Hangē pē ko ia kuo fakaongo atu, ko e ʻiveni ʻo e ʻaho ia, kamata ʻaki e lele mita ʻe 3000. Ko e lele mita ʻe 3000 foki, ko e takai ʻe 7, pea mo e mita 200. ʻA ia ʻe fai e sitāta ko ia ʻe 3000 mei he 200. Ko e sitāta ko ia ʻe 200, ʻe fai mei ai e sitāta ʻe 7000, ʻa e 3000. Pea ko ʻenau aʻu mai leva ko ē ki he tepi, pea lele leva foʻi takai ʻe 7. Ko e mita ʻe 3000 ia. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku hangē pē ko ena mou meʻa mai ki ai, ko e pongipongi ni ʻoku hū mai ʻa e feʻauhi. ʻA ia ʻoku hū mai pē ko e kiʻi fakaʻaliʻali pē ʻo tānaki mai ia ki he ngaahi ʻiveni ko ia ʻo e ʻaho hono ua. ʻE kamata ʻaki ʻa e lele mita ʻe 60 ʻa e National. ʻA ia ko e lele mita ʻe 60 ʻa e National. ʻE foʻi hiti pē ia ʻe ua. Pea tau lele leva tautolu ia ʻi heʻetau 3000. ʻA ia ko e foʻi lele mita ʻe 60, hiti ʻe ua ʻa e National, tangata. Pea te tau kamata ʻaki ia, pea ʻe toki lele leva ʻa e 3000. Pea te tau toki muimui atu ai pē ai ʻi heʻetau fononga, pea mo e faingamālieʻanga ko ia ʻo ʻetau kau fakataha atu ʻi he fakamafola ʻo e sipoti hono 99 mei Malaʻe ko Teufaiva ʻi he ʻaho ko eni hono ua. Ka ko e fakamālōʻanga ia ʻo ʻetau fetaulaki mai ʻi he pongipongi ni. Ko e poupou pea mo e tokoni ʻa hotau ngaahi hoa ngāue malava ai ke tau kau fakataha ʻi he faingamālie ko ia ʻo ʻetau ngāue. Kae kehe, ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ko ʻetau kau sponsors ʻoku tau fononga mo ia, ʻoku ʻi ai ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA, pea mo e sipoti ʻoku nau malumalu ai. Ko e TISA, ʻa e TISA Insurance, maluʻi moʻui pea pehē foki ki he maluʻi nō, hangē ko haʻo mōkisi, pea mo ha toe maluʻi pē. Semisi Sika, pea mo e Five Stars Finances, mālō e tokoni. Sponsor ko e ʻōfisi ko ia ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Ko e ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo Siaina ʻi Tonga. Pehē foki ki he tēpile ʻo e Houʻeiki Nōpele ʻi Fale Alea. Ko e Pacific Timber and Hardware, ko hotau hoa ngāue ia. Ko e TAMA, ʻa e poate ʻa e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga. TAMA mo e New Lodge ki Popua. Poilangi Construction mo e Design and Rental Cars. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e fakamālō ki he Kolope Connection Shipping, ʻa ʻenau ngaahi container meʻakai ʻoku ʻave maʻu pē ki Tonga, ki ʻAmelika, ʻAmelika ki Tonga, uta meʻakai, kava Tonga, koloa faka-Tonga, vai Tonga, pea mo e ngaahi fua e fonua. Nau fakakakato ia ʻi he Kolope Connection. Kae kehe, ko e Nikola Tau ʻoku ʻi heni. Nikola Manu ʻoku ʻi heni. Ko e telefoni ki ai ko e 25987 pea mo e 25855. Lava ke ke fetuʻutaki ki ai ki haʻo uta ki ʻAmelika. Pea ko ʻAmelika leva, kapau ʻoku ʻi ai haʻamo uta mai ki Tonga ni, ko e telefoni ki ai ko e 510 330 6222. Ko e ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu ai pē, koeʻuhi ko ʻetau faingamālieʻanga ia ʻo e fakamafola ʻoku tau ʻi ai, sipoti hono 99, pea mo hotau ngaahi hoa ngāue ka ko ʻetau kau sponsors ia ʻo e fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni hono ua. Kuo ʻosi fakanofonofo mai e ngaahi palepale ʻo e ngaahi ako. Neongo ʻoku teʻeki ai ke māʻopoʻopo lelei mai, ka kuo ʻosi fakanofonofo mai pē ʻa e ngaahi palepale ʻo e ngaahi ako. ʻi heni ʻi he grandstand, kuo kamata ke fakanofonofo mo ia. Ko e ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ko e kau poupou, kau puleako, mo kinautolu ʻa e kau fakaafe ki he sipoti ko eni hono 99. Teuteu ai pē mo ʻetau ngaahi timi sipoti. Teuteu mo e kau lolotonga faofao he taimi ni kau lele 3000 ia ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku faingamālie koeʻuhi hangē ʻoku laolao lelei ʻa natula. ʻOku ʻalomālie. Pea ʻoku mokomoko lelei ʻetau fetaulaki mai he pongipongi ni. ʻI ai e kiʻi mokomoko. Ka ko e fakakātoa, ko e faingamālie ʻo ʻetau fetaulaki mo ʻetau felongoaki lelei mai ʻi he ʻaho ko eni hono ua. Ko e ngaahi lele mālie ʻoku hanga mai ki he ʻaho ni. Hangē ko eni ko e tānaki mai lele mita ʻe 60 ko eni ʻa e National. ʻA ia ko kinautolu ia ʻi he ngaahi, pe ko kinautolu ia ʻoku ʻova hake ia he ngaahi ako, ʻikai ke nau toe ako ka ʻoku nau kei sipoti pē. Nau fakafofonga atu pē fonua ki he ngaahi feʻauhi lalahi ʻoku fakahoko. Ka ko e National ia. ʻOku ʻi ai ʻenau lele mita ʻe 60, ko e foʻi hiti pē ua mita ʻe 60, ka ʻoku ou tui pē mahalo naʻa toki fainolo atu ha ʻaho ʻapongipongi pe ko e Falaite. Ka ko e kamataʻanga ia ʻetau ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho. ʻI heni pē foki e ngaahi tokoni mei he ngaahi kupu fekauʻaki hangē ko e Potungāue Polisi. Nau ʻi heni ke tokangaʻi e melino. Ko e Kolosi Kula foki ʻoku nau tokoni ʻaupito ko ia ki hono tokangaʻi ko ia ʻo e taimi tautautefito, he taimi ko ē ʻoku aʻu ai ki he tepi. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau faʻa aʻu ki he tepi kuo nau helaʻia. Pea ko ia ko e taimi ʻoku tokoni ai ʻa e Kolosi Kula ai. ʻI ai, pea ʻoku faingamālie ai ʻa e fengāueʻaki. Ka ko e anga ʻetau kau fakataha atu ʻi he faingamālie ko eni, teuteu mai foki ʻetau National pea pehē foki ʻetau timi ʻatelita. ʻA e ngaahi teuteu ʻoku fai ki ai. Pea ʻoku ʻi heni pē ʻa e mo e kau faiako, tokangaʻi mai he tafaʻaki ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa Sesi Salt ʻi ai, pea ʻoku ʻi ai pea mo Lolo Tuʻifua. Pea mo kinautolu ko ia he kau faiako ʻo e ako e ʻatelita. Pea ʻoku ʻi ai pē foki pea mo e fanga kiʻi, mo e ngaahi kupu fekauʻaki ia. ʻOku nau ngāue pē, ko e tokoni pē mo e poupou, ʻoku ʻi heni pē mo e kau feʻauhi ai. ʻOku ʻi ai mo e kulupu ʻo e fānau ʻoku nau ʻi he ngaahi polokalama teuteu, ngaahi polokalama e ʻatelita. ʻOku nau ʻi ai, ko e ivi pē ʻo e Lami, ko e taha ia e ngaahi kulupu tokangaʻi mai ʻe Tēvita Vaiola Fauonuku. Ko e taha ia he kau tangata faiako he ʻatelita, ʻe tokangaʻi mai e kulupu ko ia, ʻoku ʻiloa pē ia ko e ivi ʻo e Lami. Nau teuteu maʻu pē, teuteu ʻi ai ʻetau fānau, pea ʻoku ʻi heni mo e fānau ko ia. Nau kau mo nautolu ʻi he feʻauhi ko ia, ʻi he ngaahi ako. ʻOku nau kau ʻi he ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku tau fononga mo ia. Pea pehē foki he poupou mai mei he kau tafaʻaki kehekehe, hangē pē ko ia naʻa mou meaʻi, ʻoku ʻi heni foki ʻa Dame Valerie Adams, ko e tokoni, ʻoku ʻi heni maʻu pē ia tokoni ki heʻetau fānau he ʻatelita, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe pē. ʻA ia ʻoku tokoni foki tautautefito pē ki heʻene malaʻe ko ia ʻoku taukei ai e tolo shot put. Tokoni ai, pea ʻoku toe tokoni fakanaunau pē ia ʻo fakatekinikale ki he ngaahi sipoti kehe. Hangē pē naʻa mou meaʻi ʻaneafi, naʻe haʻu pē ʻa Valerie ia pea mo ʻene ngaahi vaʻakau lele fuka ʻo ngāueʻaki ʻi heʻetau lele fuka ʻaneafi. Pea ko ia ʻoku tau monūʻia ai he ngaahi tokoni pea mo e ngaahi poupou ko ia ʻoku fakahoko. ʻIo, Dame Valerie Adams, heni maʻu pē ia ke tokoni ʻi he ngaahi, ha faʻahinga tafaʻaki pē ʻe fie tokoni ai ki he fakalakalaka ʻo ʻetau sipoti, ka tautautefito ki he tafaʻaki ko ia ʻo e tolo. Tafaʻaki e tolo, tokanga mai ki ai. Ko ia, ko e ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu foki he taimi ni, ko ʻetau mita ʻe 60. ʻA ia ko ʻetau mita ʻe 60 eni ʻoku national pē, nau lele mai ko eni, hiti ʻuluaki mo e hiti ua. ʻOku, ʻa ia ko e foʻi hiti ʻe ua, pea ʻosi ia pea tau toki 3000 leva. ʻA ē tau kau fakataha atu ai ʻi heni. Ko ia, ka ko e, ʻa ia ʻoku ou vakai hifo ko e Titali Kolomalu eni ʻoku toe ʻunu hake ia ki he national ʻo lele mai ai, he mita ʻe 60 ko eni. ʻI ai pea mo Penioni ko, ʻikai, ko e kau tama ko ia. Ko e tuai mo e timi Palesiteni. Ko Fatonga e fua ia Jordan Vailala. ʻAi ko Titali Kolomalu. Ko ʻenau toe ʻunu hake ʻo lele he national. Mo teuteu pē ʻi he taimi hono kotoa pē, ko kinautolu ia ʻoku nau fakafofongaʻi e fonua ki he ngaahi sipoti ʻi tuʻapuleʻanga. Ka ko e kau tama ko ia. Kau tama pē eni ʻoku nau faʻa ʻasi pē he ngaahi taʻu ko eni kuo maliu atu, hangē ko e ongo tautehina Naniseni, ʻoku na kau mai heni. Ko e ʻoku ʻi ai e timi ʻa Palesiteni, ʻoku ʻi ai e kalapu ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ko Liahona, ʻa ia ʻoku nau, ko e ngaahi kalapu ia ʻoku teuteu mai pē mei ai e kau tangata ko eni ʻi he national ia. Ka ko e tuʻu he taimi ni, tānaki mai ia ʻiveni ʻaho ni. Ko e mita ʻe 60. Lele mita ʻe 60 pē ʻa e national. Foʻi lele pē, kamata pē ia mei he mita ko ē ʻe 60. ʻA e mita ʻe 40. Kamata mai mei he mita ʻe 40. ʻA ia ko e mei he starter. ʻA ia ko e foʻi mita ʻe 60 pē ki he tepi. ʻOku ʻi heni pē ia he tuliki fakatokelau ko ia ʻo e grandstand. ʻOku fai mei ai e starter. Kae kehe. Ko ʻene maau mālie pē ʻiveni ko ia, tau kamata tautolu ai, pea tau toki hoko atu leva mei ai. Ko e ngaahi timi sipoti. ʻOku timi sipoti ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Teʻeki ai ke ʻasi hanau mētali ka kuo pau pē toki ʻasi. Ko e tuʻu foki ʻa e mētali ia ko ʻEua. ʻEua he taimi ni ʻoku taki he tēpile mētali. Ko e koula ʻe tolu. Mei he ʻaho ʻuluaki pē ia. Koula ʻe tolu ʻa ʻEua ia. ʻA ia ko e hangē ko e fakahua ko ē ʻa e kau poupou. Ngali feʻunga nai ʻEua ka tau foki ʻa tautolu ki ʻEua. ʻAi ha fuʻu maʻa lali. He kuo mahino ko ʻetau ikuna e ʻaho ʻuluaki. ʻA ia ko e hangē pē ko e lave. Ko e ikuna ʻe ʻEua ia ʻaho ʻuluaki ʻo e sipoti. Tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu hē ʻi heʻetau lele national. Kau tama lalahi eni ʻoku nau lele ko eni. Ngalingali naʻa tokosiʻi feʻunga pē ia ke nau leleʻi fakangataha mai pē nautolu ha foʻi lele pē taha. ʻA ia ko e On your marks. Ko e toko valu. Ko e toko valu ena ʻoku nau lele mai ko eni. Hangē kiate au ko e ʻosi pē ena, ʻoku nau foʻi lele pē nautolu ʻe taha ko ena mahalo. ʻOku ʻikai ke toe fakatokangaʻi ʻe ha toe tuʻu teuteu mai mei mui ko e mahalo ko ʻene nau tokosiʻi feʻunga pē nautolu ke nau leleʻi fakangatahaʻi mai ai pē. Ko ia. Nau kiʻi fakaʻaliʻali ai leva heni ʻa e kau tama lalahi eni. ʻIo. Tuku mai. Ua. ʻAlu. Ko ena, ko ʻetau aʻu tautolu ki ai. Ko e hiki fika ua ia ʻa e National Men, lehe mita ʻe 60, vave ʻaupito. Ko ia, lava atu ʻetau National ʻatautolu ia. Tau ʻunuʻunu atu tautolu ia he taimi ni ki heʻetau 3000. ʻA ia ko e 3000 foki ia ʻoku ʻikai ke fuʻu, ʻa ia ko e open pē ia mo e senior ʻa fefine, pea mo e tatau pē mo tangata, ʻi heʻene tuʻu ko ia. Ko e open pē mo e senior ʻoku tau lele ʻaki ʻe tautolu ia ʻi he 3000. Takai ʻe fitu mo e konga. ʻA ia ko e takai ʻe fitu mo e mita 200. Sitāti mei he mita 200. ʻA ia ko eni kuo fakahoko mai ia, ʻe lele fakataha pē ʻa e senior ia mo e open fefine. ʻE na leleʻi fakatahaʻi mai pē ʻenau ai, nau fokotuʻutuʻu mai pē nautolu ia ai ʻo lele fakataha mai ai. Ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku ou tui foki naʻe leleʻi fakataha pē he ʻaneafi. Pea naʻe maʻu lōua ʻe ua ai, ʻena ongo foʻi koula ʻe ua ai. Ka ko eni naʻa nau toe lele tatau pē he ʻaho ni, naʻa toe koula ua pē ʻa ʻEua he foʻi lele taha. Hangē ko e fokotuʻu ʻe ʻEua he foʻi lēkooti, ko e koula ʻe ua he foʻi lele taha. Mālie ʻEua. He nau 1500 ko ē ʻaneafi. Naʻe koula ai e senior. Pea toe koula ai pē ʻa e open ʻi he 1500 he naʻe lele fakataha mai pē ia. ʻEnau lele ko ē ʻaneafi. Ko ia, ko e teuteu eni e 3000 he taimi ni. Nau lele fakataha mai pē ʻa e open mo e senior fefine. ʻApifoʻou, mahalo ko e kau fakafofonga ʻApifoʻou fiemaʻu he taimi ni. ʻI he mita 3000. Kātaki. Kātaki kau ʻōfisa. 3000 ko e teuteu eni. Ka ko eni ko e ʻaho ni eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e ʻiveni ko eni. ʻI he anga ko ē ʻo e taimi, ko ʻaneafi foki naʻe kiʻi mahino pē naʻe kiʻi tōmui e taimi. Ko e ʻiveni ko eni ʻi he ʻaho ni, ko e 3000. Totonu ke kamata he taimi ni. 9 eni. 9 eni. Totonu ko e pā eni e fana e ʻuluaki 3000 eni. He taimi ni. Ka ko e tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. ʻO tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku toki fetukutuku atu he taimi ni ʻa e starter ki ai. Koeʻuhi foki naʻe lele mo e kiʻi 60 ko eni ʻa e National naʻe ʻi ai e starter ai. Ko eni toki teke atu e starter ki hē. Ke toki kamata mai ʻetau 3000. Ko e starter ʻe fai mei he tuliki ko ē ʻo e starter ʻe 200. ʻA ia ko e tuliki tokelau hahake ia ʻo e malaʻe ʻo Teufaiva. Starter mai mei ai ʻa e 3000. Ia ko e Ko e 3000 pē ko ia ʻa e fānau fefine senior. Ko e lēkooti ko ē ʻoku lolotonga ʻi ai, ko Sālote Fiefia mei Takuilau, naʻe fokotuʻu ia he 2017. Sālote Fiefia mei Takuilau, naʻe fokotuʻu ia he 2017. ʻA e 3000 ko ia ʻa e fānau fefine senior ia. ʻE ke laveʻi ki he open. Ka ko eni ʻoku nau fokotuʻutuʻu ia ko eni ke nau lele fakataha mai pē nautolu ia. ʻA ia ʻoku ou tui pē ʻoku nau kei taliui mai ke nau toki ʻunu mai ki loto. Taimi tatau pē kuo kamata mo e ngaahi event ia ko ē ʻi loto, e field events. ʻA ia ko ha tolo discus ʻoku fokotuʻutuʻu mei he tafaʻaki fakatokelau ʻo e fānau fefine. ʻO pau pē ko e fānau fefine lalahi ia ʻi he tafaʻaki fakatokelau ko e tolo discus. Pea ʻoku kamata mai pea mo e tolo sika mei he tuliki fakatonga e malaʻe. Ko e fānau tangata lalahi ia. Pehē foki he puna lōloa, puna lōloa mo e puna step mei he tafaʻaki fakahahake. Kuo ʻosi fokotuʻutuʻu mai pē ki ai. Ka ko e ngaahi ʻiveni ko eni, te tau toki kau fakataha pē ʻi hono ngaahi ola, ʻi he taimi ko ē ʻe foaki ai ʻetau ngaahi mētali. ʻO laveʻi pē kuo ʻosi ʻi ai pē ngaahi ʻiveni ia naʻe toe ikuna pē ia ʻaneafi. ʻOsi ko ē hono, ʻa ia ko e foʻi ngaahi mētali ko ē kuo ʻosi foaki. Ko e mētali fakalāngilangi pē ʻo e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Mo e ngaahi mētali ko ē ʻo e 1500 pē. Ngaahi ako lotoloto mei he tuliki tokelau. ʻUnu hake ai ko e hokohoko mai e tafaʻaki tokelau ia, ʻoku ʻi ai mo e Tonga Side School ai. Ko e timi ko ia e Tonga Side School. ʻAi kehe ka ko e tuʻu ʻa e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. fānau. Nau ʻosi fakanofonofo mai ki heni ki Teufaiva. Ngaahi palepale ko ē mei he tafaʻaki fakatokelau eni, kau ʻi ai he ʻata ko ena ʻoku meʻa mai ki ai, ko e Ako Māʻolunga Tonga, Tonga High School. ʻE hanga mai ko ē ki he grandstand ni, mei he tafaʻaki fakahahake, ʻoku ʻi ai e Kulisi Kuini Sālote ai. Tafaʻaki hake pē ʻoku ʻi ai e Anastasis. Ka ko ʻetau kei talitali ʻa tautolu ia ʻi he 3000. ʻOku tui pē ko e fānau 3000 eni ʻoku nau fononga mai ko eni. ʻA ia ko e teuteu ia ko ē ke nau, ʻa ia ʻoku tui pē ko ʻetau fānau sīnia eni. ʻOku nau ʻi he nau fononga hake ko eni. Ko ʻEva Tali ena mei ʻEua. Ko ia naʻe koula ko ē ʻi he 1500 ʻaneafi. Ko ena ʻoku lele heni. Lele mita ʻe 3000, ʻe toe takai ʻa e valu ʻi he loto malaʻe. Kātaki ke u fesoasoani ʻo saiʻia he meʻa ko eni ke tuku ia ʻo toe hoko. ʻOsi ko ē tali ia e fānau, fakapipike fika, ka nau haʻu nautolu ia ʻo toʻo e fika, fakapipike ke tokotaha kehe ʻo lele ia ai. ʻOku ui ia ko e kāpā. So, kātaki ke u fesoasoani mo ʻetau tauhi. ʻOsi ko ē tali ui nofo maʻu ai hena. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni ko e teuteu atu pē ki heʻetau 3000. Hangē ko ʻetau fānau open pē eni ʻoku nau fononga atu he taimi ni. Ngalingali te na, naʻe pehē te na lele fakataha pea mo e sīnia. Ka ʻoku ou vakai atu ko e tafaʻaki fakatokelau ko e tolo, shot put. Ko e fānau tangata lotoloto mahalo eni ʻoku nau ʻi he tafaʻaki ko e tolo shot put. ʻA ia ko e ʻaho hono ua eni ʻo ʻetau feʻauhi. ʻA ia ko e fānau tangata lotoloto. Ko e shot put. ʻI he tafaʻaki ʻo e tolo tisikasi. ʻA ia ʻoku ʻi ai pea mo e fānau fefine lotoloto ai. Tisikasi, tafaʻaki tisikasi, ʻoku ʻi ai mo e fānau fefine lotoloto ai. ʻA ia ko e fānau tangata lotoloto he shot put. Fānau fefine lotoloto ʻi he tisikasi. Teuteu ai ki heʻetau 3000 ʻa e open. 3000 ʻa e open, kau teuteu ki ai ke kamata. ʻA ia ʻoku hangē ko ʻeku lave ko e open pē eni ʻoku nau lele. ʻA ia ko e Kuini Sālote ʻe ua ko Vika Mafi pea mo Langatoli ʻOfa. Ko ʻapi foʻou ʻe ua, ʻoku ʻi ai ʻa Lēsina Kula mo Malia Halapio. Pea ko ʻEua leva ko ʻEva Talia. Ka ko e toki ʻasi ia ʻa Malia Halapio ʻi he ʻaho ni, ʻi he 3000. ʻA ia ko e taha eni e kau star ʻiloa ia e lele takai lalahi ko ia ʻa ʻapi foʻou. Ko eni ʻoku ou toki fakatokangaʻi au toki ʻasi he ʻaho ni. Ka te na kiʻi fakaʻaliʻali ai pea mo ʻEva Talia mei ʻEua. Hangehangē kiate au ʻoku kiʻi kei tatali pē. ʻI ai foki ʻa e fokotuʻutuʻu ke nau lele fakataha. ʻIkai ke. Mahalo pē ko e faiako ena ʻa e timi fē naʻa nau ʻasi mei tuʻa e fānau. Ko e ongo faiako lōua. Ka ʻi ai ha tolu ʻena kau lele ko ʻena faiako. ʻO, tā ko e pule ena ʻoku luelue mai ko ē ʻo fakapapauʻi pē. Ko ia ko ʻetau tama ia, ʻa ia naʻa tau lave ki ai ko e tama ia mei he starter ia. Kau tama naʻa ku faʻa ulo pē ka ʻikai ke pā e meʻa fana. Feʻauhi Zumba, feʻauhi jingle ʻa e statistics, ʻoku lele pē foki pea mo hono fakamaauʻi ʻa e feʻauhi. ʻOku ou fakatokangaʻi foki ko ʻetau fānau sīnia ena ʻoku nau fononga atu mo nautolu ʻa e 3000. ʻA ia ʻoku ou laveʻi ko e kau 3000 ena kuo ʻosi atu ʻenau taliui. ʻA ia ko ena ʻe fai ki ai e lave, ngalingali te nau lele fakataha ai pē. ʻOsi maau mai e kau open ia. Kātaki, fānau ko ena ʻoku nau ʻi loto ʻi he kamata mei he meʻa ʻoku kamata mai mei ai ʻa e mita ʻe 200. Fiemaʻu ke fakaʻataʻatā ʻa e track, kae kamata ʻa e lele mita 3000. 3000, ʻa e fānau fefine lalahi, lalahi ʻaupito. Kātaki ʻApifoʻou, kātaki mou lava atu ki tuʻa mei he track. ʻIkai ke fiemaʻu ke toe fai mai ha nofo ki tuʻa pē mei he ʻā. Kātaki ʻApifoʻou. Kātaki fakaʻataʻatā e feituʻu ko ia. Ko ia, ʻio, te nau lele fakataha ai pē. Officials, kau ʻōfisa melino ko ena he feituʻu ko ia. Kātaki kole atu ki he fānau ko ena ʻoku nau tangutu mai ki tuʻa pē mei he ʻā, ke nau lava ki loto. ʻA ia ko ʻetau fānau sīnia, ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou ai ko Maleni Taula, ko Kuini Sālote ʻe ua ai ko Maama Lomu ia mo Taieni Lutui, ko e Tonga Hai ʻe ua ai ko ʻIlaisane ʻAhoafi pea mo Mina Fetuʻu. Pea pehē foki ki he Kuini Sālote ai ko ʻe ua ai, pea mo e ʻApifoʻou, ʻa ia ko e, pea mo e ua ai ko ʻAnau Lopeti, pea ʻe ua. ʻI he sīnia ia. ʻA ia ko e sīnia, pea mo e open, na lele fakataha mai pē. Lele mai hena e ongo koula ko ia ʻo e 1500 pē ko ena ʻa ʻEua. ʻA ia ko ʻAnau Lopeti, ko ena e koula he sīnia, ko ʻEva Talia. Ko ia naʻe koula ʻi he open. 1500 ʻaneafi, ko eni 3000 ʻaho ni. Ko ena kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa ʻa ʻAnau ia. Lele mita 3000. He 3000. Open girls. 3000, nau lele fakataha pē. ʻOku mahino pē ʻe Toki veteki pē ki he tepi. Ko ia, nau mai he taimi ni. Nāunau Lopeti. ʻI hono tuʻa pē ko ʻApifoʻou ia, ko Malia Halapio ena mei ʻApifoʻou. ʻA ia ko e ʻōpeni ia. Ko ena ʻoku taki atu he taimi ni e fika 2. Nau ʻunuʻunu atu he taimi ni, toe leva ʻa e, ʻa ia ko ʻenau aʻu eni ki he tepi. ʻA ia ko ʻenau foʻi takai mai eni. Ki he takai ʻoku toe. ʻA ia, nau ʻunu atu. Kei muʻa ʻaupito pē ʻa Tonga High. Kātaki, ko Tonga High ena ʻoku ʻi muʻa. ʻA ia ko ʻIlaisane ʻAhoafia. ʻIlaisane ʻAhoafia mei Tonga High ʻoku ʻi muʻa. ʻA ia ko e sinia ia. Ko Malia Halapio ia mei ʻApifoʻou, fika 2 atu ʻi he ʻōpeni ia. Ka ko e kei taki mai pē ʻa ʻIlaisane ʻAhoafi mei Tonga High. Nau ʻunu mai ko eni, ke nau haʻu ki he takai ʻe ono, ē. Ko ena ʻoku kei mamaʻo ʻaupito pē lele ʻa ʻIlaisane mei he toenga ko ia e kulupu. ʻA ia ʻoku nau siʻi aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻa ia ko e toe takai ʻe ono. Malia, ʻa ia ko ʻIlaisane ʻAhoafia. ʻUnu atu ai pē hono tuʻa he fika 2 ko Malia Halapio, kamata ke kiʻi mavahe atu mo ia mei he toenga kau lele. ʻApifoʻou ia ka ko e ʻōpeni ia. Ko e ongo Queen Sālote, ʻi ai pē mo e ongo ʻEua, ongo ʻApifoʻou ʻe ua. ʻE ke u hanga fuʻu fakapapauʻi atu e vahevahe ʻo e ʻōpeni pea mo e sinia he taimi ni. Ka ko e meʻa pē ʻoku mahino he taimi ni ko e taki, ko ʻIlaisane ʻAhoafia, sinia ia ʻa Tonga High. ʻUnuʻunu pē ʻene lele ʻana ki muʻa. Nau ko e mati ko e taimi ni foki ʻoku hangē ʻoku nau kiʻi holo ko e taimi ʻenau lele. Ka ʻoku kei tautauhi pē ʻa e vave ia lele ko ia ʻa ʻIlaisane ʻi muʻa. Tautauhi foki lele ko eni ʻoku toe kiʻi lōloa ange lele ko eni he 1500. Ka ko e kiʻi mavahe atu pea mo Malia Halapio ia mei ʻApifoʻou, ʻa ia ko ia ia ʻoku taki ko ē ʻi he sinia, ʻe ʻōpeni he taimi ni. Ko e taki ko ia ʻi muʻa ʻaupito ko ʻIlaisane ʻAhoafi mei Tonga High, ko e taki ia ʻi he sinia. Ia ena ʻoku afeafe mai. ʻOku ʻunu pē takai ki lalo. Ka ʻoku haʻu ko eni ki he tepi, ki he toe takai nima. ʻIlaisane ʻAhoafi. Sinia, Tonga High School, 3000. ʻI hono tuʻa, Malia Halapio, ʻApifoʻou, ʻōpeni. Toe takai nima. ʻUnu atu he taimi ni ʻi he fika 3, ko ʻAnau Lopeti ia. ʻAnau Lopeti ena ʻoku ʻunu atu he fika 3 mei ʻEua. Fika 4 atu pē hono tuʻa ʻa ʻEva Talia, ko e ongo ʻEua ia. Ongo ʻApifoʻou ena ʻe ua he hona tuʻa, ʻa ia ko Lēsina Kula ia. ʻI hona tuʻa, ʻo e ongo ʻEua. Lēsina Kula mo Maleni Taula. Kiʻi fakalaka hake taimi ni ʻa e ongo tama ʻEua ia. Fakalaka hake taimi ni ʻa ʻAnau. ʻA ia ko ʻAnau ia ʻoku ʻi lele fakataha ia pea mo ʻAhoafi, ʻi muʻa ʻaupito. ʻOku na lele naua ia ʻi he senior. Ko ena ʻoku tulituli hake pē. Tulituli hake pē he taimi ni ʻa ʻAnau. Kei taki pē ʻi muʻa ʻa ʻIlaisaane. Nau ʻunu mai pē, ko ʻenau haʻu eni e toe takai fā. ʻAi kehe, toe kiʻi ʻunu ki mui ʻa Malia Halapio ia, ka ko ia pē ʻoku kei taki ko ē he open he taimi ni. Ofi atu pē hono tuʻa ʻona ʻEva Talia pē, ka ko ʻIlaisaane, ʻAhoafi. Vavevave ʻaupito pē tulituli mai ʻa ʻAnau ʻi hono tuʻa. ʻA ia ko e ongo senior ia. Ko ena ʻe maʻu mai ʻe ʻAnau ia ʻa ʻIlaisaane. Haʻu ko eni ke toe takai fā. ʻUnuʻunu vave ʻaupito, ʻunuʻunu hake ia ʻa ʻAnau, Lopeti, mei ʻEua ki he ua, ua pē ia ka ʻoku kei ʻuluaki pē ʻa ʻIlaisaane. Na aʻu atu he taimi ni ʻe Tepi toe takai fā. Na pikipiki toko ua pē ʻi muʻa. Ko Malia Halapio ena pea mo ʻEva Talia. Ko e ʻApifoʻou ʻEua mo ia ʻi he ua mo e tolu. Piki atu pē hona tuʻa pea mo Maleni Taula, ʻApifoʻou pē mo ia. Kae kehe, ka ko e ʻuluaki ua ena ʻoku na fononga he taimi ni muʻa. ʻA ia ko e ʻuluaki ua ia ʻa e senior ena. ʻUluaki ua ena e senior, ʻIlaisaane ʻAhoafi, Tonga High, ʻAnau Lopeti, ʻEua. Na afeafe mai, hangahangatonu mai he taimi ni, mei he 300, haʻu ko ē ki he 250 ki he 200. Kei taimi lelei pē. Tauhi pē ko ʻenau oma pē ʻenau nau lele ʻaki, ʻoku nau kei lele ʻaki. Vāofi ʻaupito ʻa ʻAnau Lopeti pea mo ʻIlaisaane ʻAhoafi. Tonga High ia pea mo ʻEua. Ko naua ia ʻi he senior. Ko naua ia he senior. ʻI hona tuʻa kuo toki ʻunu mai ai e kau tama open ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Malia Halapio ia mo ʻEva Talia. Kau tama ʻApifoʻou kātoa ʻoku nau ʻi muʻa kātoa. ʻOku mahino pē taki ia ʻi muʻa ʻIlaisaane pea mo ʻAnau. Na kei pikipiki lōua mai pē. ʻEva Talia ena, ko Lēsina Kula ʻi hono tuʻa ʻo ʻEva. Toki ʻi ai leva pea mo Maleni Taula. ʻOku hoko atu ai pē ai, ko e 345 ia, Malia Halapio ena ʻoku kiʻi ʻunu hifo ki mui. Ka ko e muʻomuʻa he taimi ni, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa ʻIlaisaane pea mo ʻAnau. ʻEva, hoko atu ai ʻEua, ʻa ia ko e open ia. ʻEva ia pea mo Maleni. Pehē foki kia Lēsina. ʻEva ena mo Lēsina ʻi mui, ko e ongo open ia. ʻA ia ko e ongo open, ongo senior ʻi muʻa ko ʻIlaisaane mo ʻAnau. Ko e ongo open ena ʻoku hoko atu ai, ko ʻEva pea mo Lēsina. Ko ia ʻoku nau ʻunu mai ko eni, ʻa ia ʻoku toe takai tolu, ē. Kamata ke ʻunuʻunu hake ʻa ʻEva Talia ia mo Lēsina Kula ʻi he tolu mo e fā. Ka ʻoku kei ʻi muʻa pē, tautauhi pē lela ʻIlaisaane, Tonga High, ʻAnau mei ʻEua. Ko ʻEva ena, pea mo Lēsina mei ʻApifoʻou, pea mo ʻEua mo ia. Ofi atu pē ʻi hona tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Maleni Taula, ʻApifoʻou pē mo ia. ʻA ia ko e tolu ia he taimi ni ko ē he lele ʻa e senior. Kae kehe, hangē foki ʻoku kiʻi fihi pehē e anga e fakamatala koeʻuhi ko e lele lōua. Ka ko kinautolu, so ʻoku ʻunu mai pē ongo ʻEua he taimi ni ʻo ua tolu. ʻIlaisaane, ʻa ia ko e fakahokohoko, ʻIlaisaane Tonga High, ʻAnau ʻEua, ʻEva ʻEua. Pea pikipiki mai pē hona tuʻa pē ʻa Maleni Taula ʻApifoʻou, pea mo Lēsina Kula ʻApifoʻou pē mo ia. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu ʻi he ʻOpeni ena. ʻI he Sīnia. ʻUluaki, ua, tolu ena he Sīnia ʻoku ʻi ai, mo e ʻuluaki ua ʻi he ʻOpeni. Ko ena ʻoku nau pikipiki mai ko ena he foʻi kulupu ko ia ʻi muʻa. Toe takai ʻe ua. Toe ʻa e takai ʻe ua. Nau kei matamata tatau mai pē. Ko e lele ko ē ʻa e kau fefine ko eni, ko e toho mālie ʻi he fakaʻosi. Nau kei pikipiki atu ai pē. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, ka ʻoku nau kei muʻa kotoa pē. ʻIlaisiane pē ena ʻi muʻa. ʻUnu hake ai pē ki ai pea mo Lēsina Kula. ʻI ai pē pea mo ʻEva Talia pea mo ʻAnau Lopeti. ʻUnu hake pē mo Maleni Taula ki ai. Nautolu ena ʻi muʻa. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu ena ʻa e Sīnia mo e ʻuluaki ua ko ia ʻa e ʻOpeni. Toki ʻunu atu ʻi honau tuʻa. ʻA ia ko Malia Halapio, ko e tolu ia ʻa e ʻOpeni, ka ʻoku ʻi mui ʻaupito ia. Ka ko ʻenau ʻunu mai ko eni ko e takai fakaʻosi eni. Kei taki mai pē. ʻIlaisiane pē ena ʻi muʻa. Ongo ʻEua pē ena ko ʻEva mo ʻAnau. Lēsina pē ena pea mo Maleni. Maleini, kātaki. Maleini. Maleini Taula ʻApifoʻou. Nautolu pē ena ʻi muʻa. ʻUnu mai ongo tama ʻEua ia ki muʻa he taimi ni. ʻUnu mai ongo tama ʻEua he ko e ʻalu ki he takai fakaʻosi. Ko ʻAnau pē ena ʻoku ʻi muʻa. ʻAnau, ʻEva, ko e ongo tama ʻApifoʻou ena, Lēsina pea mo Maleini. Hangē ʻoku kiʻi holo ʻaupito mai ʻa ʻIlaisiane ki mui. Kapau mou ʻi mui ʻaupito ʻoku hikihiki mai mo Malia Halapio ia mei ai. Pea ko e ʻOpeni ena. ʻOku lolotonga ʻi ai e ongo ʻEua he ʻOpeni mo e Sīnia. Pea mo e ongo ʻApifoʻou, ʻOpeni mo e Sīnia lōua. Ka kuo ʻosi mavahe hake he taimi ni ʻAnau. Ko ʻAnau Lopeti ena ia mei ʻApifoʻou, mei ʻEua, ko ena kuo mavahe hake ia. ʻUnu hake ki muʻa, mavahe ʻaupito mai ʻa ʻAnau ia. ʻA ia ʻoku mahino pē ia ko e Sīnia ia. ʻAnau Lopeti mei ʻEua. ʻOsi toe hikihiki mai, aʻu mai ki he 200 toe hikihiki mai ia. Toe kamata hiki mai mo ʻEva. Mei ʻEua ai pē mo ia. Toe hiki mai mo ʻEva ia. ʻEua, ʻi he ʻOpeni ia. Ngalingali ʻe toe tāpolo pē heni ʻa ʻEua. ʻIo, toe ʻai tāpolo pē ʻa ʻEua ia heni. ʻAnau Lopeti ena ia. Ko e Sīnia ia. ʻI hono tuʻa pē ko ʻEva Talia ia ka ko e ʻOpeni. Ko ena te na ʻunu mai ke aʻu ki he tepi. ʻUnu atu ki ai ʻAnau Lopeti, ko e koula ia e Sīnia. ʻUnu atu pea mo ʻEva Talia, ko e koula ia e ʻOpeni. Ko ena ʻoku ʻunuʻunu atu he taimi ni pea mo Maleni Taula ʻApifoʻou. ʻA ia ko e siliva ena ia ʻa e Sīnia. ʻUnu atu he taimi ni pea mo Lēsina, ko e siliva ia ʻi he Sīnia. ʻE ʻOpeni kātaki. Siliva ia he ʻOpeni. Ko Malia Halapio eni, ʻunu mai mo ia, ko e polonise ia ʻi he ʻOpeni. Malia Halapio mei ʻApifoʻou, ko e polonise ia he ʻOpeni. Pea ʻoku toe ʻalu atu pē mo ʻIlaisiane, ko e polonise ia ʻi he Sīnia. ʻIlaisiane ʻAhoafi Tonga Hai, ko e polonise ia ʻi he Sīnia ia. ʻA ia ke toe tāpolo pē ʻa ʻEua ia. ʻEva Talia, pea mo ʻAnau Lopeti. Naʻa na koula tāpolo ʻaneafi ʻi he 1500. Ko eni, kuo na toe koula tāpolo pē he ʻaho ni ʻi he 3000. Mālie ʻEua. Toki ʻunuʻunu atu ai pē toenga e kau lele, ka ko ʻEua. Ongoʻi ʻe ʻEua ʻoku nau langilangiʻia. ʻEua Secondary School. Ko e haʻu fakatahataha eni ʻa ʻEua. Ko e ongo fafine ʻEua, ʻa Nau Lopeti pea mo ʻEva Talia. ʻA ia ko e 3000 ia. Lava ia e fānau fefine. Lava ia e 3000 e fānau fefine. Ka tau ʻunu atu ki he 3000 e fānau tangata. ʻA ia ko e intermediate, open, pea mo e senior. ʻA ia ʻoku nau lele foʻi tolu ia ko ia. Intermediate, open, mo e senior, 3000, ʻa e ngaahi timi tangata. Lele mo e tau tolo, hangē ko ʻenau lave ki ai, intermediate loto, tolo shot put tangata intermediate, tolo discus intermediate fefine, ʻi he tafaʻaki fakatokelau ia. ʻUnu tautolu he taimi ni ki he tau 3000. Hangē ko e tolo shot put ko ena ʻoku lolotonga ʻasi he tau screen. ʻOku kei talitali pē kau tama ke tolo e masiʻi Tonga High ko e fokotuʻu leva e lēkooti foʻou heni. ʻAi ke teuteu tautolu ki he 3000. ʻA ia ko e ongo tolo ko ē he tafaʻaki fakatokelau. ʻOku ʻi ai ʻa e shot put ʻa e intermediate tangata. Discus ʻa e fānau fefine intermediate. ʻOku ʻi he faiʻanga tolo ia e discus. Ka hangē ko ʻeku kiʻi lave ʻanenai, ko e ongo star ko ē e tolo ʻa Tonga High ʻoku na ʻi he grade ko eni. Fokotuʻu e shot put ʻe Tonga High he lēkooti, fokotuʻu e discus ʻe fefine ʻe Tonga High he intermediate. Ka ʻoku ʻI heni pea mo e sipoti hono 99 mei Teufaiva. Fakamālō atu e ngaahi poupou kotoa pē kuo tau kau fakataha ai ʻi he ʻAi ke, ko ia, ko e tau 3000 ʻa tautolu ena ʻoku fokotuʻutuʻu mai he taimi ni. Ko ʻetau intermediate eni. Hangē ko ia kuo tau ʻunu ki ai. ʻOku lele pehē ni e kau tama ko ē naʻa nau 1500 ko ē ʻaneafi. ʻA ia ko e koula ko ē 1500 ʻaneafi, ʻoku nau toe ʻi heni ko ē. ʻA ia ko ia ko Siaosi Tali mei ʻApifoʻou. Pea mo Semisi Taulanga mei he Kolisi Tonga. ʻI ai mo ia ʻi heni. Ka ko ʻetau fānau ena ʻo e 3000 ʻa e intermediate. ʻE mei tautau toko ua mai heni e kau lele ia. Pea te tau toki ʻunu pē pea mo e muimui atu ai pē heʻenau lele. ʻA ia kiate au ʻoku fetongi ʻa Toloa he ʻaho ni ʻo hinehina ʻonau falani. Fetongi ʻa Toloa he taimi ni ʻo he ʻaho ni ʻo hinehina. ʻOku kiʻi ʻilonga ena kiʻi kehekehe pea mo Mailefihi, ē? Kei pulū pea Mailefihi, kae hinehina Toloa he ʻaho ni. 3000. On your marks. Intermediate. Masiʻi ena ko Siaosi Tali mei ʻApifoʻou. ʻIo. Tuku mai. ʻOsi ʻunu ʻa Mailefihi ia ki muʻa. Nau takai mai eni ke haʻu ki he tepi. Pea toe leva ʻenau foʻi takai ko ia, leleʻi leva ʻenau foʻi takai ʻe fitu. Masiʻi ena ia ko Koloniasi Langi. Koloniasi Langi mei Mailefihi, ko ena ʻoku taki he taimi ni. Hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Foʻou ko Tangi Taulupe. ʻUnu atu ai pē ai hono tuliki ko e masiʻi ia mei Tupou High. Pea hokohoko atu ai pē ai ʻa e kau lele. Ka kuo kiʻi mavahe hake ki muʻa. ʻA ia ko muʻa ko Koloniasi Langi pea mo Tangi Taulupe Moeaki mei ʻApifoʻou ki hono tuʻa pē he fika ua. Pea toki hokohoko atu ai pē ai, ʻoku ʻi ai foki ʻa e Takuilau ai, ko Paea Tonga. Ko ena pikipiki atu ai pē mo ia ʻi honau tuʻa, hangē ʻoku kamata ke ʻunuʻunu hake e kau tama ʻApifoʻou ia ki muʻa. ʻIo, ko e ongo tama ʻApifoʻou ena ʻoku na ʻunu hake ki muʻa, ko Siaosi Tali ena ia, pea mo Tangi Taulupe pē ʻoku na ʻi muʻa. Siaosi Tali pea mo Tangi Taulupe, ko naua ena ʻoku ʻi muʻa. Ko ena, Siaosi Tali ena kuo ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Ko ena ʻoku taki mai he taimi ni ko Siaosi Tali ia. ʻUnu hake ki ai pea mo Koloniasi, ʻo mei Mailefihi, kei pikipiki mai pē. ʻE masiʻi Mailefihi ia. Koloniasi. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Tupou High. Ko ʻOfa Fōsio ia mei Tupou High. Ka ʻoku vave ʻaupito mo e tulituli atu e masiʻi ʻAtele mei he Kolisi Tonga. Ko Vakauta Kakala. Masiʻi ia ko Siosiua Vakauta Kakala, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo Vili Pahulu, ko e ongo tama ʻAtele ia ʻoku na lele heni. Ko eni ʻoku nau afeafe mai taimi ni ko e haʻu eni ke toe takai nima ai. Nau afeafe mai 200 ki he 150. Ko Siaosi Tali pē ena ʻoku ʻi muʻa. Masiʻi ʻAtele ena ʻoku teletele mai mo ia. Kolisi Tonga. Masiʻi ena ko Semisi Taulanga ena. ʻA ia ko Semisi Taulanga pē ena, pea mo Siaosi Tali ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. Toki ʻunu atu ai pē ʻa Koliniasi, kei pikipiki atu pē Koliniasi. Pehē foki kia Sikaleti Kohinoa mei Tupou High, ko ena ʻoku pikipiki atu e fika 4. Ka ʻoku kei toe lahi e takai ia. Ko e lele ko eni ʻoku kiʻi vave ʻaupito e lele kau tama. Ka ʻoku mahino ʻaupito e mavahe atu ia e ongo tama ko ē, Siaosi Tali mei ʻApifoʻou, Semisi Taulanga mei he Kolisi Tonga. Kiʻi mavahe ʻaupito naua ia mei he tolu mo e fā, ko e tolu ko Koliniasi pē. Fā atu pē ʻa Tupou High ko Sikaleti. Ka ko Siaosi Tali, pea mo Semisi Taulanga. Ko naua ena ʻi muʻa. ʻAlu pē taimi ia mo ʻena toe mamaʻo ange ʻa naua ia mei he toenga ko ē ʻo e kau lele. Siaosi Tali, ko ena ko e masiʻi maile fihi ena ko Koliniasi. Masiʻi Tupou High ko Sikaleti. Haʻapai ko Teu. ʻI ai pea mo Hanui Langilangi. Kau tama ena ʻoku nau kei takai mai nautolu. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Siaosi Tali ia mo Semisi Taulanga. ʻApifoʻou ia mo ʻAtele. ʻUluaki mo e ua ia ʻoku na kei lele fakataha pē. ʻIkai ke na mavahevahe naua, ʻoku na lele fakataha pē. ʻUnu atu eni ki he toe takai fā. Toe takai fā. Kei piki atu ai pē ʻi he ʻalu atu ki he tepi he taimi ni ko e fika tolu ia. Koliniasi Langi mei Maile Fihi. ʻI hono tuʻa pē ko Sikaleti Kohinoa mei Tupou High. Piki atu ai pē mo e masiʻi Haʻapai. Ka ko e ongo tama nei ʻi muʻa, Siaosi Tali mo Semisi Taulanga. Siaosi Tali, Siaosi Tali ena e koula ko ē ʻaneafi he 1500. Ko Semisi Taulanga, ko ia naʻe polonise. ʻOku ou fakatokangaʻi ko e siliva ko ē ʻenau lele 1500, ʻoku ʻikai ke lele heni. Ka ko ena, ko e masiʻi Haʻapai. Ko ena, kuo falanga mai masiʻi Haʻapai ia fika tolu mai he taimi ni. ʻA ia ko Teu Talakai ia, mei Haʻapai. Ka ko e ongo tama ena, ʻoku na toe vilo mai pē ʻo maʻu mai muimui taha. Tonga High. Tonga High, ko e leka Tonga High ko ena ko ʻEpoki Mafi. Ko e muimui taha he taimi, ʻoi, piki mai e masiʻi Tonga High ia. ʻEpoki Mafi. Ka ʻoku na falanga ʻaneafi takai taha meia ʻEpoki, ē. Toe takai tolu. Kei ʻi muʻa pē ʻa Semisi Taulanga, Siaosi Tali. ʻI hona tafaʻaki, ko e muimui taha ia ka ʻoku lele fakataha pē mo nautolu. ʻOku ʻikai ko e tolu ia. Ko ʻEpoki Mafi ia mei Tonga High. Ka ko e muimui taha ia. Ko e fika tolu eni ʻoku toki ʻalu atu ko eni he tepi he taimi ni. Ko e masiʻi Haʻapai. ʻA Teu Talakai. Kae kehe, ko e ongo tama ē ʻoku ʻalu pē ʻena lele ʻana mo e toe mamaʻo ʻaupito, ʻaupito. ʻOku kei mei aʻu ia ki he mita ʻe 100 he taimi ni ʻena mamaʻo ko ē mei he ua. Mamaʻo ko ē mei he tolu kātaki. ʻA ia ko e Siaosi Tali, Semisi Taulanga ē. Ko ʻena takai mai pē ko eni, toe takai ʻe ua. ʻA ia ko Siaosi Tali, ka ko e tolu ena, masiʻi Haʻapai ena ko Teu Talakai, ko e tolu ia he taimi ni. Pea ʻoku fā mai pē hono tuʻa, ka ko ena ko Lisiate Fīnau ia mei ʻEua. ʻA ia ko e fā ia he taimi ni. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu, fā ia he taimi ni ia. Ka ko e ongo tama ʻuluaki mo e ua ena ia, na kei lele. Toe ʻena takai ʻe ua. Toe ʻena takai ʻe ua, kamata ke kiʻi manga atu e lele ko ia ʻa Siaosi Tali. Te na toe ʻalu atu pē na, toe maʻu e fika ua muimui. ʻOsi toe mavahe ʻaupito naua ia. ʻOsi mahalo kuo ʻosi afe masiʻi Tonga High ia. Kae kehe, nau ʻalu atu ko ena. Na meimei ʻalu hake naua ia maʻu kātoa e kau lele. Siaosi Tali, Semisi Taulanga. Ko ʻena vilo mai ko eni ki he takai fakaʻosi. Mei maʻu kātoa mai pē naua ia kau lele kātoa. Haʻu na toe fakalaka tuʻo ua naua ia he kau lele. Ko ia, ko e ongo tama pē ena, Siaosi Tali, Semisi Taulanga, ʻApifoʻou ʻAtele. Ko ʻena haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Na vilo mai eni ki he takai fakaʻosi. Na maʻu hala he kau lele ko ē ko nautolu takai fakaʻosi ka ʻoku ʻikai. Haʻu na toe meimei aʻu mai pē naua, maʻu mai fika. Kae kehe, ko e ongo tama ena, kiʻi ʻunu hake taimi ni ki muʻa ʻa Siaosi. Siaosi Tali, Semisi Taulanga. Ko ena ʻoku na aʻu atu ki he tepi he taimi ni, ko e takai fakaʻosi ʻa naua. Takai fakaʻosi ʻa naua, toe takai ua e kau tama ko ē. Kae kehe, nau ʻunu atu e ongo tama ena ko ʻena lele ʻana he takai fakaʻosi, kuo kamata ke mavahe atu ʻa Siaosi Tali ia mei ʻApifoʻou he taimi ni. Toe hiki e lele ia. Toe hiki e lele ia ʻa Siaosi Tali. Na afeafe hake ko ē he taimi ni ke fakaofiofi hake 250 ʻi he tafaʻaki fakahahake malaʻe. Kei mavahe pē lele ia ʻa Siaosi. ʻAlu hake, ʻalu hake ki he 200. Toe hiki mai ʻene lele ʻana ia. Hiki mai ʻene lele ʻana ia. Siaosi Tali. Masiʻi ko ena ʻoku na lele he taimi ni ko e fika muimui ʻaupito ki mui. ʻIkai ke kau ia he lau. Kae kehe, Siaosi Tali, ʻApifoʻou. ʻUnu mai. Aʻu mai ki he 50. ʻAlu atu ai pē ki he tepi. ʻAlu atu ki he tepi. Siaosi Tali, ʻApifoʻou. Ko e koula. ʻUnu atu ko Taulanga ena ʻoku toki aʻu atu ko eni, ʻikai ko e masiʻi ko ena ʻoku aʻu he taimi ni. Ko ena ʻoku toki aʻu atu ko ena. Ko e siliva ia. Ko Semisi Taulanga ia. Ko e masiʻi ʻAtele ko ena naʻe ʻuluaki aʻu ia ko e valu mahalo ia. Kae kehe, tau tali tautolu ia ki he tolu, ko eni ko e masiʻi Haʻapai eni. ʻOku ʻunu mai ko eni e fika tolu ia. ʻIkai ko e masiʻi ia ko eni. Ko e masiʻi Haʻapai ena fika tolu ko Teu. Kai. Ko e masi. Ko e masiʻi ia ʻoku toe ʻene takai ʻe taha. Ko e fānau tangata lotoloto ia pe ko e intermediate boys. Ko Toloa pē ʻoku toe ke, ko toki ʻalu teʻeki ke ʻosi, ʻio. Ko eni ko Toloa eni. Ko e anga ia sipoti. Mālie, mālie Toloa. Ko e hala fononga ia ki he Ko ena, Mailefihi ena ʻoku toe kehe ange ʻene tuli mai. Kātaki fakamolemole. Mei Haʻapai, aʻu ai pē ki he tepi ʻa Haʻapai. Ka ko Toloa. Ko Toloa eni kei lele mai pē ʻa Toloa. ʻIo. ʻO, pea mo Haʻapai. Nau kei takai pē nautolu ki he kakato ʻenau. Kiʻi fihi ʻaupito e lele ko eni, ʻoku ou tui ko e taʻu foʻou pē ia. ʻIo. Ko ha kau koula eni mo ha kau siliva, mo ha kau polonise ʻi he taʻu foʻou. Mālō e lele. Mālō. Tau teuteu foki tautolu ia ki he senituli e taʻu foʻou. ʻIo. Ko e teuteu eni, ko e taha eni e ngaahi teuteu. Ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e foʻi. Kīkītaki pē, ka ko e kolosi hifo e fakafofonga, fakafofonga ko ia e Oceania. Ko ena mei Haʻapai Veu. Haʻapai Veu ena. Tō mai e masiʻi. Mālie e masiʻi. ʻO laiti ʻata. Sai e masiʻi ia. ʻIo, ē? ʻIo. Haʻapai Veu ena. Haʻapai Veu. Ki he fohe. Ei, kei mei toko taha. Ko Toloa. Ko e Toloa eni taha. Fakamuimui taha eni mei Toloa. Mālie e masiʻi. Holo pē au ki he tepi ke lau e poini, lau mo e kai. Fatongia lau mo e mētali. Fatongia ʻe he kau ʻōfisa, kau kosi tutuku. Ē? Naʻa nau sipoti ko e, naʻa nau hala fononga, naʻa nau fononga mai ai. Ko ia. Kuo pau pē ke, ko e taʻu foʻou. ʻIo, talanoa kehe ia. Ē. Naʻe ʻikai ke nau ō ʻo sipoti ʻa feʻauhi tuʻapuleʻanga, ʻikai? Domestic. Ua e pē ʻo ngāue. Domestic. Lōkolo pē, lōkolo pē. Ko ena, ko e fika hiva ena mei he Kolisi ko Tupou. Ko Ashur Kava ia. Ē. Mālie, mālie Kava e lele. Tau teuteu atu ai pē tautolu. Ko ʻetau fainolo ngalingali lele fakataha ʻene ʻōpeni pea mo e senior, hangē kiate au ko e senior pē, ʻikai ke ʻi ai ha lisi ia heni ʻōpeni. ʻO ko ena, ʻōpeni ena. Makamea ʻAsa pea mei he Kolisi Tonga taʻu 19, ʻAisake Lemeki mei ʻApifoʻou taʻu 20, Vise Sietolu mei ʻApifoʻou taʻu 20, Henry Falekaono taʻu 20 mei Takuilau. Ko ʻAhokava Lavalu pea mei Takuilau taʻu 17. Moli Tupou mei Mailifihi Siuʻilikutapu taʻu 20, Brian Kelly taʻu 19 mei Liahona, Samisoni Lataʻipangai taʻu 19 mei Lavengamālie, mo Keleto Pailate taʻu 20 mei he Kolisi ko Tupou. ʻA ia ko e siʻisiʻi taha ena ko ʻAhokava Lavalu taʻu 17 ʻo e Kolisi Takuilau. Naʻa ko ha teuteu pē eni ia ki he feʻauhi ʻakapulu, hū mai ai ʻa ʻAhokava Lavalu. Ka kuo pau pē ke pehē teu tangata ko ē ki he kahaʻu. Mai e teuteuʻi atu he kau tangata lalahi, ko e molomolomuʻi vaʻe moʻoni ia. He ʻoku ʻi ai e Kolisi Tonga hena, lova ko eni. ʻApifoʻou, Takuilau, Mailifihi, Liahona, Lavengamālie, pea ki Toloa. Kei fakaako pē pea mo e puna māʻolunga. Ko e puna lelei ʻene fakaako e fakafofonga ko ē pea mei Toloa. Ko ia. ʻOku ʻilonga e tānaki atu e tekiniki makehe kia Siueni Filimone. Heʻene faiakoʻi ko ia e fānau. Naʻe lahilahi track event pē ʻa Siueni. Ka ʻoku ou laveʻi atu ko ia ena naʻe faiako ko eni. Ne toe kiʻi talatalaifale fakaʻosi ki he talavou ko eni, toe kiʻi ʻosi ʻene puna māʻolunga. Pe ko e ngaahi lēsoni pē mei hala maumau koula. Maʻu ʻe Siueni. Tānaki ki heʻene. ʻIo, ko e teuteu ʻa kitautolu ki he fainolo ko e mita 3000. Kei fakaongoongo pē ki he kau, ki he tau faifoifo inu kava. ʻIo, ʻio, kau mo ia ai. Fakamālō ai pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha pisinisi. ʻOku ou tui pē kimoutolu ko ena ʻi he ngaahi ngāueʻanga kuo mou aʻutaki lelei atu pē. Pea ʻi he taimi tatau pē, ke mou maʻu ha ʻaho lelei. Haʻapai Veu, ʻetau televīsone ena ʻoku lolotonga fua fatongia atu maʻa kimoutolu. Pea pehē pē foki ki Vavaʻu Lahi. ʻE, Pia, anga ko e vakai hifo ki heʻetau kau sponsor. Ko ia. Kiʻi hū mai ko ia e Tonga Gas Limited ʻaneafi. Hū pāpela mai nautolu ia. Ē? Sempione moʻoni, ē? Nau kaka ke nautolu fika 12. ʻOka. Ē, hū ʻa e Tonga Gas. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaafe ia kiate kimoutolu ngaahi kautaha pisinisi. Ko ia. ʻOku kei ʻatā pē. Ko e tuʻu e taimi ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, ko e tuʻu e taimi ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ia tuitui pea mo Loleta ʻe fakahoko. Ko hoʻomou fetuʻutaki atu, mou kātaki ʻo fetuʻutaki atu ki he vaʻa māketi, ke ʻofa mai ʻo na fakahoko haʻana ngāue he ʻaho ni. ʻIo, ē? Ko ia. Naʻa faifai ʻoku na tali telefoni pē, ko e tuʻu e taimi ni ʻoku na tali telefoni pē. Talitali pē ki haʻamou tā atu. Ko eni ko ʻemau tokoni eni ki heʻemau fānau tama ko hai mo hai mo hai. ʻUhinga ko e kau kosi tutuku, pea ko feia, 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 ē? Ē. Ko ʻemau kiʻi tokoni ena. Pea ko e paʻanga ʻe ua, ē? ʻAlu ki ʻolunga. Ko ia. Pea ko e palava toe taha, taha, ua, fakafetaʻi. Ko e vakai ko ia ki he JB Joyco, Kevin. Ko ia. ʻOku nau angaʻofa. Taimi maʻu pē, maʻu pē, taimi kotoa, ʻi heʻetau feʻauhi sipoti. Tuku kehe Pacific Timber and Hardware. Ka ko ena? ʻIo, ko ena. Tukuna mai. Ko e tamaiki tangata lalahi ʻaupito ena. Open, open boys. ʻIkai ke hama lisi, ka ko ena te ma ngāueʻaki pē teunga ko ia e fānau. Takuilau ena, ʻAtele. Tukuʻi atu pea mo e foʻi pasi māʻuluʻulu ko ena. Takuilau, ʻAtele ʻApifoʻou, Toloa. ʻIkai ke fuʻu aha. ʻE, nau taitaimi lelei kotoa pē. Naʻa nau afe atu. Nau pōpōlave pē. Nau pana nau alea pē nautolu ia pea. Ko ʻenau lele pē ʻo ʻosi ko ē ʻenau takaino haʻu laine taha. Feinga ke nau kolosi fakataha pē he laine, ē? Ke nau koula kātoa. Ko ia, ko ia. Ko e Ka ʻikai foki ke lava ia. ʻO, ʻikai ke lava ia. ʻIkai foki ke lava ia, he ko e tuʻutuʻuni ko ē naʻe hanga ʻe nautolu. Ko e koula, pe ko e toʻo he sivi. Pea ko e ʻIkai, ʻoku ʻi ai foki mo e feʻauhi ʻoku fakahoko ki Cairns, Australia. Ko e kalasi muli ai. ʻO, ē? Nau aʻu ko e kiʻi foʻi anga pē kiʻi foʻi tānaki atu. Mālie. Ka ko ena, ko ʻAsa, pea mei he Kolisi Tonga. Ko ena, nau aʻu hake ki he mita 200 ki he tepi. Ko ʻenau takai ʻe ono. Kei taki pē ʻa ʻAtele, ua ʻAfoʻou, tolu ʻa Toloa. Laveka mālie he fā, toki fika nima maʻa Takuilau. Anga e tōtō mai e tama Takuilau ko e taimi. Maile fihi ena. Siuʻilikutapu. Pea mei he Lolo Halaevalu. Manatuʻi e taimi ko ē naʻe tōtō mai Rambo ko ē ki loto he faiva taimi ko ē, ē? Mo ʻene fuʻu pekeneni kani, ē? ʻIo. Pea ka toe hifo he helikopeta. ʻOua. ʻOuka. ʻOua. Ei, ʻunuʻunu mai Liahona, ʻunuʻunu mai Liahona ke. Unu Liahona ki tafaʻaki na ke tau ia Rambo. ʻAtele, ʻApifoʻou, Toloa. ʻOku ou tui pē ko Visesio tolu ena pea mei ʻApifoʻou. Ko ia, ʻoku ou tui ko ia, ko Visesio tolu. Ngaahi hingoa angamaheni pē ia pea kia ʻAsa. Pea mei he Kolisi Tonga. Ko e ongo tangata pē eni naʻa na maʻu ko ia ʻa e 1500 ʻaneafi. Ka ko e open foki eni, ē? Open eni. Ok. Tau taitaimi ai pē ai ki he senior boys. Ko ena mei he Kolisi Tonga, Kolisi ʻApifoʻou, pea ki he Kolisi ko Tupou, Lavengamālie, Christian College. ʻE foki ki he Ako Māʻolunga Liahona. ʻI taki mai pē ʻAtele ne. ʻO ʻAtele taki laka he taimi ni. Ē, pea toki tānafa atu ai ʻa ʻApifoʻou mo Toloa. Nau hilo hake pē eni ʻo fakalaka mai mita 200 ko ē ki he tepi. Kei toe ʻenau takai ʻe nima. Ko ʻaneafi, Kevin, ngaahi 90 tupu. Ko e faʻahinga lova ko eni, te te ʻalu kita ki kolo kumi ʻete kofu pinati. Ka te afe hake falekoloa ko ē, ngaahi falekoloa, haʻu ai, pea haʻu fakatau. Pea ke aʻu mai ko ē ki heni, te ke ʻosi. ʻIo. Ko e ʻaho ni, kapau te ke kiʻi manga atu pē ki tuʻa ki he falekoloa ko eni ʻa Tīʻoto. Foki mai ko ē ʻosi. ʻOsi ia. ʻOku vave ʻaupito. Vave ʻaupito e toʻutangata ia. ʻIo, toe sū spaiki foki. ʻIo. Ko e kalasi mōtolo eni ʻoku ʻomai pē mei ʻAmelika Lahi. ʻOku faʻu pē ia ke feʻunga pea mo e tuleki ko ē ʻi Tonga ni. Ngaahi sū ko ē ʻaneafi, faʻu ia ki he musie, kae ʻomai ʻo lova he tuleki. Ka ko e ʻaho ni, ʻikai. Na pangapanga mālie ʻaupito e sū. Pea mo e hoko ʻene fau mo e fau. Ko ia. Taimi ko ē naʻe hoko e fau mo e polata, ē? Ē, ʻoku tau sio atu he ʻulumango ko ē tafatafaʻaki ko ē ki ai ha kau sio sipoti mei ai. Sio ki he fakalaka, ē? Fakalaka. Nau hū mai ki he grandstand ko ē ke toe fai ʻa e kakai mango. Vakai atu, ko e funga ʻato ko eni ko ē ʻi Sēmipete, ē? ʻIo, ko e kiʻi sulu ngāue, kiʻi sulu ngāue pē ia ko ʻene fakamokomoko. Tā taimi pē ʻi ʻolunga. ʻIo, ke fai ai ʻene sio sipoti. Ka ko e ʻaho ni mahalo lolotonga moʻua atu ia. Ka ko Rambo ena ʻoku kamata ke manga mai, ʻoua Takuilau. Manga mai e fuʻu tama Takuilau. Taha ki he Lavengamālie naʻa ke tau ia Rambo ka ke lavea. Mei he Kolisi Tonga, ʻApifoʻou, pehē ki he Kolisi ko Tupou. ʻUluaki, ua mo e tolu. ʻAtele, ʻApifoʻou, Toloa. ʻIo, nau ʻAtele ena. Feʻauhi fakataha mai pē. Afe mai he 100 he taimi ni. ʻAtele. ʻIo. ʻAtele, ʻApifoʻou, Toloa, Lavengamālie, Liahona, Takuilau, mo Mailefihi. Pea kapau ʻe aʻu ki he tepi, pea kapau ʻe aʻu ki he tepi ʻoku nau potupotu tatau pehē pē, ʻoku maʻa lahi taha ai, ē? Sio ki heni ʻikai ke ʻi ai ha taha ē. Teʻeki ke fuʻu fakaaoao ha taha. Pea ʻoku pehē ke ʻi ai ha taha ʻe toe kiʻi tō mai ki mui. ʻE tau tokamuʻa kātoa pē. Tau ia pea mo e kaveinga ngāue ko ia ʻa e Puleʻanga Tonga, no one is left behind. Ē? Ko e taumuʻa ia ʻa e kau tangata ko eni. Ko ia. No one. Pea ngana pē mo kinautolu he ko e open boys. Open boys. ʻIo, nau tā sīpinga. Toki lahi ange ʻenau kātaki mo ʻenau mānava, mo ʻenau puha. Taukei lahi ange. ʻIo. Ko ia, ko ena, lavengamālie ena ia. Ko e lavengamālie ena he fohe. Naʻa nau kiʻi kamata laine taha mai hangē ha laka Fale Alea ka ko eni pē lavenga te nau kiʻi. Nau ʻunu eni ke nau fokotuʻutuʻu māʻuluʻulu. Ko eni, ko eni, ko eni. Teuteu ke nau māʻuluʻulu. Maile Fihi ena ʻoku kiʻi. Ka ko Rambo ena ʻoku kamata ke kiʻi tō ʻa Takuilau ki mui. Mahalo ko e lēsoni pē naʻe ʻoange ʻe Heneli Tonga mei Takuilau. Takuilau, ē? ʻIo. ʻO e faiako lele malafoni foki ia, ko Takuilau. Heneli Tonga. Kae ko Teleʻa naʻe faiako ia, lele nounou, ē? ʻIo, mita nounou. ʻIo, ko e tangata vave ʻaupito pē Teleʻa ia. Pea ko e mētali koula foki ia Tonga ni. ʻIo. Ka ko ena. ʻAtele, ʻApifoʻou, Toloa, lavengamālie, Liahona. ʻAlu atu eni ke kakato ʻenau takai hono tolu. Kamata ke kiʻi left behind ʻe fakafofonga ko ē mei Takuilau. Ko e foki e meʻa he laka ko e slow march. ʻOku kiʻi slow march. Quick e kau tama kae slow march atu. Quick march e patuni ko ia. Ko ena kamata ke holomui pea mo Maile Fihi ʻo kau he slow march. ʻIo. Naʻa ko ena lavelave ʻanau ai ka hili eni. Ka hili eni. ʻIo. Tau kātoa ki Niukokai. Fēfē ki ʻUnga. ʻUluaki puli ʻa ki ʻUnga. Ki ʻUnga eni. Ki ʻUnga ia. Toe pamuʻi atu e ivi ʻe ʻUnga fika tolu ena. ʻOku ʻi ai e Kolisi ko Tupou. Taki mai pē ʻAtele, ua ki ai ʻa ʻApifoʻou, tolu ʻa Toloa. Ko Lavengamālie ena, fakafekiki pē fika fā. ʻIo, ko ʻOatu e foʻi fasi ko eni kia Mōsese Taupaki pea mo e kau Kolisi Tutuku, Sione Afeaki, ki he ʻIkale ki ʻAmelika. Fēfē ʻa Sini Tautoaʻa pea mo e kau poupou ko ē mei he ope. Ki ʻUnga ena. ʻIo. Ko ena ʻoku kei taki atu pē Kolisi Tonga. Sione Afeaki pea mo Mōsese Taupaki. Ko e kiʻi tātāʻulu mai pē ena mei he ngāue. Manatuʻi ngāue ke maʻu ʻetau sēniti. ʻOua ʻe hola ki he sio sipoti. Ko ena. Ko ʻAtele ena. ʻIo, fēfē kia Viliami ʻAhofono pea mo e kau ako tutuku ko ia mei Siapani. Ko ena, mei he Kolisi Tonga ena. Toe takai ʻe ua. ʻE, Pia. Teʻeki ai ke kamata e ui meni ia. ʻOsi, Viliami ʻAhofono is watching. ʻIo. ʻIo. ʻOsi. ʻAi ko e ke tokanga ke fakamālohisino. ʻIkai ke hola fakamālohisino fai he mark taimi ko ē. ʻIkai, ko ʻene ʻalu pē ko ē lau pē silini ko hono tai mai e sponsor. ʻAi, ʻo, tā ko e is watching ko e tai. Mālō, mālō Viliami ʻAhofono. Mālō muʻa, Viliami. Ko ia. Mālō. Ko hono ʻai ia. Pehē pē ke tau ʻi ai, tau ʻi ai tautolu. Ko ena. ʻAtele ʻApifoʻou. ʻAtele mo ʻApifoʻou, pehē ki Lavengamālie mo Toloa. ʻE, Pia, ʻe fakamanatu. ʻE fakamanatu kiate kimoutolu ko ia ʻoku meʻa mai he ʻetau live stream. ʻIo. Kapau leva ʻoku ke fiu feinga. Ko ia. Kapau ʻoku ke fiu feinga pe ʻoku polokaʻi ko ia he Tonga. Ko ia. Broadcasting. ʻIo. ʻOua te ke, ʻAfe ki he TV. ʻIo. Ko e TV, TV Tonga. Kimoutolu ko ia ʻi muli, ʻIo. Ko e website ko e tbc.to. Ko hoʻo taipeʻi pē ia. Ko ia. Hū ki loto. ʻOku ʻi ai pē ngaahi menu ai. Sio live. Ko e kiliki ko ia ai. Ko e kiliki pē ai, ʻotomētiki pē hoʻo ʻi loto Teufaiva ko ē. Pea ke lava komeni, ē? ʻIo. Ok. Ko e loto Teufaiva. ʻO ia, ʻoku hiki mai ʻa Lavengamālie ia. Pipiki mai he tuʻa ko ē ʻApifoʻou mo ʻAtele. ʻAlu atu, ko ena, ko e takai fakaʻosi ena. ʻIo, kia Siofia, Lavi, Betty Burke, pehē foki kia Nurse Cat. Last round. ʻIo. Ko ia. Toe tatangi atu mo e fafangu ki he toko tolu ko ia, toko fā atu kia Toloa. Kei taki atu pē Kolisi Tonga. It's now or never. Ko e koula pē ena. Lavengamālie. Ka ko Lavengamālie ʻoku taitai lelei pē ia. Koula pe ko e siliva polonise. ʻIo, ko ena ʻoku hiki mai mo e tangata ia. Tolu ena pea mo ʻAsa. ʻApifoʻou, pea mo ʻAtele. Toe hiki mai ʻa ʻAtele ia. ʻAsa mei he Kolisi Tonga. Piko mai ki he 200 ke hangatonu ko ē ki he tepi. Nau afe kotoa mai ai he taimi ni. ʻUluaki, ua mo e tolu. ʻAtele ʻApifoʻou mo Lavengamālie. Ko ena. ʻAtele ʻApifoʻou, ʻAtele ʻApifoʻou, ʻAtele, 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 ʻAtele. Lavengamālie ena. ʻAtele, Lavengamālie ena. Faka mai Lavengamālie ki he ua. Lavengamālie mo ʻAtele. Ko ʻene Lavengamālie. ʻOua te holo Lavengamālie. Hiki mai ʻAtele. ʻAtele Lavengamālie. Lavengamālie. ʻOua ko Lavengamālie. ʻOia ʻoua Lavengamālie. Hau ange ke ʻofa Lavengamālie. Ki he tepi. Mo e koula. Koula maʻa Lavengamālie. Siliva atu ʻAtele. Lele tama ko eni, maʻamaʻa lahi ko eni. Lele tama ko eni te manatu ki he fine Tokai. Ko ia, ko ia. Ko ia Lavengamālie, ē? ʻIo. Ko e tui mahalo ko e faiako ko Fine Tokai. Fuoloa ko e pule hingoa Fine Tokai. Ko e tama ko ena ʻikai ke toe alea ha taha ia mo ia he takai lalahi. Ko e anga ʻene kilili, ē? ʻOua. Hangē ha taha sū Sēpeni pe ko ha sū Mexico e ngaahi sū. Ko e ke u sio fakalelei ki he sū. Ē. Made in, ko Pulia ia. ʻIo, made in Mailefihi eni ʻoku mei aʻu atu ki he tepi. ʻIo. Haʻu pē mo Mailefihi. Ko u vakai hifo ki lalo, vakai hifo ki lalo, Kelvin. Paulo Tonga, pea mei he Kolisi Tonga. Naʻe teunga fakatahataha ko eni ʻoku tufa ko ē he kōmiti Tonga Health. Ka ko eni ʻoku tatā sōtia ia. Tatā sōtia. ʻIo. ʻO Paulo Tonga foki ia ko e taha kau tangata lele malafoni ʻa e Kolisi Tonga he ngaahi taʻu atu ki muʻa atu. Tau teuteu atu pē tautolu he ki he Senior Boys. Lele takai fitu ko ia he Senior Boys. ʻIo, tau teuteu atu pē. Hoko atu e tau senior, ē? ʻIo, hoko atu pē eni ki he senior. Ko e kau poupou ē pea mei he funga fonua. Ko ena, ko e tau timi ena. ʻIo, Sione Paseka pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Moʻunga he Lotu Leao, pea mei ʻAtele, ʻIsileli Vuna pea mei Tailulu, Sione Lelea pea mei Liahona. Ko ʻUtufiu Manakofua pea mei Liahona, John Soakai pea mei Takuilau. Ko Viliami Pole pea mei Tupou High, ʻEneasi Folau pea mei he Haʻapai Secondary School, ko Henry Taukapo pea mei Toloa, pea mo Semisi Uhi pea mei Toloa, ko Sitakio Vakaʻuta pea mei he Kolisi ʻApifoʻou, pea mo Samiuela ʻAmone pea mei he Kolisi Takuilau. ʻA ia ko e tau timi ia, pehē foki kia Halavaivai Uasike, pea mei Mailefihi, Penisimani Tupou pea mei Tonga High, Tohitangi Tohi pea mei Tonga High, Soane ʻAinuʻu pea mei Takuilau, ʻOkusitino Feʻao pea mei ʻAtele, ko Lolesio Fetuʻufuka pea mei Haʻapai, Paula Tonga mei ʻApifoʻou, ko Vālau Tapueluelu pea mei Tailulu, pea mo Luke Sime pea mei Tonga High. Ko e kau lele ena. Pea ʻoku ʻi ai e ongo foʻi star ʻe ua. Ko e toko ua pea mei ʻAtele. ʻI heʻeku vakai atu ko ia ki he ʻOkusitino Feʻao, pea mo Moʻunga he Lotu Leao. Paula Tonga pea mei ʻApifoʻou. Ua mei Takuilau, Haʻapai, ua mei Toloa. Toko ua pea mei, toko tolu pea mei ʻApifoʻou. Ko e kau lele ena. ʻI ai fofonga mei Haʻapai, Mailefihi, Siuʻilikutapu, ka ko ena, pehē foki Tailulu, pea mo Tupou High, ka ko ena ʻoku nau ʻosi tuku mai. Tailulu ena ia. ʻE ʻosi takiʻi mai e kau lele ko ia. Tailulu. ʻOua ko e Tailulu. Tailulu ena ia, ʻi he fohe, ʻi he fohe, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu. Tailulu, Mailefihi, Māhanga tolu. Toe Tailulu ena taha ʻoku manga atu mo ia ki he tolu. Nau tuku atu. ʻO peipeisi atu pē. Peipeisi atu pē tau kau lele ʻa tautolu. Ko Tailulu, fakafofonga ko ē pea mei Tailulu, ʻi heʻeku vakai hifo, ko e Tailulu ʻe toko ua. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe ko ʻIsileli Vuna. Ko ia, ko ʻIsileli Vuna. Fika 3. ʻIsileli Vuna, toki fika 2 mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ē ʻe taha Tailulu, Valau Tapueluelu. Hangē kiate au ʻoku lava mai pea mo e kau Tailulu ko ia ʻi Vavaʻu ʻo hū pē he Tailulu Tonga ni. Ka ko Tailulu. ʻIo, fakafofonga. Pea mei he Moʻui Maʻa Tonga, moʻui Maʻa Tonga ena. Moʻui ena Maʻa Tonga. Tailululu. Tailulu ena he fohe. ʻOi, ʻaki. Mei mita 60, mei he 2 mo e 3. Toki ʻalu atu e kiʻi patuni ia ko eni ʻoku nau. Ka ko e seniale ena, Moʻunga he Lotu Leao. Pea mei Kolisi Tonga. Taki atu e pau patuni. Pea toki mavahe mai leva ki ʻa Pou Hai ia pea mo Tonga Hai. ʻAi pē ʻio. Kiʻi pōpō lave. Naʻe kiʻi lavelave faka-Hai naua ia. Highway ia, highway ia. Highways, ongo Hai. Ē, ko e ongo tama ē. Ē, Pou Hai ki Tonga Hai. Ka ko Tailulu ena. Tailulu ai pē he ʻaho ko ē, Tailulu ai pē he ʻaho ni. ʻIo. Tailulu ai pē ki he mate. Ke takiʻi atu pē ia ʻe ʻIsileli Vuna. Pea ʻIsileli Vuna. ʻOua. Tailulu. Kupa Vuna ia. ʻO ko e Haʻa Vuna ia. Ē. Haʻa Vuna ia. ʻAkapulu toe ʻatelita. ʻO ena kei taki mai pē ʻa Tailulu. Hangē ʻoku kiʻi holo māmālie pē kau tulituli mai kau patuni hono ua. Ko ia. Ko ena. Kei taki mai pē ʻa Tailulu. Tailulu, ʻAtele, ʻApifoʻou, Mailefihi, ʻApifoʻou, ʻAtele, Tonga Hai, Haʻapai, Toloa, Liahona. Ko ena ʻoku kei taki atu pē he Kolisi Tailulu. Moʻui Maʻa Tonga ia. ʻI hono tuʻa, ʻoku muimui atu ai ʻa e Kolisi Tonga. Ko ia. ʻE foki ki he fakafofonga ko ia pea mei he Kolisi ko Tupou. Ka ko ena, nau ʻunuʻunu atu pē ke fakaofi atu ki he ʻuluaki. Tailulu, ʻAtele. Tailulu. Kiʻi holo māmālie pē. Meʻa ni ko ē ʻoku holo kia eni ʻoku fai ko ē ʻe Tailulu. Ko e ke tafoki pē ia ʻo fakafoki fā eni holo māmālie. Holo māmālie pē. Naʻe holo mei he kia ua ʻo kia taʻotaʻofi pē. Tailulu, ʻAtele mo ʻApifoʻou. ʻApifoʻou, Mailefihi, ʻAtele, Haʻapai, Tonga Hai, ka ko Tailulu ena. Kei taki mai he taimi ni. ʻUnu hake tafaʻaki Fapea Lolohea. Ko ena, ʻunu mai pē patuni hono ua, ke fakatatauʻi mai ʻa e ʻuluaki. Moʻunga he Lotu Leao ena mo ʻOkusitino Feʻao. Hangē ʻoku na fakatahataha mai. Nau, ʻei, ko ena, fakalaka atu e patuni e taki. ʻIo. Taha ki he Tailulu, ko ena te nau. Toe takai fā. ʻIo. ʻIo. ʻO, ʻe holoholomui pē fohe ʻo. ʻAlu ā moutolu ia mo fakahela. ʻAi kei ongo tama ʻAtele ena ʻi muʻa. Moʻunga Leao, ia mo ʻOkusitino Feʻao. Hoko atu ai pē ongo tama Foʻou, ʻo Paula Tonga, pea mo Sione Paseka. Kei piki atu ai pē hala vaivai. Uasike, mei Mailefihi. ʻE foki ki hono tafaʻaki pē. ʻOku ʻi ai pē mo e masiʻi Haʻapai ai. ʻOku ʻi ai ko Haʻapai ʻoku lele mei ai ʻa Lolesio, Fetuʻu Fuka pea mo ʻEneasi Folau. Ko nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Ka ko Moʻunga Leao pea mo Paula Tonga ena ʻoku na ʻi muʻa. ʻAtele ʻApifoʻou, ʻi hona tuʻa pē, Sione Paseka, ʻApifoʻou pē mo ia, ʻOkusitino Feʻao mei ʻAtele ai pē. Kamata ke nau kiʻi māvahevahe he taimi ni e kau lele. ʻE siʻi Haʻapai ʻenau pikipiki mai pē mo ia. ʻEneasi Folau mei Haʻapai. Pikipiki mai pē mo ʻEneasi ki muʻa. Ko e ongo tama Toloa ena ʻoku na ofiofi atu ai pē ai. Henry Taukapo mo Semisi Uhi. Ka ko ia, ko nautolu ia ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Nau ʻunu atu ko eni ko e toe takai tolu. Toe takai tolu ʻa ʻenau lele. Ko e kau tama pē ena ʻi muʻa ʻoku nau kei ʻi ai pē. Moʻunga Leao, ko Paula Tonga, ʻOkusitino Feʻao, ko e ʻuluaki, ua, tolu ia he taimi ni, piki atu ai pē honau tuʻa mei siʻi Haʻapai, ʻEneasi Folau. Ko ia ʻoku fika fā atu he taimi ni, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo ia. Nautolu ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni, ʻikai ke fuʻu mavahe mai mei mui ʻa Sione Paseka, mei ʻApifoʻou ai pē mo ia, ʻa ia ko e ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni ia. Kamata ke kiʻi mapaki atu e toko fā ia ki muʻa. Mapaki atu e toko fā ki muʻa, ko ʻenau haʻu ko eni ko e toe takai ʻe ua. Nau vilo mai ko eni, toe takai ʻe ua. Nau afeafe mai he 150 he taimi ni. Moʻunga Leao, Paula Tonga, ʻOkusitino Feʻao. ʻAtele ua mo e ʻApifoʻou. Piki mai pē honau tuʻa ʻa ʻEneasi Folau mei Haʻapai. Ko e fika fā ia. Toe kiʻi tō ki mui ai ʻa Sione Paseka mei ʻApifoʻou ai pē, ʻi he fika nima. Kau kamata ke ʻunu mai foʻi tolu ia ko eni ki muʻa. Foʻi toko tolu ko eni ki muʻa. Moʻunga Leao, Paula Tonga, pea mo ʻOkusitino Feʻao. Kamata ke nau kiʻi mavahe nautolu ki muʻa. Toe takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Nau vilo atu eni ʻo haʻu ki he takai fakaʻosi. Kei pikipiki tatau pē kau tama. Moʻunga Leao, Kolisi Tonga, Paula Tonga, ʻApifoʻou, ʻOkusitino Feʻao, Kolisi Tonga. Nau kiʻi mavahe atu nautolu. Kamata ke nau kiʻi mavahe atu nautolu ia. Mahino pē ko ʻenau vilo mai ko eni ko e takai fakaʻosi. Kamata ke nau tulituli mai nautolu ia ki he kau muimui taha ko ē ʻo e lele he taimi ni. Masi Tupou Hai ko ena ko Viliami Pole, toutou ʻasi hake ko ē ʻi muʻa, ko e muimui taha ia. Ko ena ʻoku nau afeafe mai ko ena, te nau fakalaka mai nautolu ia, ʻia Viliami Pole mei Tupou Hai, ka ko e muimui taha ia he taimi ni. Ka ko e foʻi tolu ena ʻi muʻa. Ko ʻenau haʻu eni ki he takai fakaʻosi. Ko ʻenau ʻunu mai eni ki he takai fakaʻosi eni. Moʻunga Leao, Kolisi Tonga, Paula Tonga, ʻApifoʻou, ʻOkusitino Feʻao, Kolisi Tonga. Nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Nau ʻalu atu ki he tepi ko e takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi. ʻE maʻu kātoa pē he kau tama ia e toenga kau lele. ʻAi ko e fika fā eni ia ko Haʻapai toki ʻunuʻunu atu ia ko eni ki he tepi. Toki aʻu ena Haʻapai ʻo fakalaka he fakamuimui taha. Ka ko e tolu ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Moʻunga Helotu Leao, Paula Tonga, ʻOkusitino Feʻao. Ko ʻenau vilo mai eni ki he tepi. Nau haʻu he tafaʻaki fakahahake ʻo malaʻe he taimi ni. ʻUnuʻunu hake he tuliki ko ia ʻa Kolisi Tonga, kiʻi pamuʻi mai hona mānava ai. Vilovilo hake ai pē he 200 ai. Kolisi Tonga ia ʻoku 200. Afeafe mai ai. Haʻu ki he 150, hiki lōua mai pē. Hiki mai ʻa Paula Tonga, hiki mai ʻa Moʻunga, hiki mai Paula, hiki mai Moʻunga. ʻAtele, ʻApifoʻou. Na kiʻi fesiofaki, hiki mai taimi ni ʻa Paula. Paula, Moʻunga. ʻIkai pē ke toe maʻu toe, hiki ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Moʻunga. Helotu Leao, Kolisi Tonga. ʻAlu atu ki he tepi he taimi ni Moʻunga Leao, koula, Kolisi Tonga. ʻUnu atu he taimi ni pea mo Paula Tonga, siliva, ʻApifoʻou. Makehe ʻaupito e tamasiʻi ia masi. ʻUnu atu he taimi ni pea mo ʻOkusitino. ʻA ʻOkusitino Feʻao. Tolu atu ai pē ʻa ʻOkusitino Feʻao. mei ʻAtele. Ka ko e Moʻunga he Lotu Leao, koula ʻi he 3000. Fiti ʻaupito masiʻi ia ʻoku aʻu ia ki he debut kei malimali pē ia mo kei luelue takatakai holo. ʻIkai pē ke ʻi ai ha kiʻi mataʻi holo mai ai. Hela ia pē. Ka ʻoku mahino ʻaupito e tuʻunga ʻo e fiti ʻoku ʻi ai e tamasiʻi ko eni. Moʻunga he Lotu Leao. ʻEke, ko e lava ia ʻetau 3000. Ko e taimi ni, tau kiʻi fakanofonofo kitautolu ki heʻetau hētolo. Fakanofonofo kitautolu ki heʻetau hētolo. ʻA ia, ʻe kamata pē foki ʻetau mitseti. Mitseti fefine. Ko ia te tau ʻunu ki ai heʻetau hētolo. ʻA ia ko e hētolo mita ʻe 100. Hētolo mita 100 ʻa ʻetau mitseti ko ʻetau kamata ia. Pea lelelele ai pē ai ki ʻolunga ki he māʻolunga taha. Ko ia. Ko e fiefia foki, ʻoku ʻi heni tonu pē foki e ngaahi mātuʻa. Ngaahi mātuʻa ʻo ʻetau fānau. Vakai atu kimoutolu ki heʻetau live streaming, feʻiloaki fiefia e talavou ko eni ko Moʻunga Leao, pea mo hono fāmili. ʻA ia ʻoku nau kātoa heni ke poupou. Tau ʻunuʻunu atu ki he, ʻa ia ʻoku hiki mai ʻetau starter mei he tuliki ko ia 200, hiki mai ki he tuliki ko eni ʻe 100, ʻi he tafaʻaki fakatokelau Hihifo. Haʻu mei he tokelau hahake ki he tokelau Hihifo. Ko e taimi ni ko e fokotuʻutuʻu ʻetau hētolo. Pea tau hoko ki ai. Ka ko e ngaahi ʻiveni loto malaʻe kei lele māfana ia. Kei lele māfana ngaahi ʻiveni malaʻe. Shot put ʻetau fānau tangata ʻi he lotoloto. Meimei ko e ngaahi lotoloto ʻoku nau ʻi loto malaʻe ko ē he taimi ni. ʻA e tolo shot put, kae pehē foki ki he disikasi, ko e puna, ko e tolo ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo e puna lōloa, puna sitepu. Nau lele fakataha atu pē ko ia ʻi he taimi ni ia. Meʻa mai pē ki heʻetau live streaming ko e ngaahi tolo ʻoku nau fai loto ʻi he taimi ni. Pea mo e ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe. Tolo tolo tisikasi, ko e fānau fefine lotoloto ʻoku nau tolo tisikasi he taimi ni. Tau muimui holo pē heʻetau ngaahi ʻiveni. Ko e tolo ko ena ʻi loto he taimi ni, e tolo tisikasi ko e fānau fefine lotoloto. ʻOi, ʻalu ki he tafaʻaki, meimei lavea e kau ʻōfisiolo. Ko e lēkooti ʻoku lolotonga ʻi ai ko Leva Suli. Naʻe fokotuʻu ia he 2017. Ko e tolo sotiputi ko ena ʻetau fānau tangata ko ena ʻoku ʻi loto he taimi ni, ʻa e intermediate. Ko e lēkooti ai ko Pita Toamotu mei ʻApifoʻou ʻi he 2016 ia. Naʻe tolongi ʻe ia ʻa e mita ʻe 17.4. 17.40. Ko e tisikasi ko ē ʻa e fānau fefine, ko e mita ʻe 36.02. Lēkooti ia mei he 2017. Fokotuʻutuʻu mai he taimi ni ʻetau hētolo. Teuteu ke tau kamata ai. Tonga Hai eni ʻoku tolo mai ko eni. Sei, ē. Tolo ē ko ʻetau lau ki ai. ʻA ko e ongo Tonga Hai eni ʻoku na tolo he taimi ni, ē. ʻOsi. Ngalingali lēkooti ai pē tolo ia Tonga Hai he tisikasi, ē. Hētolo mita 100, hētolo mita 110. Ko ia ʻoku tau ʻunu ki ai he taimi ni. Ko e foki ʻa e feʻauhi e lau veesi folofola. Pea ʻoku ʻi ai e, ko e timi lau veesi folofola ʻa Kolisi Kuini Sālote. ʻOku nau takitaha pē he ʻaho mo hono veesi. Takitaha pē he ʻaho mo hono veesi ka ʻoku nau kau fiefia ki he lau e veesi lauloto. Ko e veesi lauloto eni ʻa Kolisi Kuini Sālote eni. ʻOku nau ʻi muʻa he taimi ni he grandstand ni. Hētolo mita ʻe 100 ʻa e Midget Girls. ʻOku ʻi heni e timi sipoti ʻa Kolisi Kuini Sālote ke lau ʻenau veesi lauloto he ʻaho ni. Mālō, fakamālō atu ki he Kolisi ko Kuini Sālote, mo e timi sipoti, lau ʻa e ngaahi veesi lauloto ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau fakafetaʻi ia mo ʻetau fakahōifua mo ʻetau tukupā. Mālō Kolisi Kuini Sālote. Fakamanatu atu ai pē ngaahi timi sipoti, kei lele pē ʻetau feʻauhi lau veesi lauloto, ko e pale, ʻe toki foaki pē ia ʻi he ʻaho Falaite, tala atu ai pē pea mo e ola ʻo ʻetau lau veesi lauloto. Lolotonga ko ia ʻoku tau talitali ke hiki ʻuluaki he tolo mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls. Fakamanatu atu ai pē ki he ngaahi ako, ʻe lava atu e kau ʻōfisa mei he Tonga Health ke fakamaauʻi ʻa ʻetau fakamālohisino ki he ngaahi fasi pe ko e feʻauhi Zumba. Pea ko ʻene lava ko ia ʻe upload ia ki he social media pe ko e Facebook. Kole atu ki he fānau ako. Tuʻu he taimi ni ʻoku tau kei talitali he ʻoku tali ui mai ʻa ʻetau hētolo he taimi ni. Kei tali ui mai ʻetau hētolo. Tali pē ko ha kiʻi momeniti mei heni kuo tuku mai. Ko ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito ko ia he mitseti. Ko e hiti ʻe tolu. ʻAi pē mei he taki hiti ʻe tolu ʻa e tūkunga ko ia ʻo e feʻauhi hētolo. Hangē ko e Tonga Statistics Department. Ko ʻenau typical competition ia, fale ʻuluaki, paʻanga 3000. Okay, ko ia, ko e ngalingali kuo teuteu mai ʻetau hētolo ʻatautolu ke kamata mai. Hiti ʻuluaki eni ʻo e hiti ʻe tolu. Hiti ʻuluaki ʻo e hiti ʻe tolu ʻetau hētolo, ʻa e mitseti. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku teuteu ko ē ki ai. Hētolo, mita ʻe 100. Hētolo mita ʻe 100. Liahona ena ko Kalila Tuʻitupou. ʻOku ʻi ai pea mo Esther Vaka, ʻa ko Lotoloto, Maamaloa. Ko ʻEua, ko Meleseini Maʻake, Losaline Manase, Lavengamālie, Kaloni Mākoni, Kuini Sālote, Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Tae Taufa, pea mo Lile Veaʻila mei he Tonga Side School. ʻA ia ʻoku ʻunu ʻa Kuini Sālote mei he leini ono ki tuʻa, ē. ʻA ia ʻoku kiʻi fakalaka ʻa e hangehangē kiate au ko e toko, ʻikai ke ʻi ai ha kau lele pulia mei he kau lele ko eni. Ko ʻEua ena ʻoku ʻi ai. Ngalingali ko Lavengamālie ʻoku pulia. Pea Kuini Sālote leva. Pea mo Tonga Side School ia ʻi loto, ʻi he grandstand, ē. Haʻapai pea Tonga Side School. ʻA ia ko Kuini Sālote naʻe leini ono ia. Pea mo ʻEua, ʻoku ʻi ai pea mo Maamaloa, ʻa ia ko e ako lotoloto ia Uēsiliana, pea mo Liahona. Ko e ʻuluaki ʻiveni ia ʻo e hētolo mita ʻe 100. Side School ʻoku ʻi he leini ko eni ki he grandstand. Ngalingali kuo fakaʻilonga atu e tepi, fakaʻilonga mai pea mo e sitāta, teuteu ai ki he kamata. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e lele. Ko e toko nima pē naʻa nau lele mai ko eni. ʻA ia ko Liahona, ʻi ai ʻa Kalila, Tupou, Tuʻitupou, ʻAkolotoloto, Esther Vaka, ʻEua ko Meleseini Maʻake, Kuini Sālote ko Kaloni Mākoni, Tonga Saisukulu ko Lile Veaʻila. Nau kiʻi taitaimi ai pē ai. Nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Io, tuku mai, nau puna mai taimi ni ki he ʻuluaki hētolo. Manga mai taimi ni tuʻa ʻa Kuini Sālote. Ka ko ʻAkolotoloto ʻenau ki loto. Tonga Saisukulu ʻi tuʻa ko Lile. Lile Veaʻila mei he Tonga Saisukulu. ʻAlu atu he taimi ni ki he hētolo fika ua, hētolo fakaʻosi. ʻAlu atu ki he tepi taimi Lile Veaʻila, Tonga Saisukulu. ʻUnu atu ki ai pea mo Kaloni Mākoni, Kuini Sālote. Pea toki tolu hake ai pea Esther Vaka mei he ʻAkolotoloto. Nau ʻunuʻunu atu ai pē ki ai. Tau ʻunu atu ki he hiti hono ua he taimi ni. ʻOku tau ʻi ai. Hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa, ko ena ko Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Makilingi Tōmasi. Ko e ʻAkolotoloto Uēsiliana, ko Mary Finefeuiaki. Ko Tonga Side School ena, ʻoku ʻi ai ʻa Siofolau Pangai. Pea ʻoku tonu ke ʻi ai mo e ʻApifoʻou he leine ʻi tuʻa. ʻIo, ko Pua Mataʻu mei ʻApifoʻou. Ko ena ia ʻoku he leine ʻi tuʻa. ʻI loto, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau ai. Ko Takuilau ko Angelina Huihui, Mele Tupou mei Kuini Sālote, pea hoko atu ai. Ko ena, nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Io, tuku mai. Haʻu matamata tatau pē, puna mai ʻi loto ko Side School ena ia ko Siofolau Pangai. Ka ʻi loto pē ai ko Pisila Tapui. ʻI loto ai pē ai Kuini Sālote, Mele Tupou. Ka kuo ʻosi mavahe mai Siofolau Pangai. Siofolau Pangai mei ʻAkolotoloto he taimi ni. Tonga Side School. Kae kehe, aʻu atu ki he tepi taimi Siofolau mei Side School. ʻUnu hake pea mo Mele Tupou mei Kuini Sālote. Siofolau Pangai mei he Tonga Side School. ʻUluaki ia he foʻi hiti ko eni. Mālie ʻaupito e lakulaku mai tekiniki ʻa Siofolau. ʻUnu atu tautolu ki he hiti fakaʻosi ʻa e Mitseti. Lavengamālie ena ko Winita Tokai. ʻUnu hake ki Malefihi ʻoku ʻi ai ʻa Sisilia Vaiaku. Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlapasita Mafi. Ko Tailulu ena ko Lusia Leha. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e Ko ia ia. ʻAkolotoloto. Kae kehe, Liahona ena ko Jolene Māsima. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e ʻAkolotoloto ko Hatasa Pātolo. Kiʻi liliu e ʻAkolotoloto he taimi ni ʻo nau maluni pē. Nau ʻunu ki ai he taimi ni. Tuku mai. ʻUnu mai ki he ʻuluaki hētolo taimi ni, puna fakataha mai pē. Liahona ena ʻoku ʻasi mai Jolene Māsima. Mei Liahona hono tafaʻaki pē ko Hatasa Pātolo. ʻUnu atu ʻi loto he taimi ni ko Tailulu, Lusia. Ka ko Maile Fihi ena ko Sisilia. Sisilia, pea mo Lusia. Lusia mei Tailulu. ʻAlu atu ki he tepi. Lusia mei Tailulu, Sisilia mei Maile Fihi. Nau aʻu atu ki he tepi ia, foʻi lele ia Lusia Leha mei Tailulu. Tau kiʻi ʻunu atu ai pē hē ki heʻetau fānau tangata. Mitseti, ʻa ia ko e foʻi hiti ʻe tolu. Foʻi hiti ʻe tolu. Ko e hiti ʻuluaki ena ko e kau tama naʻa nau lele mai ai. Masiʻi Haʻapai ena ko Vili Fangufangu. ʻOku ʻi hono tafaʻaki, tonu ke ʻasi ʻa Lavengamālie ai, ko Viani Natisolo, Lavengamālie ia. Pea ʻi tuʻa, tonu ke ofi mai ki he grandstand ko Sione Tuʻiono mei Tailulu. Lātū Kalapa mei Saisikulu, pea mo Kepueli ʻAloua mei Sānitelu. Loto mālie ko Toloa ko Steven Fīnau. Puna mai taimi ni masiʻi Tonga Saisikulu. Lātū Kalapa mei Tonga Saisikulu. Lakulaku mai he hētolo taimi ni. Ka ʻoku ofi hake pē Haʻapai, Vili Fangufangu. Ka ʻoku ʻosi mavahe mai taimi ni Lātū Kalapa mei Saisikulu. Aʻu mai taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Lātū Kalapa mei Tonga Saisikulu. ʻUnu mai ki ai pea mo Vili Fangufangu mei Haʻapai. Tō atu ʻaupito e sitaila mo e tekiniki ko ia ʻa e hētolo e leka Tonga Saisikulu, Lātū Kalapa. Maʻu mai ʻenau foʻi hiti ʻuluaki ʻa e Mitseti. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua. ʻUnu atu tautolu ki he hiti hono ua. Takuilau ena ko masiʻi ko Lupeni Lātū. Ka ko lotoloto ko Siosifa Heimoana. ʻA e Uēsiliana ia. Ka ko lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga ko Samuela Kula. Ko e ʻEua Sione Kakau Fakaʻatuʻi. Sione Hūfanga mei ʻApifoʻou. Pea mo tonu ke ʻi ai pea mo e Liahona, ko ia, ko Sefo Tonga ʻUiha. Pea mo Malakai Vailea mei tuʻa, ē. ʻEua naʻa ʻoku ʻi ai ko Sione Kakau Fakaʻatuʻi. ʻApifoʻou ko Sione Hūfanga. ʻOleva, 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 ʻoleva. Malakai Vailea ʻi tuʻa ʻaupito mei Moʻunga ʻŌlive. Fakatokanga. Nau ʻosi tūʻulutui ki honau ngaahi tuʻunga. Start. Tuku mai. Haʻu ai pē ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni. Manga mai masiʻi ko ena ʻi loto mei he ako lotoloto. Puleʻanga. Samiuela Kula. ʻIo, naʻe toho mai mo Liahona ko Sefo Tonga ʻUiha. Ka ko Samuela Kula. Mei he ako lotoloto puleʻanga. Samuela Kula, Sefo Tonga ʻUiha. Samuela Kula, Sefo Tonga ʻUiha. Samuela Kula, Sefo Tonga ʻUiha. ʻIo, ko e leka ako lotoloto ia. Naʻe meimei matamata tatau mai pē mo e leka Liahona, Sefo Tonga ʻUiha. Naʻe kiʻi ʻunu mai e masiʻi ko ena ko Samuela Kula. Naʻa mou fanongo he lea hingoa ʻe taha ko e Sione Kula. ʻE, ko e leka, ko e siʻisiʻi eni ʻa Sione Kula pē. ʻIo, ko ena, ko e masiʻi ena, Sione Kula naʻa ku lele heni. Hangē ka tau ko ia. Sione Kula mei Liahona, Viliami Nuʻuhiva mei Haʻapai, Sitaleki Fiefia mei he ako lotoloto. Toloa ena ko ʻAfitu Hafoka, Lavengamālie ʻoku ʻi ai ʻa Siosiua Feʻao. Pea ʻi he tafaʻaki grandstand ko Rodney Matakaiongo, Tonga Side School. Sione Kula ena ʻoku lele mai ko ena, ko e star Liahona ia. ʻE hangē ʻe toe kiʻi fakauouaʻi he leka mītolo, ʻa Sitei Kula, ē? Kae kehe. Hangē ko e lau ko ē ʻa e kau tama, ko naua pē foki. ʻIo, Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga, teuteu ke nau tuku mai. ʻŌ, kiʻi false start ē. ʻI ai kiʻi false start ai. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga, nau toe foki ki ai. Tatau ko e leka ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Ka ko Sione Kula mei Liahona. ʻIo, tuku mai, nau ʻunu mai taimi ni ki he tolo ʻuluaki. Puna mai masiʻi ko ena ko Sione Kula ena ia, kuo ʻosi lakulaku mai masiʻi. Hangē naʻe kiʻi fehālaaki taimi ʻa Sione, kae kehe, toe ʻunu pē. Sione Kula mei Liahona, mavahe ʻaupito, ʻaupito ia ki muʻa, ʻaki e foʻi hētolo ʻe taha. Sione Kula, Liahona, Toloa, ʻunu atu ai ʻa ʻAfitu, ʻunu atu ai pea mo Rodney. Ka ko Sione Kula mei Liahona, ʻuluaki ia ʻi he foʻi lele ko ena. Hangē pē tekiniki ʻa Sione Kula, ko e tekiniki ko ē ʻa e leka ko ena naʻa tau toki sio pē ai, ē. Mālie, te na kiʻi fetaulaki foki ʻi he fainolo. Pea mo Samuela Kula. Sione Kula, ē, Samuela Kula. ʻUnu tautolu he taimi ni ki heʻetau junior fefine. Tau junior fefine, lolotonga ʻi loto he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, ko Tisaea Filimone, Lose Faingataʻa mei Ako Lotoloto Puleʻanga, Kulaea Tupou mei Haʻapai, Meleseini Tongaʻuiha mei ʻApifoʻou, Marilisa Fiefia mei Liahona, Tangi Mausia Sili mei Tonga High, ko Esther Mary Jane Melenga mei ʻEua, pea mo Lavinia Vanilla mei Queen Sālote. Nautolu ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Lēkooti lolotonga tuʻu heni ko Telesia Helu mei ʻApifoʻou, ʻi he 20:10. Ka ko e lele mālie ena ia. Lele mālie eni, tau toki sio pē ki ai. ʻUnu ki he, nau kei ʻi he starter. Fakamāʻopoʻopo mai tepi. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Tuku mai. Puna mai ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē, kamata ʻasi tuʻa ʻa Tisaea mei Tailulu. Tisaea mei Tailulu. Ko e tafaʻaki ko ē ki kō, ʻi loto pē ai ko Liahona ko Marilisa. Ka ko Tisaea ena mei Tailulu. Fakalaka hake taimi ni ki he ʻuluaki Tisaea. ʻAlu atu pea mo Tangi Mausia mei Tonga High ʻo fika ua atu. Pea toki tolu atu pea Queen Sālote. Mei he leini ko ia ʻi tuʻa ʻo Lavinia Vanilla. ʻA ia ko Tisaea Filimone mei Tailulu. Ikuna ia e foʻi hiti ko ia. Kae kehe ko eni ko ʻi loto he taimi ni ko Moʻunga ʻOlive, lele heni ko Taiana Tokotaha, ʻApifoʻou kia Fiefia Pongi, hoko atu ai pē hono tafaʻaki ko Queen Sālote ia ko Loloahi Hafoka. Pea ko ʻEua ʻoku lele mei ai ʻa Mary Jane Feʻao. ʻUnu hake ai pē ai kia Papa Longani mei Tupou High. Ko Talafaiva Feleti mei Lavengamālie. Pea mo Angel Fehoko mei he Ako Lotoloto Māmaloa. Ako Lotoloto ʻi Uēsiliana, Māmaloa Side School. ʻA ia ko e hiti hono ua ʻo e junior fefine. Queen Sālote ʻi loto. Loloahi Hafoka. ʻApifoʻou ko Fifita Pongi. Moʻunga ʻŌlive ena ko Taiana Tokotaha, Jane Tutoe, ʻi loto he leini ʻuluaki mei Tonga High. Nau leleʻi kotoa e foʻi leini ʻe valu. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Hētolo mita ʻe 100. ʻIo, tuku mai. Puna mai ki ʻolunga he taimi ni. Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. ʻI tuʻa ai ko Jane Tutoe mei Tonga High. Ka ko Loloahi Hafoka ena ia mei Kuini Sālote. ʻOsi mavahe hake ia ki muʻa he taimi ni. Ko Jane Tutoe pē mei Tonga High fika ua hake. Ka ko Loloahi Hafoka, Kuini Sālote. ʻUnu hake ki muʻa he taimi ni, meimei ʻohofi fakataha hake pē ia ʻe Tupou High pea mo Tonga High. ʻA ia ko Papa Longani pea mo Jane Tutoe. Ka ʻoku mahino e tūkunga naʻe ʻi ai ʻa e lele ko ia ʻa Loloahi Hafoka ia. ʻIkai pē toe ofi ha taha ki ai. Tau ʻunu he taimi ni ki heʻetau hiti fakaʻosi ko ia ʻetau fānau fefine ako lotoloto ʻa e puleʻanga ko Malia Tuʻungahala. ʻUnu atu ʻe ua ko Olivia Fili, Malefihi, Olivia Lile, Sikini Taulama mei Tailulu, Lavengamālie ko Sulieti Sitapa, Liahona, ʻUkea Meleane Fiefia, ko Rachel Fangufangu mei Haʻapai, pea mo Fiesola Fine mei Saʻatelu. Nautolu ia he taimi ni ʻoku ʻi heni. Taimi tatau kiʻi maumauʻi he kau feʻauhi Zumba ko e longoaʻa ki he starter. Ka kuo nau ʻosi maau mālie mai e kau finemui ʻi loto ki honau ngaahi tuʻuʻanga. ʻI taimi e starter ko e kau Zumba ko ena ʻa Takuilau, lolotonga lele feʻauhi Zumba he taimi ni. Pau ke nau kiʻi talitali ki ai koeʻuhi ka ʻe fuʻu longoaʻa. Longoaʻa ki he starter. Kātaki ʻū ʻapiako ko eni kamata mei Lavengamālie. Ko e ʻosi pē eni ʻoku nau hiki atu ki hena, ko e ʻuhinga ka kamata ʻetau lele, naʻa tau poʻulia. Teuteu hoʻomou meʻa ko eni ki he Tonga Health. ʻOkei, ko ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Pea ʻoku tau fononga fakataha atu ai pē he mo e ngaahi feʻauhi makehe pē ia, ʻoku lolotonga lele pē ia. Hangē ko e lave, ngaahi feʻauhi fakakaekae, feʻauhi veesi lauloto, ʻoku lolotonga lele pē ia, lolotonga ko ia ʻa e lele pē ʻa e feʻauhi. ʻIa, feʻunga ka mou mālōlō ki tafaʻaki ka fai lele. Ko ena, ʻoku ʻikai ke. ʻOku ʻi ai e fakahinohino ʻoku ou fakatokangaʻi ko Lolo Tuʻifua, ko e kau faiako mei ʻAtelita. Talanoa ki he kau Zumba, he ʻoku kiʻi tuʻu e lele ia. Kiʻi tuʻu e lele ia ʻi he lele ko eni ʻa e Zumba. Ke maʻu ke tulituli e taimi ki he lele ke fai mo ʻosi. ʻIkai ke. Ko ia ʻoku ʻi ai e taimi. Kei fakamālō ai pē foki kitautolu ia heni ʻetau kau sponsors. Koula. Fakamālō ai pē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia mo e Sipoti. Fakamālō ai pē foki heni ki he Tisa Insurance. Fakamālō kia Semisi Sika mo e Five Star Finances. Fakamālō ki he ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻo Siaina ʻi Tonga. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Junior Girls. Hiti fika tolu ʻa e Junior Girls he tolo mita ʻe 100. Ko e he tolo hiti fakaʻosi fānau fefine junior. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Tuʻu mai. Junior Girls! Puna fakataha mai pē ai. ʻAsi mai he taimi ni loto ʻa Liahona ia he taimi ni ko Meleane Fiefia. Ka ko tuʻa ai ko Haʻapai. Rachel Fangufangu mei Haʻapai. ʻOsi muʻa hake he taimi ni naʻe fetaʻutaʻu pē mo Olivia Lile mei Mailefihi. Haʻapai pē ena mo Vavaʻu ena he taimi ni. Rachel ki he tepi pea toki Olivia. Haʻapai. Rachel Fangufangu. Pea toki hoko hake ʻa Olivia. Ka ko Haʻapai. Ko e taha ena Haʻapai he tolo ʻa e junior fefine. Nau ʻunu tautolu ki he fānau fefine ai pē, lotoloto. Fānau fefine he lotoloto. ʻOku ʻi ai e Lavengamālie ko Siasini Kengikē, Tonga High ʻoku ʻi ai ʻa Pauline Taʻofi, Sosefina Toutaiolepo mei Tupou High, ʻApifoʻou ena ko Salome Lakai, Queen Sālote ko Naveia Kavaliku, Liahona ena ko Kalolaine Fakahau, pea ko Tailulu ʻoku ʻi ai ʻa Mele Fehoko. Hiti ʻuluaki. Hiti ʻuluaki ʻo e fānau fefine lotoloto. Ko e lekooti ko ē ʻoku lolotonga pukepuke heni, ko Kiana Muʻamoholeva mei Liahona ʻi he taʻu 2010. Ko e lekooti ʻoku lolotonga tuʻu heni ko Kiana Muʻamoholeva mei Liahona, naʻe sipoti mei Liahona he 2010. ʻI he intermediate, he tolo 100 intermediate. ʻA ia ko e 2010 ia. Ko e sekoni 15.74. Sekoni 15.74. ʻOku kei tuʻu mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻa e lekooti ko ia. ʻIo, tuku mai. Nau manga mai taimi ni, puna mai ki muʻa. Ko Tupou High ena ʻoku ʻasi mai Sosefina Toutaiolepo. Liahona ena ia ʻi tuʻa ko Kalolaine Fakahau. Ka ko Sosefina mei Tupou High kei taki hake pea mo Kalolaine mei Liahona. Kalolaine mei Liahona. Naʻa ʻunu fakataha hake pē taimi ni ki he tolo fakaʻosi, kiʻi ʻunu hake ʻa Kalolaine ki muʻa. Liahona, ʻoku hoko atu ai ʻa Sosefina mei Tupou High. Kalolaine Fakahau mei Liahona. Ko ena pē pea mo Sosefina Toutaiolepo mei Tupou High, ko e ʻuluaki ua ia. ʻI he foʻi lele ko eni, te tau toki fakamāʻopoʻopo pē mei he fainolo e anga e hokohoko mai. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mou meʻa mai pē. Kapau ke muimui mai heʻetau live stream. Ki he tolu, fā mo e nima. Hiti hono ua mei he ua ʻa e Intermediate Girls. He tolo mita ʻe 100. Ena ko Lavengamālie ena naʻe toki ʻasi hake ko Keilini Fakailoatuʻu. Tonga High ko Sesilia Lātū. Ua Tonga High ʻe ua, pea mo Mele Makoni, ē. Liahona ena ko Siutiti Fonua, ʻi ai pea mo Lingipele Fakautoki mei Queen Sālote, pea mo ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou. Ka ko e leini ko ia ʻuluaki, ʻoku tonu ke ʻi ai ʻa Angelina Tupou mei Queen Sālote mo ia. ʻA ia ko Queen Sālote ʻe ua, Tonga High ʻe ua, pea mo e Lavengamālie mo e ʻApifoʻou mo Liahona. Hangē naʻe kiʻi kamata langa mai ʻa Sesilia Lātū, ʻa Tonga High. False start ia, ē? ʻUnu mai ko ʻenau tuʻu ko ʻenau ngaahi tuʻunga. Tuʻu mai. Puna mai pē ʻa Sesilia Lātū mei Tonga High. Ka ʻoku kiʻi kei humu. ʻUnu mai leva Angelina Tupou ia mei Queen Sālote taimi ni. Fakalaka mai ki muʻa. ʻI tuʻa ai ko ʻApifoʻou ko ʻAlilia Salt. Angelina ʻi muʻa, ʻAlilia Salt, ʻApifoʻou, ka ko Angelina, Queen Sālote, ʻAlilia, ʻApifoʻou. Angelina Tupou. Kuini Sālote ia. Ikuna e hiti ko eni. ʻE foki fika ua atu ʻa ʻAlilia Salts mei ʻApifoʻou. Toe ʻunu hake pē tautolu ia ki heʻetau fānau tangata he taimi ni. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata junior eni tau ʻunu ki ai, ē. ʻUnu tautolu ki he junior, ko e hiti ʻe taha eni mei he hiti ʻe fā. Lele ko eni. ʻI he leini ʻi loto. Leini ʻuluaki ena. ʻA ia ko e leini ua. Kamata pē mei he leini ua. Tonu ke ʻi ai Liahona ai ko ʻUluaki Latavao ena mei Liahona. ʻE leini ua, ʻa ia ko ia. ʻUluaki Latavao, hoko atu ai pē ʻa ʻAtipolo Fakaʻosi mei Sanitelu, ko Christopher Tapaevalu mei ʻEua, Malefihi ko Peni Fale Lile, Haʻapai ko Taniela Tuʻitupou, ko e ako lotoloto, puleʻanga ko Lakalakaimonu Hasiata. Pea mo Judah Tuʻitakau mei he Kolisi Tonga. ʻA ia ko e ngaahi hingoa ʻiloa ena ʻoku ʻasi heni. ʻUluaki Latavao, Lakalakaimonu, pea mo Judah. Kau tama ia, ko e kau tama veʻevave moʻoni eni ia heni. Kau star ia ʻo e kalasi ko eni junior. Hangē naʻe kiʻi puna mai mei siʻi ʻEua, ē. Hangē naʻe toe foki, warning, haʻu foʻou. Kae kehe. Teuteu ke nau tuku mai. Kau Hasiata. Pea mo Latavao. Kau tama ia ʻoku tokangaʻi heni. Nau punou ki honau ngaahi tuʻunga. Mahino pē ʻoku longoaʻa ʻa e ngaahi tuliki. Ka ko eni ʻoku nau toe tuʻu pē ki honau ngaahi tuʻunga. Kei taitaimi pē. ʻOku longolongoaʻa mai pē ngaahi tēniti. Longolongoaʻa mai ngaahi tēniti ʻi he fakakaekae mei he ngaahi tuliki kotoa. Kae ʻunu atu he taimi ni ke tau fakanofonofo ki he lele ko eni. Tuʻitakau ena pea mo Hasiata. Naʻe kiʻi pōpōlave pē he tuliki ko eni he grandstand. ʻUnu hake ai pē ki loto ai. Tapaevalu ʻEua. Latavao, Liahona. ʻOsi punou ki honau tuʻunga. Tuku mai. Haʻu matamata tatau mo e kau tama. Latavao ena kuo ʻosi puna mai ai ʻi loto. Latavao. Mavahe kiʻi, mavahe mai Latavao. Tuʻitakau ena kuo ofi hake pē ai. Naʻe puna meimei puna fakataha mai pē ka ko Latavao ʻi mavahe hake ki muʻa, puna he tolo fakaʻosi. Latavao. Tuʻitakau, pea toki Hasiata. ʻUluaki Latavao mei Liahona. ʻUluaki he foʻi hētolo, foʻi hiti ʻuluaki pē ena. Hiti ʻuluaki pē ena kuo tukuʻi fakataha mai pē kau tama ai. ʻAi ke. ʻE ʻalu pē kau tama feʻiloaki. Latavao, Tuʻitakau pea mo Hasiata. Nau kei feʻiloaki fiefia pē. ʻOsi ʻenau lele. Ko e hiti ua ena, ko e Toloa, Toloa ʻoku ʻi ai ʻa Taulango Sofele, Sione Kalapa mei Liahona, Sione Kuila mei he Ako Lotoloto, Sione Simote Langi mei Tailulu, ko Lousa ʻIlangana mei he Kolisi Tonga, Viliami Langi mei Ako Māʻolunga Tonga, pea mo Hanilala Taliaʻuli mei Sā ʻAnitelū. ʻAi ke, tuʻu ia he taimi ni ia mei he sitāta. Maʻu mālie mai pē foʻi leine ʻe fitu, ʻikai ke ngāueʻaki e leine ʻuluaki ʻi loto. Kamata pē mei he leine hono ua. Haʻu ai ki he valu. ʻE tuʻu ia ko e hiti hono ua eni ʻa e junior. Hiti hono ua ʻa e junior. Ko ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni e kiʻi liliu ko eni ki he polokalama, naʻe ʻamanaki fakaʻosi ʻaki foki e fainolo hētolo takaitaha. Ka ʻoku toe tolo ia ke toki fainolo ʻapongipongi, kae hiti ʻa e hētolo mita ʻe 100 ia ʻa e kātaki, kae hiti e lele fuka mita ʻe 100 he ʻaho ni. Lele fuka takaitaha, toki fainolo ʻapongipongi. Kae hiti leva ʻa e lele fuka mita ʻe 100 ia ke fakaʻosi ʻaki ʻa e ʻaho ni. ʻA ia ko e kiʻi liliu ia ʻe taha ʻetau polokalama ki he efiafi ni. ʻA ia ko ʻene ʻosi eni, 400, 100, pea lele fuka motumotu. Tuku mai. Manga mai kau tama he taimi ni. ʻUnu mai ki loto, Lousa. ʻIlangana ena mei, ʻIlangana pea mo Viliami Langi. Viliami Langi ena ʻi muʻa. ʻI loto ai pē ai ko Taulango, Sofele. Ka ko ena ʻoku mavahe hake taimi ni ʻa Sofele. Mei Toloa, Sofele pea mo ʻIlangana. Sofele mo ʻIlangana. Toloa, ʻAtele. Mālie ʻaupito e tomanga mai e ongo tama. Taulango Sofele, mei he Kolisi ko Tupou. ʻIkai pē ke na fuʻu vāmamaʻo. Pea mo Lousa ʻIlangana, pea mei he Kolisi Tonga he ʻuluaki mo e ua. Ka ko e feʻiloaki fiefia pē kau talavou ni. Lava ʻenau lele. Tau ʻunu ki he hiti hono tolu. Hiti hono tolu eni. Hangē pē ko ena kuo ʻasi, ʻApifoʻou ko ʻUtoikamanu Fakatava, Kelesi Fisi mei Tupou High. Toloa ena ko Pilise Taufa. Ako Lotoloto, puleʻanga ko Seti Faletau. Toni Moimoi mei Lavengamālie. ʻIa, ʻoku tonu ke ʻi ai pea mo Viliami Tuita mei Tonga High. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻE mahalo ko ena pē kau tama pē ena ia ʻi ai he taimi ni. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻa e tuku mai lele kau tama ko eni. Toko nima pē ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. ʻApifoʻou, Tupou High, Toloa, Ako Lotoloto, Lavengamālie. Ako Lotoloto, puleʻanga. Hangē ko e lave, ko e kiʻi taimi pehē ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe false start. Ka ko e ulo pē meʻa fanaka ke ke pā. Ko e fokotuʻutuʻu foʻou pē. ʻIo. Tuku mai. Manga mai kau tama he taimi ni ke ʻuluaki he tolo pea nau puna mai ai. ʻIlonga mai mei Masiʻi Toloa, Pilise Taufa. Pea kuo kiʻi ʻunu mai ki muʻa Pilise Taufa. Mei he ongo tama ʻApifoʻou, ʻUtoikamanu pea mo Lavengamālie. Ka ko Pilise Taufa ena, aʻu mai ki he tepi, Toloa, ʻApifoʻou pea toki Kakolotoloto. Seti Faletau ia fika tolu. Ka ko Pilise Taufa. Pea toki ʻUtoikamanu. Ka ko e foʻi lele mālie ia ʻe Leka Toloa. Pilise Taufa. Ikuna mai e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi eni ʻa e Fānau Tangata Junior. Ko ena ko Masiʻi ʻEua, ʻApifoʻou ena ʻoku ʻi loto, ko Sione Peresikoti. ʻI hono tafaʻaki mai pē fika ko eni ko Malakai ʻAukafolau mei Sanitelu. ʻUnu mai ai ki ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Vaikakala Takai. Pehē foki ki he ʻunu mai ai ki he Akolotoloto Maamaloa, Sione Pakeleata. Ko Mailefihi Mohetonu Fuimaono. Pea mo Kesomi Manu mei he Anastasis. Nau tuʻu ki honau ngaahi maaka. Tuku mai. Masiʻi kamata puna mai Masiʻi ko ē mei ʻApifoʻou he taimi ni. Sione Prescott mei ʻApifoʻou. ʻOsi lakulaku he tolo mai ia ki muʻa. Mavahe ʻaupito mai ʻa Sione Prescott ia mei ʻApifoʻou he taimi ni. Aʻu mai ki he tolo fakaʻosi meimei tō Masiʻi. Sione Prescott ʻunu mai ʻa Manu pea mo Fuimaono. Mailefihi ia pea mo Anastasis. Na ʻunu hake ki he ua mo e tolu. Ka ko Sione Prescott mei ʻApifoʻou. Mahino ʻaupito pē ʻa ʻene lakulaku he tolo ʻana ia. ʻIkai pē ke toe ofi ha taha ki ai. Tau ʻunu kitautolu ia ki ʻolunga. Tau kiʻi ʻunu hake ki he 110 he taimi ni. ʻAlu he tolo ki he 110. ʻA ia ko e intermediate ia. ʻAlu hake ai pē ai. ʻAlu leva eni ia ki he 110, ʻalu ia ki heʻetau intermediate ia. Tau ʻunu ki ai. Pea toe kiʻi hiki. ʻUnu ki he 110, pea toe kiʻi hiki. ʻA ia ʻoku toe kiʻi feʻunuaki leva e ngaahi hētolo mei he tuʻunga ko eni. Toe kiʻi vahavaha ange. Pea toe kiʻi hikiʻi ʻe taha ki ʻolunga. Ko ia ia ʻoku fokotuʻutuʻu he taimi ni ʻe ʻunu atu e hētolo. ʻOku kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa e sponsors ki heʻetau fakamafola. Lele ia he polokalama he taimi ni. Lele mo e ngaahi polokalama ʻUmpa, lele ia. Ka ko e tau muimui atu ai pē tautolu ia heʻetau ngaahi feʻauhi. Ngaahi lele ko eni ʻoku fakahoko. Tau fononga fakataha atu ai pē ai. Ka ko e konga mahuʻinga heni ʻoku kei ʻalomālie lelei pea ʻafua. ʻalomālie pē ʻa fua natula. Hoa mālie pē ia pea mo e ʻaho. ʻA e tūkunga ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Fakamālō ki he MIA, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō ai ki he ʻEiki Minisitā, kia Fane Fituafe, pehē foki ki he CEO, kia Polotu Paunga, mo e MIA. Fakamālō kia ʻIlaivaha Tovehi pea mo e Tisa Insurance. Maluʻi, kautaha maluʻi eni, Tonga Pasifiki, maluʻi ʻaki ho koloa, ʻo aʻu pē ki ho paʻanga. Maluʻi moʻui, lava lelei. Nau ʻi heni he Fifita House ʻi Malietaha. Fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finances, nau ʻi Havelu ai pē. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Pea mo e fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō atu ki he ngaahi tokoni mo e poupou. Tau kau fakataha atu ai ʻi he fakamafola ʻo ʻetau sipoti hono 99. Teuteu ki heʻetau intermediate. ʻI maʻu e māʻopoʻopo hono fokotuʻutuʻu e ngaahi hētolo. Ka tau ʻunu tautolu ki ai. Hangē pē ko ia ʻoku lolotonga lele pē ngaahi feʻauhi kehekehe ia ʻi loto malaʻe ʻi he taimi ni. ʻIkai ko loto malaʻe ka ko e takatakai ko ē he ngaahi tēniti, he ngaahi ako. Lele ʻa e ngaahi feʻauhi ai, ngaahi feʻauhi Zumba. ʻOku ʻi heni ʻa e ngaahi kupu kehekehe. Fakahoko e ngaahi feʻauhi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pea mo hono ngaahi pale. ʻOku foaki mai e ngaahi feʻauhi ko eni. ʻI loto pē ia ʻi he feʻauhi ko eni ʻo e sipoti. ʻA eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai ʻi he taimi ni. Sitātā ʻoku mei he tuliki Tokelau Hihifo. Tuliki Tokelau Hihifo ʻoku ʻi ai e sitātā ai. Ko e hiti ʻuluaki eni, Sione Naitoko mei Tupouhai, ʻo Tali Fatafehi mei Liahona, Sione Kolo mei ʻAnasitāsisi, Maliu Manuʻatu mei ʻApifoʻou, ʻAhovea mei Tonga Hai, pea mo ʻUluaki Tuʻinauvai mei Mailefihi. Nau ʻunu mai he taimi ni. Mailefihi ena, Tuʻinauvai ena mei Mailefihi. ʻOsi fakalaka mai he taimi ni, Tuʻinauvai mei Mailefihi, tulituli mai pē hono tuʻa, Fatafehi mei Liahona. Ka kuo mavahe ʻaupito ʻUluaki Tuʻinauvai mei Mailefihi. Ua mai ki ai ʻa Tali Fatafehi mei Liahona, ʻo tolu atu ki ai ʻa ʻApifoʻou ko Maliu Manuʻatu. Masiʻi, Mailefihi, ʻo ua. ʻA ia e tekiniki mo e toe oma. ʻUluaki Tuʻinauvai. Mailefihi Silukitāpuia. ʻUnu atu ke tautolu ki he hiti hono ua he taimi ni. Hiti hono ua ko Toloa ʻoku ʻi ai ʻa Siua Palu. Hono tafaʻaki pē ko Mailefihi ai pē taha ko Tēvita Tuʻinauvai ia. Ko e Tupou High ko Kosema Melekiola. Takuilau ko Paea Taueli. Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Sila Pangai ai. Ko Liumoʻui Tuʻiono mei ʻApifoʻou. Pea mo Kōtoni Tuʻivai mei Tonga High. Ko ia, ko e lele ko eni toki ʻosi. Ko ʻUluaki Tuʻinauvai. Ko e lele ko eni, ʻoku toe lele ʻa Tēvita Tuʻinauvai ia. ʻOku hanga laveʻi ʻena kāinga ongo tamani. Mahalo pē ko ʻene ongo tautehina pē. Ka ʻoku na kalasi fakataha pē he intermediate, ē? ʻAi ke tau toki siofi ange. Ka ʻoku lele foki heni masiʻi ʻa Liahona ia Sila Pangai. Ko e masiʻi star ia ʻa Liahona ia. Nau tūʻulutui ki honau tuʻunga. Teuteu ke nau tuku mai. Iop, tuku mai. Nau ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo. Puna mai he taimi ni. Puna mai masiʻi ko ena ko Tuʻinauvai ena. Tuʻinauvai ena mo Pangai. Tuʻinauvai mo Pangai. Pangai ʻenau kiʻi ʻunu mai ki muʻa. Pangai, mahino ʻaupito pē kiʻi ʻunu mai Pangai ki muʻa. Aʻu mai taimi ni ki he tolo fakaʻosi. Sila Pangai mei Liahona. Tēvita Tuʻinauvai mei Mailefihi. ʻIkai ke na fuʻu mamaʻo. ʻIkai ke na fuʻu mamaʻo. Mahino pē ʻena tekiniki. Ka mahalo kiʻi vevave ange pē ʻa Sila Pangai mei Liahona. Maʻu mai ʻenau foʻi hiti ko ia. Nau ʻosi pē ʻenau lele, nau feʻiloaki fiefia. Tau ʻunu tautolu ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻOku ou fakatokangaʻi pē kuo ʻosi teuteu mai ʻū timi ʻa e 400. ʻŪ timi 400, nau teuteu mai. Ka ko e fakaʻosi ena Tonga Hai, ʻia Poasi Hungalu, Sanitelu ko Falakiko Salesi. Ko Viliami Longopoa mei he Kolisi Tonga. Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa. Palmerston Paʻuvale mei ʻAnasitasisi. Pea mo Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Lova mālie eni ia. Longopoa mei ʻAtele, Tuʻifangaloka mei Toloa. Vailea mei ʻApifoʻou, Paʻuvale mei ʻAnasitasisi, Salesi mei Sanitelu mo Hungalu mei Tonga Hai. ʻUnu ki heʻenau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa ʻApifoʻou. ʻIo, puli ʻApifoʻou mei heni. ʻIkai ke tuku mai he taimi ni. ʻUnu mai, puna mai he taimi ni ko e masiʻi Toloa ena ia ko Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa. Mavahe mai ki muʻa he taimi ni. Palmerston ena mei ʻAnasitasisi ka ko Tuʻifangaloka mei Toloa. Aʻu mai ki he tepi, Tuʻifangaloka mei Toloa. Paʻuvale mei ʻAnasitasisi, toki Longopoa mei Kolisi Tonga. Mahino ʻaupito e anga ʻo e tekiniki. ʻOku fuʻu makehe ʻaupito pē ʻa e tekiniki, pea mo e lele ko ia ʻa Viliami Tuʻifangaloka mei he Kolisi ko Tupou. Maʻu mai ʻenau foʻi lele ko ia. Ko e hiti fakaʻosi ia ʻa e intermediate ia. Tangata. Tau ʻunu hake pē tautolu ia ai ki heʻetau senior. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko e open ni, mahalo naʻa toki vakaiʻi pē he fainolo. Ka ko e senior ena ia, ko Lavengamālie ena ko Lui Sailosi. Tonga Hai ko ʻIsileli ʻAholelei. Toloa, ʻoku ʻi ai ʻa Paea Tonga. Kolisi Tonga ko ʻOkusitino Pasikala. Liahona ko ʻEtuate Kaufana. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo Sione ʻAmato mei ʻApifoʻou. Hiti ʻuluaki ʻi he hiti ʻe ua ʻa e fānau tangata senior. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko ʻene ʻosi eni. Foʻi lele pē ʻe ua ʻoku toe. Pea tau ʻunu leva ki he teuteu ʻe 400. ʻA ia ko e 400, 100, lelefuka 100, lelefuka motumotu. ʻE ngaahi lele ia ʻoku toe. Ko ia ko e kau tama ena ʻoku nau ʻi he sitāta. Ko e lekooti ko ē lolotonga tuʻu he taimi ni heni. He tolo mita ʻe 110 ko ia ʻa e senior. Steven Sulunga mei Toloa ʻi he 2017. Steven Sulunga mei Toloa, 2017. Ko e sekoni 14.13. Nau ʻi he tūʻulutui pē ki he sitāta he taimi ni. Tūʻulutui pē ki he sitāta. ʻI kamata puna mai masiʻi Kolisi Tonga. ʻOkusitino Pasikala. ʻA ia ko e foki atu ai pē ia ʻo fakatokanga. ʻA ia ʻoku fakatokanga kātoa ai pē toenga. Mālie anga hono fokotuʻutuʻu ʻona ia ʻo e tuʻutuʻuni ko ia ʻo e lele. Ko e false start pē taha, ko e fakatokanga kātoa ai pē ia. ʻAi ke, tau teuteu nau ʻi honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Nau kiʻi taitaimi ai pē ke maau lelei ka nau toki tuʻu mai. Ko honau ngaahi tuʻunga he starter, 110, hētolo 110, senior. Ko e ngaahi heat, ko e heat ʻe ua pē eni ia pea toki tali fainolo kotoa ai pē. ʻE kau ai e open fefine ia, ʻikai ke tuku mai. ʻUnu mai mei ʻApifoʻou he leini ko ia e Kueniseni, ʻAmato. Ka ko loto, Toloa ena ia ko Paea Tonga. Paea Tonga mei Toloa, ʻOkusitino Pasikala mei ʻAtele. Pasikala pea mo Tonga. Pasikala mo Tonga, kiʻi ʻunu mai ʻa Tonga ki muʻa. Paea Tonga, Toloa, Pasikala, ʻAtele, pea toki ʻAmato, ʻApifoʻou. Mālie. ʻIkai ke nau fuʻu faikehekehe ʻa e kau tama ni. Paea Tonga mei he Kolisi ko Tupou ena, pea mo ʻOkusitino Pasikala, ʻuluaki ua ia. Naʻa fai pē ʻena kiʻi lotu lava e lele ia. Mālie ongo tama. Ka ʻoku tau ʻunu atu ki heʻetau heat fakaʻosi ʻo ʻetau hētolo 110. Hētolo 100, 110. Lolotonga taliui he taimi ni 400. Tuku kehe pē ngaahi feʻauhi loto malaʻe. Ka ko e heat fakaʻosi ko eni, ʻoku lele heni ʻa, ʻoku fakatokangaʻi heni ʻa Santelu. ʻA ia ko Saimone Sole mei Santelu, Sione Lolomanaʻia mei Toloa, Heseti Tau mei Tonga High, ko Toni ʻIsitolo mei Tupou High, pea mo Eric Tuʻiono mei he Kolisi Tonga. ʻA ia ko nautolu ia ʻoku lele mai heni. Mālie ʻaupito e lele ko eni. Masiʻi ko ena mei he Kolisi ko Tupou ʻa Sione Lolomanaʻia. Pehē foki kia Lolomanaʻia ena ko Tau mei Tonga High, pea mo Tuʻiono. Tuʻiono mei ʻAtele. ʻIo, tuku mai. Ka kuo hangē kiate au naʻe kiʻi puna mai mei Tonga High. ʻIo. ʻIo, kiʻi fakatokanga ai pē ʻa Tonga High. ʻO Heseti Tau mei Tonga High. Ko e kalasi foki eni senior, kalasi pē ia ʻoku faʻa tumutumu ki ai e anga e tokanga ko ē ʻa e sipoti. Ē, ko ʻene tau pehē pē ko ʻene maʻu pē senior, ko e fiefia ai pē ia. Kae kehe, tuku mai. Nau ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo taimi ni. Puna mai mei Kolisi Tonga. Puna mai Toloa ʻi loto taimi ni. Lolomanaʻia mei Toloa. Lolomanaʻia pea mo Tau. Toloa pea mo Tonga High. ʻUnu ʻaupito mai ʻa Tuʻiono ia mei he Kolisi Tonga ki he tafaʻaki ko eni. Kolisi Tonga, Tuʻiono. Aʻu mai ki he tepi taimi ni. Tuʻiono, Lolomanaʻia, Tau. Eric Tuʻiono, Kolisi Tonga. Ikuna ʻenau foʻi hiti ko ia. Pea toki ua atu ʻa Lolomanaʻia, Sione Lolomanaʻia ai pē mei he Kolisi ko Tupou. Pea tolu atu ai pē ʻa Heseti Tau mei Tonga High. Ka ko ʻene lava ia ʻetau hētolo. Fakamāpopo atu e hētolo, talitali ai ki he fainolo. Ka tau ʻunu ki he 400. ʻI he tafaʻaki ko eni tuliki Saʻanitelu te tau ʻi ai. ʻE senitā ki ai e teuteu ko ia e lele ʻa e mita ʻe 400. Ko e sitāta pē ai, tepi ai pē ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Tau ʻunuʻunu tautolu talitali ai pē ki heʻetau teuteu atu ki he fainolo ʻo ʻetau 400. Ko ʻene tuʻu ia ʻetau ngaahi ʻiveni. Tau ʻikai kei fakamālōʻia ai pē foki. Kei taʻefietuʻukiʻi ai pē hono fakamālōʻia ʻetau kau sponsors ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻo e sipoti hono 99. Fakamālō lahi atu ʻa e tokoni. Fakamālō ʻaupito heni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō ai kia Fane Fituafe pea mo e CEO foki ko Polotu Paunga. Mālō, fakamālō atu, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō atu kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. Ko e Tisa Insurance, maluʻi moʻui, maluʻi e moʻui lelei, maluʻi e nō langa ʻo e hangē ko e mōkisi, pea mo ha toe maluʻi pē ʻoku ke tokanga ki ai. Ko e Tisa Insurance ia. Fakamālō ai pē foki kia Semisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies, ʻa ia ʻoku ʻi ai e Five Star Finances. Fakamālō atu ʻi Havelu, Havelu pē. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga, pea mo e kau faifatongia mei he ʻōfisi. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Naʻe ʻi ai foki ʻa Kelepi Mamba, ka kuo ngali, ko e tuʻu e taimi ni kuo hiki ʻa foki atu ʻa Kelepi. Ka ʻoku ʻi ai pē hono fetongi, ka ko ʻetau fengāueʻaki ʻoku kei lele pē. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa Siaina, Embassy of the People's Republic of China here in the Kingdom of Tonga. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē heni ki he ʻEiki Nōpele, ko e kau sponsor ia ʻo e koula ena naʻa tau toki talanoa ai. Sponsor e siliva mo e polonise. Fakamālō ki he ʻEiki Nōpele Kalaniuvalu, pea mo e tēpile houʻeiki nōpele ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. John Paul Chapman mo e Pacific Timber and Hardware, PTH. Faifekau Saimone Fakahua mo e Faletohi ʻo Motu Angaʻofa, Friendly Islands Bookshop. 100, pale tolu, paʻanga ʻe 1000, mo e paʻanga ʻe 500 ʻi he timi teunga lelei taha. Ko e feʻauhi ko ē ʻa e Tonga Statistics Department, ko e pale ʻuluaki ko e paʻanga ʻe 3000. Ko e ua, 2500, ko e tolu, paʻanga ʻe 2000, pea ʻoku ʻi ai mo e pale ki he fā, ko e 1500. Pea ko e ngaahi ako kotoa pē ʻe kau ki he feʻauhi Twinkle ʻa e Statistics Department, ʻe maʻu atu hoʻo paʻanga ʻe 500. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku kei fai pē hono fakamaauʻi ʻa e feʻauhi lau veesi lauloto. Pale paʻanga mo ia, foaki fakataha pē ia ʻi he ʻaho Falaite. ʻE ʻi ai pea mo e feʻauhi ʻa e kautaha Digicel, ʻe toki fakahoko atu pē he taimi te nau aʻu mai ai. Mālō, ui fakaʻosi eni ki he 400. Taliui, lele mita ʻe 400. Ui fakaʻosi eni ki he taliui lele mita ʻe 400. ʻI he taimi tatau ko e Midget Girls eni te tau kamata. Mālō kau ʻōfisa, kau marshalling, mālō lahi. Faingamālie tatau pē lolotonga ko ia. Open. Open Boys Pole Vault, ko e ui eni kia kimoutolu. ʻOku fiefia e Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga ke fetākinima fakataha mo e Tonga Post, pehē foki e Tonga Fast Print kae ʻumaʻā e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, Open Boys. Ui fakaʻosi e puna ʻakau ʻa e Open Boys, kātaki taliui leva he taimi ni. Pea lava mai malaʻe. He ko e ngaahi konga ʻao eni kuo kamata ke nau ʻunu mai. Fakahoko leva e puna ʻakau. Open Boys Pole Vault. Fakamālō atu ki he kau māsili. Mālō kau ʻōfisa. Vave ʻaupito. Ko e Midget Girls eni te tau hoko kamata ai. Mau feinga homau lelei taha ke te faʻa tali hangē ko ʻaneafi. ʻOsi pē hoko, ʻosi pē hoko. Mālō kau ʻōfisa. Tau ʻunuʻunu atu pē tautolu hē ki heʻetau 400. Ko ʻetau 400 eni ʻoku tau ʻunu ki ai. Hangē ko ʻeku lave, tau ʻunu ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Tuliki Tonga Hihifo. Tuliki Sānitelu eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e ʻuluaki hiti eni ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Leine ʻuluaki ko Takuilau, ua ʻa ʻApifoʻou, tolu atu ai pē ʻa Kuini Sālote, fā atu he taimi ni ko e Akolotoloto ʻa e Puleʻanga, ʻunu atu ai pē ki he Māmaloa, ʻoku ʻi ai pē mo Lavengamālie mo Liahona. Ko e hiti ʻuluaki ia. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni ia. Ko ʻetau event ia ʻo e taimi ni. Ko e mita ʻe 400. Ka ko e ngaahi hiti ʻo e mita ʻe 400. Kamata pē mei he iiki ʻaupito ki he lalahi ʻaupito. Tuku kehe ka tokosiʻi pē kau lele, ʻe malava pē ke toloi pē ki he fainolo. Hangē ko eni ko e ngaahi event ni kuo tau ʻosi fanongo ai. Ke toloi pē ki he fainolo. Nau ʻosi maʻu nautolu ia ko honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ai pē ai ke sitata. Tuliki ko eni ʻo e sitata, ko e tuliki ia ʻo Lavengamālie. Nau nofoʻi mai tēniti ko ia. ʻA ia ko Lavengamālie hoko mai Liahona. Liahona ʻoku nau meimei maʻu kotoa nautolu e foʻi tafungofunga ko ē he tafaʻaki fakatonga. Ko e kiʻi tuliki pē ko eni, ʻe ke ko eni seni ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Toenga kātoa e fuʻu konga kelekele ko ia, Liahona kātoa. Pea toe maʻu hake ʻe Liahona mo e konga he ʻosi ko ē kiʻi foʻi hala mo e tafaʻaki ʻe taha. Toe maʻu mai ʻe Liahona. ʻA ia ko e kau sipoti ia ʻoku nau ʻi ai. Mahino ai e fuʻu tokolahi, ʻapiako tokolahi faufaua moʻoni ʻa Liahona. ʻAi kehe, ka ko eni ko e kau lele eni ʻoku nau ʻi he sitata. ʻA ia ʻoku pau pē ke fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki kotoa. ʻE mahino ʻoku faingamālie. Naʻa ko e leine nima ʻoku ʻatā. Ka ko eni, ka ʻoku nau ʻi loto pē kinautolu heni. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko e hiti ʻe fā. Ko Ko e hiti ʻe fā ʻa e mitseti. Ka ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku lolotonga ʻi loto he taimi ni. Mita ʻe 400, Takuilau, ʻApifoʻou, ko Takuilau, ʻApifoʻou, Kuini Sālote. Ako Lotoloto, Puleʻanga, Lavengamālie, Māmaloa, Liahona. Ako Lotoloto, ē, ko Māmaloa ia. Ko ʻi tuʻa Liahona ko Sharon ʻAho, ko Esther Vaka mei Ako Lotoloto, Māmaloa. Minoneti Fisiʻihoi Lavengamālie, Jessica ʻAho Kovi ena ʻi Tonga Sai Sukulu. ʻA ia ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi he leini nima. Ko e leini fā, ko McLean Thomas Haʻapai. ʻO ko Haʻapai. ʻA ena ʻoku ʻi he leini hono fā. Ko McLean Thomas ia. Kuini Sālote ko Mele Tupou. Pua Mataʻu mei ʻApifoʻou. Pea mo Sulieti Vaitohi ena he leini ʻuluaki loto ʻaupito mei Takuilau. Ka ko e takai taha, mita ʻe 400. Hiti ʻe taha mei he hiti ʻe fā. Tuku atu. ʻA e toko fitu. Nau lele he taimi ni vave ʻaupito ʻilonga ʻi ʻApifoʻou ʻi loto. ʻA Pua Mataʻu ʻi tuʻa ai pē ai ko Liahona, Sharon ʻAho, mei Liahona mavahe atu ai pē ia ʻi tuʻa. Vave ʻaupito mo Haʻapai. ʻI loto, ʻa ia ko Haʻapai, ko ʻApifoʻou, ko Liahona, ʻi vavevave ʻenau ʻasi ʻi he lele. Ka kuo mavahe atu ai pē ʻa Liahona ia ʻi tuʻa. Sharon ʻAho, mei Liahona, ʻi he leini ʻi tuʻa ʻaupito. Ko e fika ua ena ia ko ʻApifoʻou ia, ʻa Pua Mataʻu. Ka ko Sharon ʻAho, mei Liahona. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ia ʻo lele leini ʻi tuʻa ia. Afeafe mai ni ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Sharon. Sharon ʻAho, Liahona. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni, ʻosi ʻunuʻunu mai pea mo Kuini Sālote ʻi loto. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Mele Tupou. Mele Tupou mei Kuini Sālote, ʻoku haʻu ki he ua ka ko Sharon ʻAho mei Liahona, ʻosi mavahe ʻaupito pē ia ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ka ʻoku tulituli mai pē pea mo Esther, ka ko Haʻapai ko McLean Thomas. Fika ua ia. Pea toki Esther Vaka. Ka ko e foʻi lele ko ia ʻi finemui Liahona, Sharon ʻAho. Ikuna ʻa e hiti ʻuluaki. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua eni ʻoku ʻosi fokotuʻutuʻu ia ʻi loto. Ko e ngaahi leini ko eni ʻoku ʻi loto ʻi he leini ʻe ua ko Luisa Napaʻa mei Kuini Sālote. Ko Siofolau Pangai mei Tonga Sai School, Seini Vailea mei Moʻunga ʻŌlive, Uinita Tokai mei Lavengamālie, Manuʻala Tōmasi mei Haʻapai, Melody ʻAhoafi mei Takuilau, pea leini tuʻa ʻe leini valu, ʻoku ʻi ai ʻa Keleni Paulo mei he Ako Lotoloto. Māmaloa. ʻAi ke kei tuku mai taimi ni kau taliui, ko tuku lava mai kau taliui. Kamata ke ʻunu mai e toenga. ʻA ia ko e junior eni ʻoku hoko mai ko eni. ʻA e fānau fefine. Ka ko e hiti hono ua eni ia, ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, midget. Mita 400. ʻOsi ʻi honau ngaahi tuʻuʻanga. Kamata pē mei he leini ua e tuʻu. ʻAlu pē ki he leini valu. Tūʻulutui. Punou ai pē he te u fakaongoongo ai pē. ʻIo, tuku atu. Mita ʻe 400. Hiti hono ua. Nau afeafe ange ʻe 300 he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito ʻa Takuilau ʻi tuʻa. Melody ʻAhoafi mei Takuilau. Pea ʻi hono tafaʻaki pē ko Haʻapai ʻena ʻoku tele hake he tafaʻaki ko Manuʻala Tōmasi mei Haʻapai. Manuʻala Tōmasi ena mei Haʻapai kuo ʻosi fakalaka atu he taimi ni ki muʻa. Haʻapai. ʻI hono tafaʻaki ko Melody mei Takuilau. Ka kuo ʻoma ʻaupito mo tulituli ʻa Talavengamālie ʻa Vilita Tōkai. Nau afeafe mai ko ena, Kuini Sālote ena, ʻoku ʻi ai pea mo Luisa Napaʻa. ʻI loto mālie ia. Afeafe mai 200 he taimi ni kei muʻa pē. ʻI he taki he taimi ni ko Kuini Sālote, ʻosi afeafe mai Kuini Sālote he taimi ni. Ko Napaʻa. Luisa Napaʻa mei Kuini Sālote, Tonga Side School pē ko Siofolau Pangai. ʻI hono tuʻa, ka ko Luisa Napaʻa mei Kuini Sālote. Ko Pangai mei Tonga Side School. Lavengamālie, Uinita. Nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Uinita mei Lavengamālie. ʻAlu atu, ʻalu atu he taimi ni, fakalaka atu ʻa Uinita. Lavengamālie, Uinita Tōkai, toki ua atu ki ai ʻa Luisa Napaʻa, pea tolu atu leva ʻa Siofolau Pangai. Tō atu ʻaupito ʻa e finemui Lavengamālie. ʻE tulituli mai mo ne taimi lelei mai pē. Ke ne toki ikunaʻi e foʻi lele ko ia. Uinita Tōkai. Lavengamālie ia. ʻUnu tautolu he taimi ni ki he hiti tolu. Hiti tolu, ʻoku ʻi loto ai ʻa Jessica Tui, Tupou High. Sisilia Fiu ʻEua, ko Sivani Mafi, ʻApifoʻou, Simai Maleka, Ako Lotoloto Puleʻanga, Tufakava Fuapau, Tailulu, Sisilia Vaiaku, Mailefihi, mo Veisinia Sili, Takuilau. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa ʻaupito ia. Leini valu ia, ko Sisilia Sili ia, mei Takuilau. Ka ʻoku nau kamata pē mei he leini ʻe ua. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tali ai ke maau hano fakahinohino. Ka nau toki kamata leva. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ena, Tupou High. Leini ua Taipea ʻEua. ʻApifoʻou he leini, ʻa ia ko e leini fā. Leini nima Taipea Ako Lotoloto. Leini ono Taipea Tailulu. Leini fitu atu ʻa Mailefihi. Leini valu ki tuʻa Takuilau. ʻUnu atu he taimi ni kamata e lele ia. Kamata ke ʻilonga ʻa e ʻunu atu ʻa Sivani Mafi mei ʻApifoʻou. ʻI he leini ko ia loto mālie. Tailulu ena ʻi tuʻa ai pē hono tafaʻaki ko Tufakava. Tufakava pea mo Sevani, ko Mailefihi ena ko Sisilia, ʻoku kei muʻa pē he taimi ni, ka ʻoku hangē ko ʻeku lau Sevani Mafi mei ʻApifoʻou, ʻosi ʻunu hake ia ki muʻa he taimi ni, ke nau afeafe mai ko ia he 200, pea ʻoku taʻomi atu pē ʻi hono tuʻa ʻa Simai Maleka, mei he Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga. Afeafe mai, 150 ena. Ko Sevani pea mo Simaima. Ko naua pē ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻI he ʻuluaki ua. Haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Kei Sevani pea mo Simaima. ʻApifoʻou pea mo Ako Lotoloto. Vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Simaima. Simaima. Leka. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Simaima ia. Mei he Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga. Mavahe mai ia. Toe tuli mai pē ia ʻe Tailulu mo Mailefihi. Ka ko Simaima Leka, Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga. ʻUnu mai pea mo Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Veisinia, pea mo Mailefihi. ʻA ia ko e finemui ko eni mei ʻApifoʻou, ʻa Sivani Mafi, hela ia pē. Ko eni ʻoku fai ki ai e tokanga fakavavevave ʻa e Kolisi Kula. Lolotonga pē ʻene taki, ko ʻene holo pē ko ia ʻo tō hifo ai pē ia he mita 50. ʻIkai ke aʻu mai ki he tepi. Kae kehe, tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi he taimi ni. ʻA ia ko e leini ena ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High, ko ʻAlapasita Mafi mei Tupou High. Hoko atu ai ko Malefihi ko ʻAna Fonokalafi. Ko e ako lotoloto e puleʻanga ko Tupou Mei. Taʻilulu ko Tupou Tuʻi. Liahona ko Jolene Māsima, Tonga Hai ko Lile Veaʻila. Malefihi ena, ko ʻAna Fonokalafi. ʻOku ʻi he leini 4 ia. Leini 5 ia ko e ako lotoloto puleʻanga ko Mei, Tupou Mei. Ko Taʻilulu, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Tuʻi. Liahona ena ko Jolene Māsima pea mo Lile Veaʻila mei Tonga Sai Sukulu. Nau lele ko eni he taimi ni. Unu atu ki loto. ʻEi takitaki atu pē taimi ni muʻa ʻa Tonga Sai Sukulu ʻa Lile Veaʻila. Vave ʻaupito tulituli atu ʻa Liahona, Jolene Māsima. Mei Liahona, Jolene Māsima Liahona, Lile Veaʻila, Tonga Sai Sukulu ʻi muʻa. Na afeafe mai he ofi ki he 200 he taimi ni. ʻI hona tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Taʻilulu, ko Tupou Tuʻi. Ka ko e ongo tama ena ʻi muʻa he taimi ni. Lile Veaʻila, Tonga Sai Sukulu, Jolene Māsima Liahona. Afe mai he taimi ni 150. Unu mai loto ʻa ako lotoloto puleʻanga, Tupou Mei. Ka ko Lile Veaʻila mei Sai Sukulu ʻi tuʻa. ʻE foki kia Jolene Māsima. Naua ena ʻi muʻa, ʻuluaki ua pē taimi ni. Haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. Kei muʻa mai pē ʻa Lile Veaʻila, ka ʻoku kiʻi holo. Unu vave ʻaupito unu mai ʻa Mei. Tupou Mei, ʻi he fika 3. Kei taki pē ʻa Lile. Ka ʻoku nau unu atu ki he tepi, fakalaka hake taimi ni ʻa Tupou. Lile ʻi he fika ʻuluaki, Tupou ʻi he fika ua. Pea toki Jolene ʻi he fika tolu. ʻA ia ko Lile Veaʻila. Lile Veaʻila mei he Tonga Sai School. Maʻu atu ʻenau foʻi lele ko ia. Ua atu ʻa Tupou Mei mei ako lotoloto puleʻanga. Toki tolu atu ʻa Jolene Māsima mei Liahona. Ko ʻenau hiti fakaʻosi ia. Tau unu ki heʻetau fānau fefine. Ko e hiti ʻe nima ʻa e fānau fefine junior. ʻIa, hiti ʻe nima. Hiti ʻuluaki eni ko ʻAkanesi. ʻAkanesi Tonga mei Tonga High. Ko Seini Masalu mei he ako lotoloto puleʻanga. Mele Seini Tonga ʻUiha mei ʻApifoʻou. Meleane Fiefia mei Liahona. Lineni ʻAhoafi mei Takuilau pea mo ʻEniketi Talakai mei Haʻapai. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Kamata pē mei he leini ua, pea ke ngāueʻaki e leini ʻuluaki, ngāueʻaki pē leini ua. Kamata ai e fokotuʻutuʻu ai. ʻI fakapapauʻi pē honau tuʻuʻanga, pau foki ke nau tuʻu, ʻoua ʻe toe ʻova ʻi he ngaahi laine ʻo e tuʻuʻanga, ʻoua te nau toe ʻova ai. ʻIo, tuku atu. Nau hiti ʻuluaki ʻa e junior. Vave ʻaupito ʻi ʻasi muʻa pē ʻa Haʻapai ʻa ʻEniketi Talakai mei Haʻapai. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻa Takuilau, ka ko ʻEniketi ena mei Haʻapai, kuo ʻosi muʻa ia he taimi ni. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻa Liahona ʻi loto, ko Meleane Fiefia mei Liahona. Meleane Fiefia ena mei Liahona. Unu atu pea mo Tonga High, ʻAkanesi Tonga. Nau afe afe mai 200 he taimi ni, kei tuʻa pē ʻa ʻEniketi. Meleane ena mei Liahona. Ko ʻAkanesi mei Tonga High. ʻIo, nau afe afe mai ki hangatonu mai he taimi ni. Kei unu mai pē. Ka ko afe mai, afe mai, haʻu mai ki hangatonu he taimi ni. Unu mai Liahona, Meleane. ʻI hono tafaʻaki pē ko ʻApifoʻou ko Mele Seini. ʻO naua ena ʻi muʻa he taimi ni. Mele Seini pea mo ʻEua ena kuo ʻosi muʻa ʻaupito ʻa ʻEua ia. ʻI he taimi ni, ʻEua, pea toki Liahona. Nau unu atu, unu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki atu ʻa ʻEua. Ua atu ʻa Liahona. Toki tolu atu ki ai ʻa ʻApifoʻou. Hiti ʻuluaki ʻa e Junior Girls. Ko e finemui ʻe ua ʻa ʻene ikuna ko ena. Kātaki fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke ʻasi he lisi heni. Ko e kaku ʻi loto ia. Ka naʻe kau ia he lele. Ko ʻetau ʻunu atu ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa Liahona, ʻo Liahona ena he leini ua ko Hepisipa Moala. Ko Tonga High ko Elizabeth Lātū. Tonga Side School ko Seini Tonga. ʻEua ko Paea Talia. Tupou High ko ʻAna Tīmote. Tailulu ko Tupou Kuki. Pea mo Moʻunga ʻOlive ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Selafim Tuʻakalau. Nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tūtui pē ʻo punou ʻo talitali ai ki he ui. Tuku atu. Ai, palaka atu ia ʻi Moʻunga ʻOlive, ka ko Liahona ena, ʻoku vave pē pea mo e tuli mai ʻa Hepisipa Moala ʻi he leini ki loto pea mei Liahona. Nau afe mai eni he mita ʻe 200. Vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa Hepisipa Moala pea mei Liahona. Liahona ena, te ne fakalakaʻi mai. Falaka mai Liahona, Hepisipa Moala pea mei Liahona. Falaka mai ʻa Hepisipa ia. Haʻu ai pē he 110. Ke ne maʻu e hangatonu ko ē ki he tepi. Hepisipa Moala pea mei Liahona. ʻI hono tuʻa toki, ka ko ena, Hepisipa Moala. Hiki mai ʻa Hepisipa ia. Hepisipa. Hepisipa Moala pea mei Liahona. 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 ʻOatu e foʻi lele ko eni ki he kau kolisi tutuku Liahona. ʻI Makeke, pea mo e funga taua, pea mo e fuʻu ʻovava ko ena ʻi loto ʻapiako mo e ʻovava ko ena tafaʻaki gym. Ko ena, ʻoatu e foʻi lele ko ia kia moutolu. Hepisipa Moala ia. Mei Liahona. Teuteu atu, hiti hono tolu, leini ua, Papa Longani pea mei Tupou High, leini tolu, Fine Taueli pea mei Kuini Sālote, leini fā, ko Mei Lisila, Mei Lisila Vaiaku mei Malefihi, leini nima, Sulieti Sitapa mei Lavengamālie, leini ono, ko Wenda Fine pea mei Takuilau, leini fitu, Meleane Lee pea mei Anastasis College, leini valu, ko Silopa Taufa pea mei he Government Middle School. Teuteu ke tau lele. Kiʻi hū mai ko ia e Government Middle School. Kātaki fakamolemole. Kātaki fakamolemole ʻo toe, ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ʻovava ia ai. Ka ko ena, ʻoku ngāueʻaki mei he timi ko e Government Middle School, ʻa e Falani Lanu Maroon pē. On your marks. Takitaha tuʻu ki hono maaka. Teuteu ke nau lele. On your mark. Set. Set. Go! Nau mavahe atu e kau lele ko eni, takiʻi atu pē. Ko ena ko Anastasis ena ia. Meleane Lee. Mei Haʻa Lee. Afe mai he mita ʻe 300 he taimi ni, falaka kia Lee ia. ʻO ne takiʻi mai kau lele. ʻOua, ka ko Tupou High ena. Papa Longani pea mei Tupou High. ʻI he tafaʻaki ko ia Mailefihi. Siuʻilikutapu, ka ko Anastasis. Meleane Lee. Pea mei Anastasis. Afe mai he mita 200 he taimi ni, taki mai pē Anastasis. Ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi mai ko ia Tupou High kae pehē foki Mailefihi. Siuʻilikutapu. Ka ko ena Mailefihi ena ʻoku toe kiʻi hū ki he kia ʻuluaki ʻo toe kiʻi langaʻi mai. Falaka mai Mailefihi ia pea mo Tupou High. Tupou High pea mo Mailefihi. Afe mai he 110 he taimi ni. Tupou High pea mo Mailefihi. Falaka mai ia Mailefihi ia. Fofonga pea mei Mailefihi. Ko Meilisila Vaiaku. Vaiaku pea mei Mailefihi. Hiki mai ia Mailefihi. Mailefihi Siuʻilikutapu. Pea mei he Lolo Halaevalu, ʻalu atu ai pē ʻuluaki ʻa Mailefihi, fika ua atu ki ai ʻa Tupou High, toki fika tolu atu ki ai e Government Middle School. Fakafofonga ko ē pea mei he Kolisi Mailefihi Siuʻilikutapu, ko Meilisila Vaiʻaku. Tau teuteu atu ai pē tautolu ki heʻetau hiti hono fā. Leini ua, Losaline Taloa pea mei Tupou High, leini tolu, ʻIva Halapua pea mei he Tonga Side School. Leini fā, ko Telesia Fisiʻihoi pea mei Lavengamālie. Leini nima, ko Sania Fisilau pea mei he Saint Andrew High School. Leini ono, ko Taiana Tokotaha pea mei Moʻunga ʻŌlive. Leini fitu, ko Mele Fotuʻaika pea mei he Ako Lotoloto ʻa e Uēsiliana. Leini valu leva, ko Feʻao Moengalu Teʻe pea mei he Anastasis. Ko ʻetau timi ena, ko ʻetau star ena, Tonga Side School. Ko ʻetau star ena, ʻIva Halapua. ʻOku kau ia he kau lele ko eni. Toki ʻolunga. ʻE koula foki, fuofua koula ko ia Tonga Side School ʻaneafi ia. On your marks. Ko e fuofua koula ko e Anastasis mei ʻaneafi. Hinehina atu ʻetau fuka. Set. Set. Pā. Nau makape fakataha pē ʻo nau mavahe atu. ʻIlonga, ʻilonga ʻaupito, manga atu e fakafofonga. Ko e Moʻunga ʻŌlive ena, kātaki fakamolemole. Ka ko ʻIva Halapua ena pea mei he Tonga Side School. ʻOma pē pea mo e tuli atu ko ē ʻa ʻIva Halapua, nau feʻunga tonu pea mo e mita ʻe 250 he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻunu atu ko ia ʻa ʻIva Halapua. ʻIva Halapua, ka ʻoku kei takiʻi mai pē ia ʻe Anastasis, afe mai he mita 200 he taimi ni, falaka hake ʻa ʻIva ʻi he fika ua he taimi ni. Ko eni, te ne toe fakalakai pea mo e fika ʻuluaki. ʻIva Halapua, ko e lele sivi foki pē eni. ʻIva Halapua pea mei he Tonga Side School. Haʻu ai pē ki he 120 he taimi ni, 110. Afe mai ki he mita ʻe 100, ʻIva Halapua. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Losaline Taloa pea mei he Tupou High, toki fika tolu mai ʻa Feʻao Moengalu Teʻe pea mei he Anastasis, ka ko ena, ʻIva Halapua, mahino ʻaupito lele ia ko ena. Fakaaoao ʻaupito e star ia pea mei he Tonga Side School, ko ʻIva Halapua. Toki fika ua atu ki ai ʻa Losaline Taloa mei Tupou High, fika tolu atu ʻa Feʻao Moengalu Teʻe pea mei he Anastasis. Teuteu atu ki he hiti fakaʻosi lele mita 400 Junior Girls. Leini ua, Sikuvea, ʻa ʻOfa Sikuvea, pea mei Tailulu. Leini tolu, Fiesola Fine pea mei Saʻanitelu. Leini fā, ʻOfa Fine pea mei Takuilau. Leini nima, Pilini ʻAisea mei Kuini Sālote. Leini ono, ko Kelela Fangufangu pea mei Haʻapai. Leini fitu leva ko Angel Fehoko pea mei he Ako Lotoloto ʻa e Māmaloa Uēsiliana. Leini valu leva ko Tiulipe Tali pea mei ʻApifoʻou. Kau lele ena. Mālie ʻaupito e lele ia ko eni. ʻA e hiti fakaʻosi ko ia e fānau fefine junior, mita ʻe 400. Ke kau lele ko eni, pea ʻe toki veteki pē ia. ʻI heʻenau aʻu ko ē ki he tepi. Kei tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ke nau tuku mai ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Saʻanitelu ai, kātaki. Ka ko Tiuli Petali ē mei ʻApifoʻou, he leine ʻi tuʻa. Angel Fehoko, Hakolotoloto, Maamaloa, Fangufangu, Haʻapai, Kelela Fangufangu. Pulini, Pilini, ʻAisea, Kuini Sālote. ʻOfa Fine, Tailulu, Takuilau. Pea mo ʻOfa Sikuea, Tailulu. Afe mai, ʻosi ʻilonga ʻaupito e ʻasi loto Kuini Sālote ia. Pilini ʻAisea mei Kuini Sālote. Leini ko ia loto mālie. Kiʻi tautauhi pē ʻa Tiuli Petali ʻi tuʻa pea mo Angel Fehoko mei Uēsiliana, Hakolotoloto, Maamaloa ʻi tuʻa. Toe kiʻi ʻilonga pē ʻa e homa pē mo e lele ko ia ʻa Tiuli Petali, ʻApifoʻou he leini ʻi tuʻa. Afeafe mai taimi ni ki he 200, kei taki mai pē ʻa Tiuli Petali mei ʻApifoʻou, homa ʻaupito mo ʻOfa. ʻOfa Fine, pehē foki ʻa Pilini ʻAisea ena mei Kuini Sālote ena ʻi loto. Tulituli mai pea mo ʻOfa Sikuea mei Tailulu. ʻOfa Sikuea mei Tailulu, kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni ki muʻa. ʻOfa Sikuea, Tiuli Petali, ʻOfa Sikuea, Tiuli Petali. Ko Tailulu ena, ko ʻOfa Sikuea mei Tailulu. ʻUnu atu ki he tepio ʻuluaki, ʻunu atu ʻa Tiuli Petali ki he ua mei ʻApifoʻou. ʻUnu atu ai pē ki he fika tolu he taimi ni ko Angel Fehoko mei Hakolotoloto, Maamaloa. Ko e foʻi taimi ko ē ʻa ʻOfa Sikuea. ʻE toki hiki mai pē he 150, afe mai ki he hangatonu. Toki ʻunu mai ai ʻo fakalaka mai. ʻEna kiʻi fetaʻomi mai mo Tiuli Petali. Kae kehe, lava ia ʻetau fānau fefine junior. Tau ʻunu atu ai pē he ki he intermediate, fānau fefine ai pē. Ko e hiti ʻuluaki eni mei he hiti ʻe tolu. Hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi loto ʻa Liahona. Ko Tupou High. Tupou High he leini fika ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Teana Vehikite, Jessica Vainikolo mei Liahona, Manu Siuvea mei Tonga High, Kelela Tavake mei ʻApifoʻou, Pipiena Vakaahi mei Takuilau, Vika Tuʻivailala mei Mailefihi, Lilio Fīnau mei Lavengamālie pea mo Litea Tupou mei Tailulu, ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻA ia ʻoku nau kakato pē ʻa hono leleʻi ʻo e leine ʻuluaki ki he valu. Tuku mai. Nau kei ʻunu atu pē he taimi ni. Matamata tatau pē. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ʻa ʻApifoʻou ʻi loto, Kelela Tavake mei ʻApifoʻou, ka ko ena, ko Liahona ena ia. Jessica Vainikolo mei Liahona. Kuo ʻosi ʻunu hake ia ki muʻa he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou ko Kelela Tavake. Ka kuo ʻunu hake ki muʻa pea mo Tonga High. Manu Siuvea mei Tonga High. Manu Siuvea mei Tonga High, Jessica Vainikolo mei Liahona. Ko naua ena ʻi muʻa he taimi ni. Ko ena, Jessica Vainikolo, Manu Siuvea. ʻI hena, Tonga High pea mo Liahona. Na afeafe mai he 150 he taimi ni. Manu Siuvea, ko Jessica Vainikolo. Afe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni, kiʻi ʻunu mai ki muʻa ʻa Jessica Vainikolo ia. Haʻu ai pē ki muʻa pē ʻa Jessica Vainikolo, kei muʻa pē. Feinga tulituli mai ʻa Manu Siu, ka ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave. Aʻu atu pē ʻi he taimi ni ki he tepi, ʻuluaki atu ai pē ʻa Jessica Vainikolo, ua atu ʻa Manu Siuvea mei Tonga High ia, Liahona ia mo Tonga High. Pea tolu atu pea mo ʻApifoʻou he taimi ni, ko Kelela Tavake. Lele mālie ʻaupito ia. Mahino he lele ko eni ko e ongo fakafofonga ko eni. Na fuʻu veʻe vave lōua. Ka ko Jessica Vainikolo, toe kiʻi veʻe vave ange ʻa ʻene lele meia Manu Siu. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau hiti ʻo hoko, hiti hono ua. Lele heni ʻa Taulanga, ko Diadre Taulanga mei Liahona, ko Luisa Molia mei ʻApifoʻou, Angelina Tupou mei Kuini Sālote, ko Anastasis, lele mei ai ʻa Meleseini Tuʻifua, Tailulu ko Victoria Vaipulu. Ko Tonga High School, ko Lani Manu, pea mo e Tupou High School he leini valu, ko Mitolis Fine. Mei Tupou High ia. Ko ia nau leleʻi pē nautolu. ʻO kamata pē mei he leini ua e lele ko eni. Nau ʻosi ʻenau ngaahi tuʻunga, tūʻulutui, punou ai ʻo fakaongoongo ki he ui. Ko e fokotuʻu foʻou. Ka nau toe lele pē. ʻIo, tuku atu he taimi ni ʻa e hiti hono ua. Intermediate, fefine. ʻIlonga e ʻasi loto ʻa Angelina Tupou mei Kuini Sālote. ʻI tuʻa pē ia ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Tupou High ia ko Morris, pea mo Tonga High ko Lani. ʻI he leini tuʻa, vave ʻaupito e tuli ʻa Kuini Sālote ʻi loto Angelina Tupou. Ka ʻoku taitaimi atu pea mo Taiatrei Taulanga mei Liahona. ʻI tuʻa pē ʻa Lani Manu mei Tonga High. Vave ʻaupito pea mo Kuini Sālote ena ko Angelina Tupou, ʻosi ʻunu hake Angelina ia ki muʻa. Lani Manu mei Tonga High, pea mo Tupou High pē ko Mitolis Fine. Afeafe mai ko ē ki hangatonu he taimi ni, ʻosi tulituli mai pea mo Taulanga mei Liahona he leini loto. Ka ʻoku kei muʻa pē taimi ni ʻa Angelina Tupou mei Kuini Sālote. Taitaimi mai pē ʻene lele, hangatonu ʻosi mavahe ʻaupito mai pē ia mei he toenga ko ē kau lele. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ʻoku ʻi ai. Angelina Tupou mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻuluaki mai ia. ʻUnu atu ai pē heni ʻa Lani Manu mei Tonga High ʻo fika ua. ʻUnu hake ʻa Anastasisi ʻo fika tolu, ē. Anastasisi ko Meleseini Tuʻifua, fika tolu. Ka ʻoku mahino pē ko Angelina Tupou, ko e star ia ʻa Kuini Sālote ʻi he intermediate, ʻe ikuna mai ʻenau foʻi lele ko ia. Tau ʻunu tautolu ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lotoloto. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻI he kamata pē he leini ua. ʻA ia ko Lavengamālie. Lavengamālie ʻi he leini ua ko Keilini Failoatuʻu. ʻUnu hake ai pē ai hono tafaʻaki ko e leini tolu, Evangelio Kitekeiʻaho mei Anastasisi. Ko Leata Lātū mei Haʻapai. Ko Mele Kāpani mei ʻEua. Mele Mākoni. ʻE, ko ia pē. ʻA ia ʻunu fakalaka atu ia ki Takuilau ki muʻa kia Luseane Naufahu, pea mo Suliana Koka mei Kuini Sālote. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e kau lele. Ka ko e hiti fakaʻosi eni. Ngalingali naʻa ko e senior pea mo e open fefine te na toki fainolo pē. ʻAi ke, tuku atu. Hiti tolu mei he tolu. Nau kei matamata tatau atu pē anga ʻenau lele he taimi ni. Meʻa ka ʻoku kiʻi ʻilonga pē ʻunu ʻa Haʻapai ʻa Leata Lātū Haʻapai. Afeafe mai ko ē ki haʻu ko ē ki he 300 ki hangatonu. Leata Lātū Haʻapai. Ko ena kuo ʻosi ʻunu mai ia ki muʻa he taimi ni. Tafaʻaki pē ko Kitekeiʻaho mei he Anastasisi. Evangelio Kitekeiʻaho. ʻI tuʻa ia naua ʻoku ʻi ai pē ʻa e Kuini Sālote. Ka ko ena, ko finemui ena mei Anastasisi. Evangelio Kitekeiʻaho. ʻOsi muʻomuʻa mai he taimi ni, ʻenau afeafe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Evangelio Kitekeiʻaho, Anastasisi. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ia. Ko e ʻi tuʻa pē ai ko Takuilau kia Luseane Naufahu. kiʻi ofiofi mai ʻi tuʻa, pea pehē foki kia Juliana Koka mei Kuini Sālote. Ka kuo mavahe ʻaupito mai ʻEvengelio Kite Keiʻaho mei ʻAnasitasisi he ʻuluaki, toki tulituli atu ʻa Takuilau ia Lusiane ki he fika ua, pehē foki kia Suliana Koka mei Kuini Sālote. Ka ko e finemui ko ena mei ʻAnasitasisi, ʻEvengelio Kite Keiʻaho. ʻOku kei maʻu pē ʻene mānava ʻana. Kei luelue holo pē ia mo feʻiloaki holo ʻa e finemui ko eni. ʻA ia ʻoku tau ʻunu ki he sīnia, ē? ʻA ia ko e sīnia. Ko e hiti ʻe ua ʻa e sīnia fefine. ʻA ia ko ia te tau fakaʻosi ʻaki e lele ʻa e fānau fefine. Hiti ʻe ua ʻa e sīnia. Ko e ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ko Melisia Pousini, Kuini Sālote ena ko Susana Kaufusi. Ko Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Sālote Kofe. Pea pehē foki kia ʻOrinlei Liutai mei Liahona. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē ʻa e lele ko eni. Ko e toko fā pē ʻoku nau lele ko eni. ʻA ia ko Liahona pē ʻi tuʻa. Ko Tailulu. Pea pehē foki ki Kuini Sālote. Pea mo ʻApifoʻou. Pea mo ʻApifoʻou. ʻA ia ko Melissa Pousini mei ʻApifoʻou. Ko Susana Kaufusi mei Kuini Sālote. Sālote Kofe mei Tailulu. Pea mo ʻOrinlei Liutai mei Liahona. ʻOsi ʻi honau ngaahi tuʻuʻanga pē he taimi ni, ko e hiti ʻe taha mei he hiti ʻe ua. ʻOsi fuka hinehina. ʻIo, tuku atu. Ko e toko fā pē ena ʻoku nau ʻi ai, ʻosi ʻilonga pē ʻunu atu ʻa Kuini Sālote, Susana Kaufusi, ka ko ʻOrinlei Liutai mei Liahona ʻi muʻa. Kei ʻi muʻa pē ia, ka kuo vave ʻaupito e tulituli atu ia ʻa Susana Kaufusi. Susana Kaufusi mei Kuini Sālote. ʻOrinlei Liutai mei Liahona ʻi tuʻa. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo atu ʻa Melissa Pousini mei ʻApifoʻou. ʻI he fika tolu, ko e fika fā atu ai pē ʻa Sālote Kofe. Ka ko ʻOrinlei Liutai mei Liahona. Susana Kaufusi mei Kuini Sālote. Melissa Pousini mei ʻApifoʻou. Nau afe mai ki he hangatonu he taimi ni, ngali kuo ʻunu mai ʻa Susana ia. Susana Kaufusi, ʻunu mai he taimi ni ki muʻa. Taki mai he taimi ni, ka ʻoku ʻikai pē ke na fuʻu mamaʻo pē mo ʻOrinlei. Na kei taʻomi mai pē. ʻOrinlei ena ʻoku ʻi tuʻa he taimi ni. Liutai. Liutai, toe kiʻi fakalaka hake he taimi ni. ʻAlu ki muʻa. ʻIo, aʻu pē ki he tepi. ʻOrinlei Liutai. ʻUnu atu ʻa Susana Kaufusi, mei he fika ua. Pea toki ʻunu atu ai pē pea mo ʻApifoʻou. ʻA ia ko Melissa Pousini, ka ko ʻOrinlei Liutai. Taha pē eni ia he kau finemui ʻoku ʻilonga pē hono hingoa talu ʻene ʻalu hake mei he ngaahi kuleiti ko ia ki lalo. Aʻu hake eni ki he tuʻunga ko e sīnia he taʻu ni. ʻA ia ke tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lalahi. ʻA ia ko e sīnia. ʻOku ʻi ai ʻa Kuini Sālote ko ʻOfa Tuʻifua. Ko ʻEua. ʻA ia ko ʻOfa Tuʻifua mei Kuini Sālote. Ko ʻAnau Lopeti mei ʻEua. Ko Meliame Pangai mei Liahona. Tailulu ko Luseane ʻAsipeli, pea mo Mina Fetuʻu mei Tonga Hai. ʻA ia ko e nautolu ia, nau lele fakaʻosi he hiti 200 ko eni, ʻa e fānau fefine lalahi senior. Tuku atu, mita ʻe 400, takai taha. ʻOku nau lele ai. Meliame Pangai mei Liahona. ʻOsi ʻilonga ʻaupito ʻene ʻunu atu ʻana ia ki muʻa. ʻE fakalaka atu ki muʻa. Ka ko ʻEua, ʻAnau Lopeti ena mei ʻEua. Ko e fefine takai lalahi ena ʻa ʻEua ena. ʻAnau Lopeti. Ka ko e fefine veʻe vave ena ia ʻa Liahona. Ko Meliame Pangai. Ko naua ena ʻoku na ʻunu hake. Kuini Sālote pehē ko ʻOfa Tuʻifua. Toe kau tama ia te nau kiʻi veteki eni. ʻOfa Tuʻifua, ʻAnau Lopeti, Meliame Pangai. Ko nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Nau afeafe mai he 150. Kei taki mai he taimi ni ko ʻOfa Tuʻifua mei Kuini Sālote. Afeafe mai ki hangatonu he taimi ni. Haʻu, ʻOfa Tuʻifua mei Kuini Sālote. Meliame Pangai mei Liahona. ʻAnau Lopeti mei ʻEua. Ka ko ʻOfa ena ʻoku kei muʻomuʻa mai pē ʻi muʻa. ʻOfa Tuʻifua mei Kuini Sālote. Ko ʻAnau Lopeti ena ʻoku ʻunu hake ki he fika ua he taimi ni. Ka kuo aʻu atu ʻa ʻOfa Tuʻifua mei Kuini Sālote ki he ʻuluaki. ʻAnau Lopeti ʻe ua he ua. Pea toki Meliame Pangai mei Liahona ʻi he tolu. Mahino pē tūkunga e lele ko eni, veʻe vave ange pē ʻa ʻOfa Tuʻifua mei Kuini Sālote. Kae kehe, ʻOfa Tuʻifua mei Kuini Sālote ia. Ikuna ko ia ʻa e lele ko eni. Ka tau ʻunu tautolu ki heʻetau fānau iiki eni. Fānau tangata eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko ia, ko ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito, midgets, ʻunu ki ai ʻetau 400. Kae kehe ko ia, ʻoku ou fakatokangaʻi hifo ko ʻOfa Tuʻifua ko eni lele ko ia ʻi Kuini Sālote. Naʻe sīnia pē ia ʻi Liahona he taʻu kuo ʻosi. Ko ia naʻa ne maʻu ko ē ʻa e fefine sipoti lelei taha ko ē taʻu kuo ʻosi he sīnia mei Liahona. Ka ko e taʻu ni, ʻa ia ko ʻene sīnia tuʻo ua mai eni ʻi Kuini Sālote ia, ʻa ʻOfa Tuʻifua. Kae kehe. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku tau ʻunu tautolu ki heʻetau fānau tangata he taimi ni. Hiti ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Muʻunga ʻŌlive, ako lotoloto Puleʻanga, ako lotoloto Uēsiliana ʻi Maamaloa. Ko Malifihi, Takuilau, Side School, Haʻapai. Tuku atu. Matamata tatau atu pē anga ko ē ʻenau lele. Kau tama ko ē ʻenau kei matamata tatau atu. Hoko ki ʻilonga Samuela Kula. Samuela Kula ena mei he ako lotoloto ena. ʻOsi ʻunu atu ia ʻi loto he taimi ni. Afeafe mai ko ē ki hangatonu. Vave pē pea mo e ʻunu hake ʻa Malifihi, Filimone Palanite. Ka ko e ʻi muʻa ʻaupito pē ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai, ko Viliami Nuʻuhiva, mei Haʻapai, pehē foki ki Tonga Side School ena, ʻoku ʻi ai ʻa Sione ʻAsenita. Vailahi. Vailahi ena mei he Side School. Afeafe mai ko ē ki heni, ʻosi teletele hifo he taimi ni ʻa Samuela Kula ia ʻi loto. Mei he ako lotoloto ʻa e Puleʻanga. Ka ko e masiʻi Tonga Side School ena ia, ko Sione ʻAsenita. Vailahi, ʻosi muʻa ʻaupito mai ia he taimi ni. Sione Vailahi, mei he Side School, mamaʻo ʻaupito, ʻaupito ʻa ʻene lele ʻana ia. Kuo ʻunu hake masiʻi Haʻapai ia, ʻa Viliami Nuʻuhiva fika ua, ka ko Sione Vailahi, ako lotoloto, Haʻapai, Viliami Nuʻuhiva, Pea toki Samuela Kula. Tonga Side School kātaki, ē? Sione Vailahi mei Tonga Side School. Maʻu e foʻi lele ko ia. Ka ko e hiti ʻuluaki ia mei he hiti ʻe fā ʻa ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito ʻa e Mitseti. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻŌlive, Moʻunga ʻŌlive ko Feofaʻaki, Vakavelo. Feofaʻaki Vakavelo, ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Talia. Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Kelekolio Uhatafe. Side School ʻoku ʻi ai ʻa Lātū Kalapa. Pea mo Kalai Folaumoetuʻi mei he Haʻapai. Pea mo Sefanaia Mailau mei Liahona. ʻA ia ko e kau lele ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. ʻIo, tuku atu. Nau ʻunu atu he taimi ni, hiti ua. Manga e kau tanga mai ai muʻa, ʻoku kiʻi vave ʻaupito e ʻasi ko ē mei he Tonga Side School ʻa Lātū Kalapa ʻi loto. Haʻapai pē ena ʻi tuʻa ai ko Folaumoetuʻi. Sefanaia Mailau mei Liahona ʻi tuʻa. Ka ko Side School, Lātū Kalapa, ʻoma ʻaupito ʻene ʻasi ʻana ʻi loto. Kae kehe, tulituli atu pē ʻi loto mālie ʻa Moʻunga ʻŌlive ia, Feofaʻaki Vakavelo. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻa Liahona, ʻa Sefanaia Mailau mei Liahona. Nau afe mai he 150 he taimi ni. ʻUnu mai ʻa Lātū Kalapa, ka ʻoku kei taki pē ʻa Sefanaia mei Liahona, Lātū mei Tonga Side School. Afe mai ke haʻu ki hangatonu. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa Sefanaia Mailau mei Liahona. Mavahe mai ʻa Sefanaia ia mei Liahona. ʻOsi ʻilonga ʻaupito mei heʻene mavahe ʻana ia. Toe hiki pē ia ʻene ofi mai ko ē ki he tepi. Sefanaia Mailau mei Liahona ʻuluaki mai. ʻUnu atu he taimi ni ki he fika ua. Ko Side School, Lātū Kalapa. ʻUnu atu pē mei he Haʻapai, Kalai Folaumoetuʻi ki he fika tolu. Ka ko e leka, Liahona, Sefanaia Mailau. ʻOma ʻaupito. Pea toe mānava lahi pē ia. Kei high five holo pē tangata ia he ʻosi ko eni e lele. Mahino pē ʻoku kei toe pē hono ivi ʻona, ē. ʻUnu atu tautolu ki he hiti hono tolu. ʻOku ʻi ai ʻa e Ako Lotoloto, Viliami Tuʻinukuafe. Kava Fīnau mei he Ako Lotoloto Uēsiliana, Mamaloa. Soane Suluka mei, ʻoku kiʻi puli e masi ko ia. Ko Hopoate, Hamanaki Hopoate mei Tailulu. Lavengamālie ko Tēvita Mānoa pea mo Penisimani Lakalaka mei Toloa ʻi he leini ko ia hono fitu. ʻA ia ko e tuʻu ia e kau lele ʻoku nau ʻi loto. Ka ko e junior pē eni, ko e Mitseti pē eni kātaki, ko e Mitseti pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. ʻEtau fānau tangata. ʻOsi ʻetau 400 ko eni, teuteu mai leva ʻetau 100. Ko e lele kotoa pē he 100. Pea ka ʻosi ia, teuteu mai leva mo ʻetau lele fuka motumotu, lele fuka 100. ʻA ia ʻoku ou lau ko e ngaahi lele vave kotoa ʻaupito he ʻaho ni. ʻA ia ko e, meimei ko e ngaahi lele ko eni, kau tama tatau pē ʻoku nau lele kātoa ai. ʻUnu mai, ka ko e tuʻunga ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, ko e teuteu pē ke nau kamata atu e leini ʻa e hiti tolu. Hiti tolu, Mitseti tangata. Lele takai taha, mita 400. ʻOsi maau pē nautolu ke start. Toe pē ke maau e fokotuʻutuʻu ia. Tūʻulutui ki honau tuʻunga. Punou ai pē ʻo talitali ki he ui. Yep. Tuku atu. Nau afeafe hake ʻi he tafaʻaki ko ē ki he 300 he taimi ni. ʻIlonga e kiʻi ʻasi e masiʻi ko Viliami Tuʻinukuafe ʻi loto. Ka ko Toloa ʻi tuʻa ko Penisimani Lakalaka, kei ʻi tuʻa pē ia ʻoku toe mavahe hake pē ʻene lele ʻana, Penisimani Lakalaka. Ka ko loto ʻoku tapili hake ʻa Viliami Tuʻinukuafe ai mei he ako lotoloto. Pehē foki Tailulu kae ʻamanaki hopo atu. Toloa ʻenau kei tuʻa pē masiʻi ia ko Penisimani Lakalaka. Afeafe mai he 200 he taimi ni kei taki mai pē Penisimani. ʻOku ʻi ai ʻa Tailulu ko ʻamanaki hopo atu. Hangē ʻoku nau kiʻi kamata ʻenau taitaimi. Ko Tuʻinukuafe mei he ako lotoloto. Afeafe mai ko ē ki he hangatonu. Kei muʻa pē ʻa Lakalaka mei Toloa. Ka ko hangē ko ʻeku lau ko Tuʻinukuafe ena mei ako lotoloto. ʻA e puleʻanga kuo ʻosi tapili mai loto. Naʻa aʻu mai ko ē ke ofiofi mai ki he tepi he taimi ni. Ngalingali pē ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Tuli mālie pē ʻa Tuʻinukuafe. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi. Lakalaka, Tuʻinukuafe. Pea toki ʻunu atu ki ai ʻa hopo atu. Mei Tailulu. Penisimani Lakalaka. Mei he Kolisi ko Tupou ia. ʻUluaki e foʻi hiti ko ia. Ka ʻoku tau kiʻi tōmui e tuli mai masiʻi ko ena ko Tuʻinukuafe. ʻAi ke. ʻUnu tautolu ki he hiti fakaʻosi. Sione Kula mei Liahona ʻi he leine ua. ʻUnu hake ai pē kia Charlie Fīnau mei Malefihi. Simote Sokai mei ʻApifoʻou. Ko Sēkope Vuna mei Tailulu. ʻUnu atu ai pē kia Uatekini Halatoafa mei Lavengamālie. Pea mo James Matealona mei he Feitoloa. Kolisi ko Tupou. Leini ko ia ʻi tuʻa. Tuku atu. Nau manga atu ko eni he taimi ni. ʻIlonga pē kiʻi makimo e lele masiʻi Tailulu ko ena ko Sēkope Vuna. Ka kuo manga atu he taimi ni ʻa Sione Kula ia mei loto, mei Liahona. Kamata ke ʻunu hake ʻa Sione Kula ia mei Liahona. Ko e kau tama ko ena ʻi muʻa Lavengamālie, Uatekini Halatoafa, ʻoku ʻi muʻa pē mo ia, pea pehē foki kia Sēkope Vuna mei Tailulu, pea mo Semisi Matealona mei Toloa, ka ko Sione Kula ena ia, kuo teletele hake he tafaʻaki. Aʻu mai ki he 200 ʻosi fakalaka mai ʻa Sione Kula ia mei Liahona. ʻE haʻu ia ʻe mavahe ʻaupito ʻene lele ʻana ia. Toe afeafe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu, toe mavahe mai ʻa Sione Kula. ʻApifoʻou ena ʻoku tuli mai loto, Timote Soakai, ka ʻoku kei ʻi ai pē pea mo Semisi Matealona mei Toloa, ka ko Sione Kula mei Liahona, kuo ʻunu mai ia he taimi ni ki he tepi. Sione Kula mei Liahona, ʻuluaki, ʻunu atu he taimi ni pea mo Semisi Matealona mei Toloa ʻo ua, ʻunu atu leva pea mo Timote Soakai mei ʻApifoʻou ki he tolu. Ka ko e leka Liahona, ko e star Liahona ena, Sione Kula. Ko ia pē naʻa ne maʻu e miseti he taʻu kuo ʻosi, pea ko ʻene miseti tuʻo ua, miseti hono ua. Pau pē ke pehē e ngaahi lēvolo. ʻA ia ʻoku pau ke te meimei tuʻo ua ʻi he foʻi lēvolo. ʻA ia ko e miseti ʻuluaki, miseti ua. Ke hiki hake ko e junior ʻuluaki, junior ua. Meimei he foʻi taʻu ʻe ua, te te nofo ai ʻi he foʻi lēvolo. Ko e leka ena ia. Meimei hāhāmolofia ha hoko, ha meʻa, ke te maʻu ʻete miseti tuʻo ua. Maʻu ʻete ʻuluaki miseti, toe maʻu pē mo ʻete miseti hono ua, ē? Kae kehe. ʻUnu tautolu he taimi ni ki he junior. Hiti ʻuluaki e junior, Filipe ʻOfahulu mei kātaki. ʻO ʻi loto, ako lotoloto, Māmaloa, ʻoku ʻi ai ʻa Mikaele Moʻunga, Liahona ko Sione Pakola, Vaka. Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Naeata. Ko e ako lotoloto, ʻa e puleʻanga ko Malakai Pangai. Pea ʻi tuʻa ai ko Mailefihi, Siluki-Tapu, Viliami ʻEteaki. Ka ko Mailefihi. Ka ko loto mālie e leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Filipe ʻOfahulu mei Moʻungaʻolive, Finiasi Kavaefiafi mei Takuilau, mei Tailulu. Kolisi Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa Junior King Halalilo. ʻAi ke tau ʻunu ʻa tautolu heni. Halalilo, mei he Kolisi Tonga. Mei kia Malakai Pangai, mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Sione Pakola mei Liahona. Tuku atu. ʻIlonga e ʻasi ko ia ʻi loto mālie. ʻA e masiʻi ko ena mei Tupou High, ʻa Viliami Naeata mei Tupou High. Nau ʻunu hake 300 taimi. Viliami Naeata ena mei Tupou High. Sione Pakola mei Liahona. Naʻe muʻa he taimi ni. Ka ʻoku tulituli e leini loto ʻa Junior King Halalilo mei he Kolisi Tonga. Ka ʻoku kei muʻa pē Tupou High. ʻO Viliami Naeata mei Tupou High. Viliami Naeata mei Tupou High. Sione Pakola mei Liahona. ʻO nau ʻa ena ka ʻoku vave ʻaupito ʻa e teletele hake ʻi loto ʻa Junior King Halalilo. Halalilo ena ʻi loto he Kolisi Tonga. Kei muʻa pē ʻa Naeata. Naeata, Vaka, Halalilo. Ka ko Naeata ena pea mo Vaka ʻoku nau ʻi muʻa. Naʻa ʻunu atu ai pē ai. Naeata, ʻuluaki, mei he ako māʻolunga Tupou, fika ua atu ʻa Sione Pakola Vaka pea mei he ako māʻolunga Liahona, pea toki fika tolu atu ʻa Junior King Halalilo pea mei he Kolisi Tonga. Lele sivi pē eni, tau teuteu atu ki heʻetau hiti hono ua, Junior Boys, lele mita 400 takai taha eni. ʻIoane Lavakeiʻaho pea mei ʻEua. Ki he leini ua, leini tolu, Kesomi Manu pea mei he ʻAnasitasisi. Leini fā, ko Fepaki Tuʻu Kaumāvae pea mei Moʻunga ʻOlive. Leini nima, Vito Kivalu pea mei ʻApifoʻou. Leini ono, ko ʻUluaki Latavao pea mei Liahona. Leini fitu, Tomasi Sili pea mei Takuilau. Leini valu leva, ko Viliami Tuita pea mei Tonga High. Talavou ke siofi he lele ko eni, ko e talavou ko ia pea mei he leini ono, taʻu 14, pea mei he ako māʻolunga Liahona, ko ʻUluaki Latavao. Ko e Haʻa Latavao eni. Latavao. ʻE teu ko e kehe taha leini tolu mo e fā. ʻIo. ʻAnasitasisi ia mo Moʻunga ʻOlive, ē? ʻIo. ʻAuti taua. Set. Nau mavahe atu kau lele ko eni. Mavahe atu kau lele ko eni, taki atu pē ia ʻe Tonga High, ka ko Liahona ena. Hangē pē ko ia ne u ʻoatu ko ia ʻanenai ange. Ko e star ena Liahona ʻe taha. Ko Latavao, ʻUluaki Latavao. ʻI he Junior Boys. Nau aʻu atu eni, nau afe mai, afe fakataha mai pē ʻi he mita 200 ka ʻoku fakalaka ange ʻa Latavao ia ʻo takiʻi mai kau lele he taimi ni. ʻUluaki Latavao. Latavao. ʻAlu atu ai pē ʻa Latavao ia. Haʻu ai pē ia. Afe mai he mita 100 he taimi ni. ʻUluaki Latavao pea mei Liahona. Ko ʻEua ena ia ki he fika ua. ʻEua ena. ʻIoane Lavakeiʻaho ki he fika ua. Ka ko Liahona. Liahona ena. ʻIkai pē ke toe felave. ʻUluaki ʻa Liahona, ua ʻa ʻEua. Ko e fika tolu ena ʻoku tōtō atu ki ai e talavou ko ia pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Hoko atu pē ki he hiti hono tolu. Tau kei ʻi he junior pē. Leini ʻuluaki. Lavaka Fatai. Pea mei Haʻapai. Leini ua, George Moala, mei Tupou High. Leini tolu, ko Christopher Tapaevalu, pea mei ʻEua. Leini fā, Israel Moala, mei he Maamaloa Side School. Leini nima, Filipe Sailosi mei Lavengamālie. Leini ono, ko Charlie Leao pea mei Toloa. Leini 7, Salesi Sole pea mei Takuilau. Leini 8 leva ko Michael ʻAfu pea mei Kolisi ʻApifoʻou. Fakatokangaʻi ko e Leao eni ʻe taha ʻoku huluni mai he timi sipoti ʻa Toloa. ʻI he kau lele ko eni, ʻi he lele mita 400 takai taha. ʻO atu e foʻi lele ia ko eni maʻa e kau fakafatongia ko ia ʻa e Potungāue, ʻa e MOI pea mo e MIA, mo e Sitetisikika, mo e Taulanga, mo e kautaha keipolo ʻa Tonga, Seini Pharmacy and Clinic. Fēfē ngaahi falekai ʻi loto Nukuʻalofa? ʻIo. Pā fana. Ko ena. Nau mavahe mai e kau lele ko ena. Ko e kau lele ena. Ko Takuilau ena. Salesi Sole. Salesi Sole. ʻAve mai mita 300 he taimi ni. Sole ena ia. ʻOsi falaka atu ʻa Sole ia. Takiʻi mai ʻa e kau lele ko eni. Ka ko ena, Lavengamālie ena, ʻoku mangamanga atu ʻa Lavengamālie, leini ki loto. Kae pehē foki ki Toloa. Ka ko Sole, Salesi Sole, afe mai he 200. Kei taki mai pē ʻa Takuilau. Takuilau, Lavengamālie, pea mo Toloa. Kei taki mai pē ʻa Takuilau. Haʻu ai pē ʻa Takuilau ia. 120 he taimi ni. Takuilau, Salesi Sole, pea mei Takuilau. Toki fika ua atu kia Filipe Sailosi, pea mei Lavengamālie. Ka ko Charlie Leao ena, pea mei Toloa. Falaka mai ke fika ua. Pine mai, pine mai, pine mai. Ko ia, Sole, Salesi Sole, Sole, Sole pea mo Leao. Sole pea mo Leao. ʻUluaki pē ʻa Sole, Salesi Sole. Pea mei Takuilau, toki fika ua atu ki ai ʻa Charlie Leao pea mei Toloa, toki fika tolu atu ʻa Israel Moala pea mei he ako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana Mamaloa High School. Tau teuteu atu pē ki he hiti fakaʻosi. Leini ʻuluaki, Luke Mafileʻo Anastasis. Ko e leini ua ena, David Tonga pea mei he Kolisi Tonga. Leini tolu, ko Paula Taufoʻou pea mei Tupou High School. Leini fā, ko Hasiata Langamonu, Hasiata mei he Government Middle School. Leini nima, Folau Foueti mei he Tonga High School. Leini ono, Siaosi Loni pea mei Haʻapai. Leini fitu, Fakaʻosifolau Ketuʻu mei Lavengamālie. Leini valu, ko Sione Lauola mei Toloa. David Tonga pea mei Kolisi Tonga. ʻI he leini ua. Fou ʻaupito e ʻasi e hingoa ko ia David Tonga ʻe Piea. Ko e taha eni e kau talavou naʻe huluni mai. Ka ko ena. Maʻu faingamālie ena David Tonga ke ne fakaʻaliʻali ʻi he pākete ʻo faiva ʻi he sipoti ko ia taʻu ni. Set. Set. ʻIo, mavahe atu e kau lele ko eni. Ko ena, ko Haʻapai ena, kuo ʻosi manga atu ʻa Haʻapai. ʻOsi manga atu ʻa Haʻapai ia. Haʻapai ena ia ʻoku ne tuli atu ia Toloa ke ne fakalakaʻi. Ko Haʻapai, ko Siaosi Loni, ko e kau Hā Loni ai pē ia. Nau afe mai eni mita ʻe 200 he taimi ni. Afe mai mita 200. Ko ia, ko Haʻapai ena. Haʻapai. Ka ʻoku ʻoma ʻaupito pea mo e tuli mai e Kolisi Tonga he leini ki loto. Ko Haʻapai ena pea mo e Government Middle School. Haʻapai ena pea mo e Government Middle School. Haʻapai pea mo e Government Middle School. Ka ko ʻAtele ena ʻoku tuli atu. David Tonga pea mei ʻAtele. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻa Langamonu Hasiata. Malangaʻi atu, ʻala māhanga. ʻUluaki atu ai pē ʻa Hasiata. Toki fika ua atu ʻa David Tonga. Mālie, mālie ʻaupito. Hala pē taimi e talavou ko ē pea mei he Kolisi Tonga. Ka ko ena, ko e kau star ena ia pea mei he Government Middle School, ko Lakanga Monu Hasiata. Teuteu atu ai pē hiti ʻuluaki, Intermediate Boys. Leini ua, Palmerston Pauvale pea mei ʻAnasitasi. Leini tolu, Tauʻaikatai pea mei Tailulu. Leini fā ko Filino Teputepu pea mei Moʻunga ʻOlive. Leini nima, Soape Kulikefu pea mei ʻAkele. Leini ono, Maliu Manuʻatu pea mei ʻAfoʻou. Leini fitu ko Koloniasi Langi pea mei Mailefihi. Valu ko Panuve Vukalokalo. Vukalokalo ia pea mei Takuilau. Fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha pisinisi, angalelei ʻo tokoni fakapaʻanga malava ko ia fakamafola ʻetau feʻauhi sipoti hono 99 mei he Paaki Teufaiva. Ko e lisi ko eni ʻoku toko ono, ʻetau toko nima pē eni loto. ʻA ia ko Koloniasi Langi, Mailefihi ʻoku ʻikai ke lava mai. Leini tolu ena. Leini ua ko ʻAnasitasi. Leini tolu ko Tailulu ia. Leini fā ko Moʻunga ʻOlive. Leini nima ko Soape Kulikefu ia pea mei he Kolisi Tonga. On your marks. ʻApifoʻou, Maliu Manuʻatu. Tau teuteu atu pē tautolu ia he ʻuluaki hiti eni ʻa e intermediate. ʻIo, ʻApifoʻou. Fuʻu fuoloa ʻo ngaungaue ko ena. ʻIo, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toe ngaungau, ʻene tuʻu pē ki he tuʻuʻanga, ʻoku ʻikai ke toe sēsē lue. Teuteu pē ki he lova. Set. ʻOmai, fakataha mai. Leini ki tuʻa, ia, Takuilau, Panuve Vukalokalo. Ko ena mei he Kolisi Tonga ʻa e loto, Soape Kulikefu. ʻAtele mo ʻApifoʻou, ʻAtele mo ʻApifoʻou, ko ena ʻoku kiʻi fakalaka hake ʻApifoʻou ia. Maliu Manuʻatu ʻApifoʻou. Take he taimi ni, matatatau mai he taimi ni. Mita ʻe 250. Ko ena toe aʻu atu ki he mita 200 na matatatau mai pē ai. ʻAnasitasi eni tuʻa. Ka ko ʻAtele mo ʻApifoʻou. ʻAtele mo ʻApifoʻou. ʻAtele mo ʻApifoʻou. ʻAsi maʻa ʻApifoʻou ia mo ʻAnasitasi eni loto. ʻAnasitasi, Palmerston Pauvale. ʻAnasitasi. ʻIo, fakalaka atu ai pē ai ʻa ʻAnasitasi ia, Palmerston Pauvale. ʻAlu atu ai pē ai ki he mita 50, mita 40, mita 30, 20, 10, ki he tepi, ʻAnasitasi. Pauvale, ua atu ai pē ki ai ʻa Manuʻatu, ʻia tolu atu ʻa Kulikefu. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi atu e teliti ko ia ʻa ʻAnasitasi, tafaʻaki pē ko ia e teliti ʻa e Kolisi Tonga. Vahaʻa ko ia e teliti ʻa e Kolisi Tonga pea mo e Kolisi Tailulu. Ko ia. Hangē ka movete mai e teliti ia pea. Ko ia. Kamata manga mai e niʻihi ia he funga ʻā. Ko e ongo ʻōfisa melino, naʻe pehē, ei, mou kiʻi kātaki. ʻIo. Ko e lele sivi pē eni. ʻI meimei toʻohi pē mo e teliti ia. Kae kehe, leini ua, Sione Naitoko pea mei Tupou High. Leini tolu, Kualuka mei ʻAnasitasi. Leini fā, ko ʻUho ʻIongi pea mei ʻEua. Leini nima, Sisi ʻOlosoni pea mei Takuilau. Leini ono, Pelani Valu pea mei ʻAtele. Ko e leini fitu ena ko Toetuʻu Fisiʻihoi pea mei Lavengamālie. Final, final call, marshalling 100 meters sprint. Ko ʻene lava pē ʻetau mita ʻe 400, tau hoko atu leva ki he lele mita ʻe 100. ʻIo, ka hili pē eni tau ʻunu atu ai pē tautolu ki he lele ʻoku tatali ki ai ʻa e Tonga hono kotoa. Ko e lele mita ʻe 100, lele sivi. On your mark. On your mark. ʻIkai ke ʻi heni e fofonga Takuilau. Kātaki. ʻIo, ko ena. Ko e leini nima. Leini nima fakatokanga kia ʻOlosoni Takuilau, ē? Fakatokanga atu kiate kimoutolu kotoa kau feʻauhi. Kapau te ke toe false start heni, ʻe fakatalangaʻi koe mei he feʻauhi. Fakatokanga kātoa pē. On your marks. On your marks. Teuteu, tuʻu, takitaha tuʻu ki heʻene maaka. Set. Set. Nau mavahe mai taimi ni. Takiʻi mai pē ia. Ko ena, takiʻi mai pē ia he Lavengamālie. Toe tuʻu fisiʻi pē mei Lavengamālie. Ka ʻoku ʻoma ʻaupito. ʻOma ʻaupito ʻe ua. ʻE ua. Fakamolemoleʻi pē. ʻOua te mou pehē ʻe ua. Ko Takuilau ena. Pea pehē foki Tupou Hai ʻe lele ki loto. Ka ko ʻEua ena. Tuli atu ʻe ua. ʻA Lavengamālie. Afe mai ʻene mita 200 taimi ni ko ʻEua. Falaka ka ko ʻEua taki mai kau lele. Piki atu pē tafaʻaki ia Tupou Hai. Tupou Hai. Ka ko ʻEua pea mo Tupou Hai. Pea mo ʻAnasitasisi. Ko ena. Luelue atu pē ki ʻunga. Falaka mai ki ʻunga he taimi ni. Afe mai. Afe mai. Afe mai he 100. Manga mai, taki mai Tupou Hai. Tupou Hai. ʻEua pea mo ʻAnasitasisi. Haʻu ai pē ʻa ʻEua ia, ko ena, Tupou Hai, Tupou Hai, Tupou Hai. Tupou Hai, ʻalu atu pē Tupou Hai ʻuluaki, ua kia ʻEua, fika tolu atu kia ʻAnasitasisi. Mālie, mālie. Tau ʻunu atu ai pē tautolu. Hiti hono tolu, lele takai taha, mita 400. Tamaiki tangata Intermediate Boys. Leini ua, Sebastiano Langi pea mei Takuilau. Leini tolu, Setefano Tonga pea mei Lavengamālie. Leini fā, ko Penisimani Malungahu pea mei Liahona. Leini nima, Siaosi Kauvaka pea mei Mailefihi. Leini ono, Siosiua Palu pea mei Toloa. Leini fitu, Tevita Uasike pea mei Tailulu. Pea ko e leini valu, ko Talanoa Tuʻitavuki pea mei Tonga Hai. Setefano Tonga ena mei Lavengamālie. ʻIo. ʻE kia Penisimani Malungahu. On your marks. Siosiua Palu mei he Kolisi Tonga. Kolisi ko Tupou. Mei Kolisi ko Tupou. Mei Toloa. Ko ia. Siosiua Palu. Ko e tui ko e kau Haʻa Palu eni, ē? Ko Haʻa Sipoti pē. Siaosi Palu pea mo e kau tama. Set. Pā fakataimi ni, tau mavahe mai. Taki mai pē Talanoa Tuʻitavuki pea mei Tonga Hai, kuo ʻosi kamata ke langalanga atu e fakafofonga, ko Tevita Uasike pea mei Tailulu, falaka mai ʻa Uasike ia. Ko Palu ena pea mei Toloa ena. Ko e fuʻu saianiti. Manga atu ʻa Palu, falaka atu Tonga Hai. Pea atu pē ʻa Palu ki Tailulu, tali mai, tali mai, ʻi afe mai ʻene mita 200. Ke takiʻi mai pē Tailulu. Ka ko Siosiua Palu ena. Liahona ena, kuo ʻosi hake mei loto, Setefano Tonga pea mei Liahona. Piko mai he 110. Malanga mai Liahona. Liahona. Malanga mai Liahona, takiʻi mai kau lele he taimi ni. ʻOsi kamata ke kiʻi mafao mai Liahona ia. Setefano Tonga pea mei, ʻikai. Ko Penisimani Malungahu. Penisimani Malungahu. ʻUluaki atu, ua atu Tailulu, tolu atu Toloa. ʻO ia, Penisimani Malungahu pea mei Liahona. Mahino e kau lele ia ko ia. Ka tau ʻunu atu tautolu ki he hiti fakaʻosi. Lele mita 400, Intermediate Boys, leini ua, Teuaki Pone mei Toloa. Leini tolu, Charlie Taufa mei ʻAtele. Leini fā, Mamaloa Vailea pea mei ʻAfoʻou. Leini nima, Tani Langilangi mei Moʻunga ʻOlive. Leini ono, Sila Pangai pea mei Liahona. Leini fitu, Falakiko Salesi mei Sanitelu. Leini valu, ko Carl Krager pea mei Tonga High School. Ko e fuʻu saianiti ena Tonga High. Pea mo e fuʻu saianiti ko ia Liahona. Sila Pangai. Star ia Liahona. Teuteu atu. Hiti fakaʻosi eni. Ka tau ʻunu atu tautolu ki he hiti ʻuluaki ko ia e ʻōpeni. Teuteu ke feʻauhi. Toki fakaʻosi ki he foʻi hiti ʻe ua ʻa e ʻōpeni, pea fakaʻosi ʻaki e foʻi hiti ʻe tolu ʻa e senior. On your marks. ʻE tau foki mai ʻo lele sivi mita 100, ē? ʻIo. On your mark. Toloa, ʻAtele, ʻApifoʻou, Moʻunga ʻAolive, Liahona, Sā ʻAnitelū mo Tonga Hai. Tonga Hai ē. Set. Set. Pā fananga loma, ʻo fakataha mai pē. Leini tapu taha ko ē ki tuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Tonga Hai ia. Ko ena ko Liahona ena ʻoku manga lalahi atu ʻi loto. Sila Pangai. Toe Sila Pangai ai pē. Sila Pangai ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ke ne takiʻi atu e kau lova ko eni ʻi hono tuʻa ko ē ʻa Tonga Hai. Tulituli atu mo Toloa ki he fika tolu mo ʻApifoʻou. Ka ko ena ko Sila Pangai ena ʻoku taki atu he taimi ni, motu mānoa mai ʻa Sila Pangai ia. Ko ena ʻoku tulituli mai mo ʻApifoʻou pē ki Toloa ʻi hono tuʻa. Ka ko Sila Pangai ena ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. ʻIkai toe felave ia. Sila Pangai, ʻApifoʻou ena mo Tonga Hai. Tuli atu Tonga Hai ki he ua. Ko ena ʻoku ofi atu ʻo aʻu ki he tepi, Sila Pangai, ʻApifoʻou mo Tonga Hai. Pehē ki ʻAtele mo Toloa. Ka ko Sila Pangai ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Ngaahi lēsoni ena, Heimuli Pangai ena. Ko e Haʻa Pangai pē ia. Teuteu atu pē ki heʻetau hiti ʻuluaki Open Boys, lele mita ʻe 400 takai taha. Open Boys ena. Leini ʻuluaki ko Talikavili ʻUlutaufonua mei Mailefihi, leini ua ko Alexander Hola pea mei Kolisi Tonga. Ko e leini tolu Sione Pasikala mei Liahona, leini fā Joe Liku pea mei Toloa. Leini nima ko Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau. Leini ono Fakavā Fīnau pea mei Tupou Hai. Leini fitu Solomone Vaiangina mei Moʻunga ʻOlive. Leini valu leva Metali Pahulu pea mei ʻApifoʻou. Ko ena ko e leini ʻuluaki ena, ko e hiti ʻuluaki. Kau lele ko eni ʻi Foʻou ka ko e talavou ko ia ko Alexander Hola. Alexander Hola. Ko eni ia, kau lele ia ko eni. On your marks. On your marks. ʻIkai ke kau mai fakafofonga ʻa Foʻou pea mo Moʻunga ʻOlive. ʻA ia pehē foki ki he fika nima ki Takuilau. ʻA Tuʻamelie Napaʻa. Kau lele ko eni, taha, ua, tolu, fā, nima. Toko nima pē. Nau mavahe mai. ʻIkai, nau toko fā pē. Nau toko fā pē. Toko fā pē kau lele ko eni. Afe mai mita 300. Ko Liahona ena. Liahona ena ia. ʻOsi tuli atu ʻa Liahona ia. Ko Liahona, Toloa, Tupou Hai, pea mo ʻAtele. Ko e ʻuluaki, ua, tolu, ia pea mo e fā. Toko fā pē, Liahona, piko mai 200 he taimi ni. Kamata ke ʻasi mai Toloa ena. Toloa ena, ʻe lotua pē ʻa Liahona. Tuli atu. Ko Liahona. Liahona, Toloa, pea mo ʻAtele. Ka ko Liahona, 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 ko Alexander Hola. Liahona, ʻAtele. Liahona, tuli atu, ʻalu atu. Mālie, ʻuluaki ʻa Liahona, ua ʻAtele, toki fika tolu atu ʻa Toloa. Mālie, mālie kau tangata ʻe lele mālie. Tau ʻunu atu ki he mālie ʻetau ngaahi lele. Hiti fakaʻosi eni. Leini ua. Leini ua. ʻOku ʻi ai ʻa Saimone Tonga pea mei ʻApifoʻou. Leini tolu, Titali Kolomalu pea mei Toloa. Ko e leini fā, ko Mahakea ʻAsa pea mei ʻAtele. Leini nima, Samisoni Lataipangai pea mei Lavengamālie. Leini ono, Pauliasi Tokotaha mei Moʻunga ʻOlive. Leini fitu, PJ Fale pea mei Liahona, leini valu ko Siosiua Manu pea mei Malefihi. Malefihi eni, Malefihi ena, ka ko Titali Kolomalu. ʻIo. Pea mo ʻAsa, ē? Mahakea ʻAsa. Pea mei he Kolisi Tonga. Takai taha. Ko ena, ko e star ena e Kolisi ko Tupou. Ole mā. False starter, PJ Vale. False starter, false starter. Fatongia atu ko PJ Vale. False starter. ʻIo. Ko ena PJ Fale, ko e fakafofonga ena pea mei Liahona naʻe false starter. ʻIo. Ko ia, ko e fika fitu. Teuteu ke ʻoange pea mo e kaati engeenga. Fakatokanga, ē? ʻIo, fakatokanga fakakātoa pē ia. Ko ena kaati engeenga ena kia PJ Fale, pea mei Liahona. Toe foki pē ʻo fokotuʻutuʻu foʻou. PJ Fale, pea mei na. Ka ko ena, ko Mailefihi ena ko Siosiua Manu. ʻIkai ke ʻi ai ha fakafofonga pea mei he leini ono, pea mei Moʻunga ʻŌlive. Toenga ʻoku kakai. ʻA ia te nau toko fitu pē, toko fitu pē kau lele ko eni. Nau mavahe mai. Senior boys. Ko e open boys. Ko ia, ko e open boys. Ko ena, ko Mailefihi ena pea mo Liahona. Mailefihi pea mo Liahona ʻoku na lolotonga taki mai. Kae fakakulupu mai e kiʻi kulupu ia ko ē ʻoku nau toki tōtō mai. Nau aʻu mai eni ki he afe mai mita 200 he taimi ni. Ko Liahona, kamata ke hiki mai pea mo Toloa kae pehē foki ki ʻAfoʻou. Ko ena, ko PJ Fale, pea mei Liahona. Liahona, ka ko ena, Liahona, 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 Liahona ena, Liahona. ʻOla atu, PJ Fale, PJ Fale, Liahona, Toloa, pea toki ʻAfoʻou. Manatuʻi ko e lele sivi pē eni. ʻIo. Lele sivi pē eni. Ko ia. ʻIo. ʻIo, ko e meʻa mo vete grandstand. Tau tokolahi pē kau Liahona ia heni. Tokolahi pē kau Liahona ka nau vala kehe. Kau poupou ia. Kau vala kehe, vala kehe. ʻOi, ko eni. Ko ia. ʻIlonga ʻaupito he tokolahi ia ko eni. ʻOku, ko e lele sivi pē ena. Ia, ē. Ko e lele sivi pē ena. Ē. Tau sio ange ki ʻapongipongi. Ko ena, tau toe ʻalu tautolu replay he taimi ni. ʻOua. Vā lautaha ia. Vā mōli ia. ʻIo. Pea mo Lafifita. Ko vā mōli ē ko Tonga Felafoki. Ko e Oceania Athletic. Oceania, okay. Ia. Sponsor ai. Tau te ʻuluaki. Senior Boys, Paea Tonga, pea mei Toloa. Leini tolu, Toti Heimuli mei Tonga Hai. Leini fā, Moʻunga he Lotu Leatele. Leini nima, Kepueli Lauti, pea mei ʻAfoʻou. Leini ono, ʻIsileli Vailulu. Leini fitu, Samuela ʻAmone, pea mei Takuilau. Leini valu, Heimuli Vailea, pea mei Moʻunga ʻŌlive. Kau star eni. Star eni. Kau star eni. ʻIo. Ko e star ena e Kolisi Tonga pea ʻoku ʻi he leini fā. Moʻunga he Lotu ia. Ko e fakafofonga mei ʻAfoʻou ʻikai ke lava mai ʻi he leini nima, ʻa Kepueli Lauti, ʻa ia ʻoku Toenga pē ena e kau toko ono pē. Pea mo e leini tolu. Toti Heimuli pea mei Tonga Hai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha e leini ko ia. Ka ko ena. Tuku mai e kau lele ko eni. Senior Boys, hiti ʻuluaki eni. Nau mavahe atu. Mafao ʻaupito e taki mai ko ia e Moʻunga ʻŌlive. ʻI he leini ki tuʻa. Ko ena, Moʻunga ʻŌlive. Ko Takuilau pea mo Tailulu, ko e ʻuluaki ua tolu ia. Toki fika fā atu ʻa ʻAtele pea mo Toloa, ka ko ʻenau aʻu atu eni ke nau afe kotoa mai he mita 200. Kamata ke manga hake ʻa Moʻunga Leao ia pea mo Toloa. Ko Toloa ena. Paea Tonga pea mo Moʻunga Leao. Paea Tonga. Ko Paea Tonga ena pea mo Moʻunga Leao. Paea Tonga pea mo Moʻunga Leao. Paea Tonga. Paea Tonga pea mo Moʻunga Leao. Paea Tonga pea mo Moʻunga Leao. Paea Tonga. Paea Tonga pea mo Moʻunga Leao. Paea Tonga. Hiki atu ʻa Paea Tonga. ʻAlu atu ʻa Paea Tonga ia ʻuluaki. Toki fika ua atu ki ai ʻa Moʻunga Leao. Ko e fika tolu ena. Fika tolu ena kuo toki aʻu atu ai e fakafofonga ko ia pea mei Takuilau. Hoko atu pē ki he fika ua. Ko ena, ko e replay ena. ʻAlu atu. Sio ko e ʻaonga eni ko e meʻangāue ko e mei ʻAositelēlia. Ko e ʻaonga eni e talafekau lahi ʻAositelēlia. Meʻangāue pea mei ʻAositelēlia. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻio, ko ia, ka ko ia. Tau ʻalu tautolu ki he fakaonopooni ʻaupito ʻa e tau kia. Ko ia. Ko e uana. Hiti hono ua. Teuteu atu ki he hiti hono ua ʻa Laia Leini ua mei Moʻunga ʻŌlive. Leini tolu ko ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga High School. Leini fā Salesi Launoa pea mei Tupou Mā, Fotu Pailate mei Liahona. Leini ono Paula Tonga mei ʻApifoʻou. Leini ko Fakaua ʻUkalokalo mei, leini valu ko Sepeti Lātū mei Kolisi Tonga. ʻOku ou tui pē ko e ongo tautehina Tonga, ʻa Paula Tonga ko eni ʻoku ʻi ʻApifoʻou, pehē ki ai ko ē ʻi Toa. Kau tonu e ti. Ka ko ena, nau tukuna mai. Toko nima, mei Liahona ʻenau ʻasi ki loto, Fotu Pailate. Fotu Pailate ʻenau ʻasi ki loto. Pikipiki atu ki ai mo ʻApifoʻou, Paula Tonga. Liahona, ʻApifoʻou mo ʻAtele. Liahona, Fotu Pailate. ʻO Liahona. Piko mai ki he mita 200 fakalaka mai ai. Ko ena, Fotu Pailate ena mo Paula Tonga. Fotu Pailate, piko mai ke mai hangatonu ko ē ki he tepi. Fotu Pailate ʻo Liahona. Liahona. Liahona, mei he Funga Taua mei ʻOtu Falesima. Liahona. Liahona. ʻO ua. Ko ena ia Paula Tonga. Fakalaka mai pē Paula Tonga ki he tepi. ʻIo, Paula Tonga, mei he Lalo Kāsia. ʻIo, ko ia. Pea, ʻoku ou tui pē ko e ongo tautehina eni, Karen? ʻOku ou tui pē ko e ongo tautehina eni naʻe ʻi Toloa foki he taʻu kuo ʻosi. Taʻu kuo ʻosi, ko eni Ko eni ko Paula Tonga eni ʻoku ʻi ʻApifoʻou kae kei pule tama taha. Kei pule tama taha. ʻIo, ʻa ia ʻoku ou tui pē kapau ʻoku tonu e lēkooti ko eni naʻe tauhi mei he taʻu kuo ʻosi, ko Paea Tonga ia ʻoku ʻi Toloa. ʻI Toloa, ē? Kae toki vakai pē ki he pau. ʻIo. Ko e anga pē ia e tauhi mai mei he taʻu kuo ʻosi e lēkooti. Ko e hiti hono ua ena, ko e hiti hono tolu, hiti hono ua. Ka ko e hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi, ʻo leini ʻuluaki Sione Moa mei Tonga High, leini ua ʻAloisio Tavake mei ʻApifoʻou, leini tolu ʻEmeliano Wolf pea mei Tonga High, leini fā Paea Moimoi mei Toloa, leini nima Tutulu Makasini pea mei Takuilau, leini ono ʻAisake Foliaki mei ʻEua, leini fitu Sione Fisilau mei Tailulu, Sekone Taufa pea mei Liahona leini valu. Teuteu atu, on your mark. Ko e leini nima, ʻauti ia, ʻa ia ko Takuilau, leini tolu, ʻauti mo ia ko Tonga High. Kevin, ko eni ʻoku maʻu mo e fetuʻutaki mei Billfish. ʻIo. ʻIo, tau toki hoko atu ai ki he foʻi lova ko ena. ʻO ia, tau toki hoko atu ki ai. Ka ko ena, mavahe mai kau lele ko eni. ʻOsi takiʻi mai, leini, hiti fakaʻosi eni. Senior Boys. ʻOsi takiʻi mai, ko Liahona, Taufa Sekona he leini ki tuʻa. Senior Boys, Liahona, Tailulu ena, ko Toloa, pea Toloa. ʻIo, Toloa ena, Paea Moimoi pea mei Toloa, nau afe mai ua ke afe taimi ni. Mei taki mei Peliahona, fika ua kia Tailulu, ka ko ena ko Tonga Hai ena manga atu, ʻEmeliano Wolfgram, pea mei Tonga Hai. Manga, manga mai ʻa Wolfgram, ka ko ena, ʻo Liahona ena. Liahona, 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 Toloa, pea mo Tonga Hai. Ka ko Liahona ena, ʻikai pē ke toe felave, ko Sekona Tauma mei Liahona, fika ua atu ki ai, Paea Moimoi, pea toki fika tolu atu ki ai, ʻEmeliano Wolfgram. Ko e lava kakato ia ʻetau lele fili, lele sivi mita ʻe 400. Tau teuteu atu. Teuteu atu ki he mita ʻe 200. Ko e tuʻu e taimi ni pea, ko e hā e kiʻi foʻi ongo pea mei he billfish. ʻA ia ko ʻetau ʻunu ko eni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ko ʻetau mita ʻe 100 hoko mai. Ko e mita ʻe 100 hoko mai, lolotonga taliui mai mo ʻetau mita ʻe 100. ʻUnu mai ki ai mo ʻetau starter ki he mita ʻe 100. Pea fakakakato ai pē. Meimei ko e tokolahi e kau tama ko eni naʻe lele ko eni. Te nau toe lele pē he 100. Te nau toe lele pē ʻi he lele fuka. Ko ia. Ko ʻene tuʻu he taimi ni ia. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ai pē foki heni ki heʻetau kau sponsors. ʻIkai fie tukua hono fakamālōʻia ʻa ʻetau sponsors. ʻA ia kuo tau kau fakataha mo ia ʻi heʻetau fononga ʻaho ʻuluaki ʻaneafi, ʻaho hono ua e ʻaho ni. Tau kau fakataha atu ai pē ai ʻo hono fakamālōʻia ʻo ʻetau kau sponsors. Ko ʻetau kau sponsor koula. Hangē pē ko ia kuo fai hono fakamālōʻia. ʻIa, ʻe fakamālō lahi ʻaupito heni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Mia, kia Fane Fituafe. Pehē foki e fakamālō ki he CEO kia Polotu Paunga. Pea mo e Mia, ʻi ai e sipoti ai. Poupou ki he talēniti ko ia ʻetau fānau. Fakamālō ai pē heni ki he Tisa Insurance. Kautaha maluʻi e Tisa Insurance, nau tokanga lahi ʻaupito ki hono maluʻi koe. ʻA ia ko e maluʻi koe, maluʻi ai hoʻo ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pau pē ke maluʻi hoʻo aleapau ngāue, maluʻi moʻui, maluʻi hoʻo meʻalele, maluʻi hoʻo ʻapi, maluʻi hoʻo ngaahi nāunau ʻi hoʻo ʻapi. Lava lelei kotoa ia ʻe he Tisa Insurance. ʻOku nau fai fatongia mei he Fifita House ʻi Maile Taha. Mei fetulikiʻaki ko ia, pea hanga ki Mangaia. Fetuliki ko ia, hifo atu ko e hala ko ia, ko e Tisa ena he Fifita House ʻoku ʻi ai. Tisa Insurance. Pea kapau te ke lele ʻi Tufumāhina, ko hoʻo hifo mo hake ko ē ʻi Tufumāhina, ʻikai ke ke toe lava koe ʻo hanga kehe mei he fuʻu papa tuʻuaki ko ia ʻa e Tisa Insurance. Ko e fakamālō atu kia ʻIlaivaha Tovehi, pea mo e Tisa Insurance, ko e poupou. Fakamālō atu ai pē heni kia Semisi Sika, pea mo e Five Stars Group of Companies, Five Star Finances, ʻoku nau fai fatongia atu foki mei Haveluloto, mei Havelu, ʻi hoʻo ngaahi fiemaʻu ko ia, hangē ko haʻo nō, lava lelei pē. Five Star Finance. Fakamālō atu ai pē foki heni ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Pea fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. The Office of the Embassy of the People's Republic of China in the Kingdom. Fakamālō lahi atu. Ko ʻetau kau sponsor koula ia. Fakamālō ai pē heni ki heʻetau sponsor ʻa e siliva pea mo e polonise. Ki he ʻEiki Nōpele Kalaniuvalu pea mo e tēpile houʻeiki nōpele Fale Alea ʻo Tonga. Ko e Pacific Timber and Hardware, PTH. Fale Tohi ʻo Motuangaʻofa, Friendly Islands Bookshop. Poate ki he ngaahi taulanga, kātaki, poate ki he ngaahi koloa ʻa e puleʻanga, pe ko e tama. ʻA ia ko e Tonga Assets Marketing Association. Ko e Managers Association. ʻIkai ke, ka ko e tama ia. Ko e poate ia ʻo e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga, tama, mei he Small Industries, ʻi heni ʻi Maʻufanga. Fakamālō ki he Poilangi and Sons Limited, Construction and Design. Koeʻuhi ko e scaffold, ʻa eni ʻoku hilihili ʻangongo ai ʻetau tama faitā ko ē he tepi, ē? ʻA e ʻata ko ē naʻa nau maʻu lelei he tepi. ʻOku ʻi ʻolunga ai e tama faitā he scaffold. Fakamālō ki he UCOL Tonga, tā kātoa. UCOL Tonga, tā kātoa. TCC mo UCOL. Fakamālō atu. Fakamālō ki he Kolope Connection Shipping, ko ʻetau uta meʻakai fua e fonua ki ʻAmelika, toe uta mai ʻa ʻAmelika ki Tonga ni, fai fatongia ia ʻa e Kolope Connection. Fakamālō lahi atu ʻi he poupou pea mo e tokoni. Kei lolotonga ko eni ʻa e, kei fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e mita ʻe 100. Lele pē foki e ngaahi feʻauhi, ʻoku lele pē ia lolotonga ʻa e sipoti. Hangē ko e feʻauhi Zumba. Pea mou meʻa mai heʻetau ʻata he live stream, mou mamata mai, mou meʻa mai ki he timi ʻEua. ʻEua ena naʻa nau akoako Zumba pē mo mētali koula pē ʻa ʻEua. Mou pehē ko e mētali koula ʻEua fiha he taimi ni. Faufaua. ʻEua ia. Kae kehe, ko e mita ʻe 100 ʻoku hoko mai. Lele pē mo e ngaahi lau veesi folofola. Pea mo e foaki mētali. ʻOku hanga mai mo e foaki mētali. ʻA ia ko ʻetau tuʻu ko eni ko e ʻosi e 100, pea foaki leva e mētali. ʻA ia kiʻi mānava ai e kau lele, he ko e kau 100 pē, te nau toe ō mai ʻo lele he lele fuka 100. ʻA ia ko e anga ia e fokotuʻutuʻu he taimi ni. ʻOsi e 100, pea ʻi he taimi tatau, meimei ko e kau tama ko eni naʻe ʻi he 400. Te nau toe ʻi he 100 pē, te nau toe ʻi he lele fuka mita 100 pē. ʻA ia ko e kiʻi taimi ko eni, ʻe kiʻi mālōlō e kau tama lele. Pea toe aʻu atu ki he nainai ange, ʻe toe mālōlō pē kau tama lele. Teuteu ki he fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau lele fuka. Kae kehe, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni, fakamālō lahi atu ki heʻetau kau sponsors, pea mo e faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he sipoti. Ko ʻetau kiʻi taitaimi pē ʻatautolu ki heʻetau ngaahi ʻiveni hokohoko mai, ʻa ia ʻoku tau fononga mo ia. Ngalingali ʻoku ui he taimi ni e kau foaki, kau maʻu mētali. Your 20 minutes starts now. Mālō. ʻOku kole mai ke kiʻi mālōlō e kau lele teuteu ki he mita ʻe 100, naʻe fakaʻaminga naʻa nau kau ʻi he mita 400, te nau toe kau ki he mita 100. ʻI he taimi miniti ʻe 20, fakaʻosi pē ʻa e feʻauhi Zumba ko eni ʻa e Tonga Health. Toe pē ʻa e GMS pea mo ʻApifoʻou. Ko e lava pē Zumba ko ē ʻa e GMS pea mo ʻApifoʻou. Ako Māʻolunga Tonga, Tonga High School, ko e lava Zumba ʻApifoʻou. ʻE tā leva e fasi ʻo e sāsā, fai leva e sāsā he taimi ko ia, teuteu ki ai. Kimuʻa ia, ka fai leva ʻetau mita ʻe 100, he taimi ko ia, ʻe kiʻi mālōlō ʻetau feʻauhi, ʻenau kiʻi puhi ʻenau ivi, teuteu ki he mita ʻe 100. Zumba ʻa e GMS, ʻosi ko ia hoko ki ʻApifoʻou, ko e lava ko ia, tā leva ʻetau sāsā ko ē ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, ka toki hoko atu ki heʻetau mita ʻe 100. ʻOku nau tonu mai ʻa e toko hingoa mo foaki mētali, teuteu mai ke lava mai ki muʻa ni. He ʻosi ʻa e mita ʻe 100 ke foaki ʻetau ngaahi mētali. Ko e feʻauhi Zumba ko eni, ko e feʻauhi ʻa e Tonga Health, ʻetau fakataha sponsor ʻa e Tonga Moʻui Lelei, fakataha pea mo e Australian Aid. Fiemaʻu ke tau ngāueʻaki ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui, moʻui lelei. Fakamālohisino, luelue. Ko e founga eni ʻe taha e fakamālohisino. Fakamālohisino ki he fasi. Miniti ʻe 30 ʻi he ʻaho. Taʻofi e ifi tapaka. Taʻofi ke fakasiʻisiʻi ʻa e maʻu kava mālohi. Maʻu ʻa e meʻatokoni moʻui lelei. Pale ʻuluaki paʻanga ʻe 2,000. Pale ua paʻanga ʻe 1,500. Pale tolu paʻanga ʻe 1,000. Kuo lava pea mo e ʻoku lolotonga takatakai atu pē mo e kau ʻōfisa pea mei he Potungāue Statistics ke fakahoko ʻenau feʻauhi ʻanautolu, feʻauhi jingle, fekauʻaki pea mo e Tohi Kakai 2026. Ko e pale ki ai ki he ngaahi ako, pale ʻuluaki paʻanga ʻe 3,000, ua, 2,500, tolu, 2,000, Ko e fā, 1500, pea mo e pale paʻanga ʻe 500 ki he ʻapiako kotoa pē ʻoku mou kau mai ki he Jingle Competition ʻa e Tonga Statistics Department. Fakamanatu atu ai pē ki he ngaahi ako, moutolu naʻa mou kau ki he feʻauhi cheer, pe ko e feʻauhi fakakaekae ʻa e Digicel. Tāpuni e feʻauhi, 12 tuʻuapō ʻapongipongi, ʻe ʻi heni e kautaha he hoʻatā Falaite ke foaki e ngaahi pale. Ko e pale ʻuluaki ʻa e Digicel paʻanga ʻe 5000. Ko e ua 3000, ka ko e tolu, ko e paʻanga ʻe 2000. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku kei fakahoko pē ʻetau lau veesi lauloto, ʻe foaki pea mo e pale ʻi he ʻaho Falaite. Fakamanatu atu pē ki he ngaahi ako ʻoku mou kau ʻi he feʻauhi Zumba ko eni ʻa e Tonga Health. ʻE upload e ngaahi vitiō ko ia ʻi he social media, Facebook ʻa e fānau ako, like mo share e ngaahi vitiō hoʻo ʻapiako ʻoku lau ia ki he maʻu pale. Kiʻi fakatokanga atu pē, kei ʻatā pē e grandstand, ke mau sipoti, ke mou meʻa mai ki he grandstand, ke tau mamata ai ki he sipoti. Kiʻi fakatokanga atu pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha grandstand ʻi he funga fale. Naʻa faifai pea tō ha taha kae toe lele atu e ambulance. ʻAtā pē grandstand ke tau lava mai ki ai. Ko e fakamanatu atu ai pē ki he kau pule sipoti. Tui pē kuo ʻosi maau ʻetau ngaahi entry form ki he lele fuka 4 by 100 meters. Lele fuka mita 100 pe ko e lele fua motumotu. Fakafonu ʻa e entry form ʻo fakafoki mai ki he paperwork. Ko e entry form ia te tau ngāueʻaki ke taliui ʻaki ʻetau timi lele fuka. Mālō, tui kuo lava ʻa e feʻauhi ko ia ʻa e Tonga Health. Feʻauhi Zumba ʻa e Tonga Health. Ki he taimi ko eni ka tau hoko atu ki heʻetau mita 100. Faingamālie eni ki he Ako Māʻolunga Tonga, ʻe tuku atu leva teuteu ke tā e sāsā ʻi he taimi ni. Kiʻi wave mai pē homou nima kapau ʻoku mou maau, kae lava ke kamata atu e fasi. Mālō, mālō Tonga High School. All right. I'll count one, two, three, and then we'll play the music. You ready, Tonga High School? Okay. One, two, three. ʻIo, ko e konga ena e fakaʻaliʻali mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko Sāsā. Toe vanavanaiki mai pē mo ʻenau ko fakakaekae. Ngali ia ko e Tahasā. ʻE, ka ʻoku kei fakahoko pē tolo tisikasi. Ko ena ko e kau takilaka ena ia ʻa e Kolisi Tonga. Poupou ai pē ki he fānau sipoti. Lolotonga e toenga ngaahi kolisi mei he Kolisi Kuini Sālote. Pehē foki ki he Kolisi ʻApifoʻou, kae ʻumaʻā e Kolisi ko Tupou. Nau kei longolongoaʻa mai pē he fakakaekae mai ki he ngaahi timi sipoti. ʻIo, ko e fānau ena mei he Vao Tā Koula. ʻI he ʻaonga ko ē e screen ʻa e TCC, fakakaekae pē ʻa Toloa mo nau sio tonu pē ki he screen ko ē ʻa e TCC. ʻOku ʻikai ke toe tali ia ki he replay. Nau mamata hangatonu hake pē ki he screen lahi ko ē ʻa e TCC. Pea ke tau teʻeki ke maau mai ʻetau starter. Ena, poupou mai ena mei Tonga High School ki he tama tolo tisikasi ko ena, ako lotoloto e puleʻanga. Hangē pē ko e fakaafe ko ia ʻetau feʻauhi sipoti ko e ʻaho ʻapongipongi, tātuku ki he Falaite. Ko e kakato ia ʻetau feʻauhi sipoti ki he 2026. Sipoti hono 99. ʻIo, ʻoku poupou ai pē ki heʻetau fānau. Ko ia ena ia. Lolotonga ʻetau teuteu ko ia, ko e ui fakaʻosi atu eni ʻa kimoutolu mou kau he foaki mētali, he ʻosi ko eni ʻa e mita ʻe 100. Keleto Lolomanaʻia, Tevita Tongamana, Kolisi ko Tupou. Heamasi Kava, Lavengamālie. Sione Fisiʻihoi, ʻApifoʻou. Peni Lāpale, Takuilau. Robin Tōtau, ʻAnasitasisi. Amy Kafoa, GMS. ʻAlofa Vai, Kuini Sālote. Angelina Huihui, Takuilau. Samuela Lolomanaʻia, Kolisi ko Tupou, Sitapa Fifita, Lavengamālie, Sione Tuʻifangaloka, Kolisi Tonga. Tiulipe Tali, ʻApifoʻou, Loloahi Hafoka, Kuini Sālote, Mary Rose Pole, Tailulu. Lātū Kalapa, Tonga Side School, Sefanaia Mailau, Liahona, Clive Falaumoetuʻi, Haʻapai. Heseti Tau, Tonga High School, Sekona Taufa, Liahona, Sione Moa, Tonga High School. Christina Tukuafu, Tonga High School, Munaloto Molitika, Kuini Sālote, Lata Saafi, Lavengamālie. Kaloni Moala, Kuini Sālote, Luisa Kavaefiafi, Liahona, Luisa Afeaki, Kuini Sālote. Vika Mafi, Kuini Sālote, Tonga Liulupe Peauafi, Liahona, ʻEmeline ʻEpenisa, Kuini Sālote. Alexander Hola, Kolisi Tonga, Mosese ʻAlofi, Lavengamālie, Kulisi Tuangalu, Liahona. Fatafehi ʻOtuvaka, Haʻapai, Penina ʻIketau, pea mo Seini Nusi, Kuini Sālote. Lachlan Taukeiʻaho, Kolisi Tonga, Holomesi Fīnau mo Mekivila Fakaʻosi, Kolisi ko Tupou. Christina Lafoʻou, Haʻapai, Meleseini Fanguna, ʻApifoʻou, Ivana Vena, Liahona. Christina Tukuafu, Tonga High, Munaloto Molitika, Kuini Sālote, Lata Saafi, Lavengamālie. Lile Veaʻila, Tonga Side School, Lowena Funaki, GM Esa, Fatafehi ʻOtuvaka, Haʻapai. Meleane Palu, pea mo Manusiu Tupou. ʻI he fakanofonofo atu ʻo ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ke fakakakato ʻaki e ʻaho hono ua ʻo e sipoti mei he malaʻe ko Teufaiva, ʻa ia ko ʻetau hoko atu ko eni ko e mita 100. Ko e mita 100, ʻa ia ko e hiti eni ʻo e ngaahi lele mita 100 ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Taimi tatau pē, hangē pē ʻoku mou meʻa mai ki ai, hono lolotonga hono ui atu ʻo e kau maʻu mētali kuo ʻosi ikuna ʻi he sipoti fakaʻosiʻosi mai ʻaneafi, kae pehē foki he ʻaho ni, ʻe hili e mita 100, ʻe fai leva e foaki mētali. Pea tau toki ʻuhinga ko e foaki mētali, pea ʻe kiʻi mālōlō ai e kau lele, he ko e kau lele tatau pē. Hangē pē ko ē naʻe tau toki fononga mai ai ko eni, naʻe kiʻi mālōlō he miniti ʻe 20. He ko e kau lele ko ē he 400, tokolahi ai te nau toe lele pē heni he 100. Pea ko e toe toko kātoa pē ai, te nau toe lele pē he lele fuka motumotu. He kapau ʻe hokohoko pē he ʻa e ngaahi ʻiveni ē. ʻAi hū leva e foaki mētali, kae teu kiʻi mālōlō e kau lele ki he lele fuka. Ka ko e 100 eni, hiti ʻuluaki ʻi he fā ʻo e midget fefine. Ko Luisa Napaʻa mei Kuini Sālote, Lusia Leha mei Tailulu, ʻElenoa Fīnau mei Liahona, Tupou Mei mei ʻAkaloto-Lotoloto, Lile Veaʻila mei Tonga Side School, Sevani Mafi mei ʻApifoʻou, Sulieti Vaitohi mei Takuilau. ʻO ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Tuku mai. Unu mai he taimi ni, vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa ʻElenoa mei Liahona. ʻElenoa mei Liahona. ʻI loto pē ai ko Side School mo Lile. Ka ko Lile ena mo ʻElenoa ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. ʻElenoa mei Liahona, Lile mei he Side School. Pea toki fika tolu atu ki ai ʻa Luisa Napaʻa mei Kuini Sālote. Ka ko ʻElenoa Fīnau mei Liahona. Tonu ʻaupito pē ia. ʻIkai ke toe veiveiua. Teuteu atu ki he kulupu hono ua, leini ua, ʻIlaisane Talanoa mei Takuilau. Leini tolu, Penina ʻIketau mei Kuini Sālote. Leini fā, Sharon ʻAho mei Liahona. Leini nima, ʻAlapasita Mafi mei Tupou High. Leini ono, Sisilia Vaiaku mei Mailefihi. Leini fitu, ko Keilana Marilyn Toʻia mei ʻEua, pea leini valu, Angelina Falevai mei he ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Maau mai e kulupu ia ko eni mei he starter. ʻIo, ko e vakai hifo. Angelina. ʻO, Angelina Falevai pea mei he Government Middle School. Ka ko ena, ko e kau lele ena, ko e fitu, ʻEua, ʻikai ke lele ʻa ʻEua he, ʻikai ke kau ʻa ʻEua. Ke kau ʻa ʻEua, ē? Pā. Nau ʻi he leini tapu taha mai ki tuʻa ʻoku ʻi ai pea mo ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Leini tapu taha ki tuʻa ka ko ena ko Liahona ʻi loto. Liahona ʻi loto, ne taki atu. Liahona. Sharon ʻAho, pea mei Liahona. Liahona, hako loto pē foki ki Mailefihi, Mailefihi ena he tolu. Ka ko e ako māʻolunga Liahona ia, Sharon ʻAho. Liahona pea mo e koula. Ko ia. ʻIkai kei lele sivi pē eni. Lele sivi, ko ia, lele sivi. ʻAi, ʻoku hangē pē eni ha fakaangaanga pē. Ko e ʻuhinga tau ki he foʻi hiva. ʻOku hiva, hiva. Liahona mo e koula. Teuteu atu ki he kulupu hono tolu, leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Uenita Tokai mei Lavengamālie, leini tolu, Manuʻala Tōmasi mei Haʻapai, leini fā, ʻAna Fonokalafi mei Mailefihi, leini nima, ko Paula Lea Kofe mei Tupou High. Leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa Siofolau Pangai mei Tonga Science School. Leini fitu, Esther Vaka mei he ako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana. Pea ko e leini valu ko Meleseini Maʻake mei he ngaahi ʻapiako ko ia ʻo e Funga Fonua mei ʻEua. ʻEua eni. Ko ia. Mita 100. ʻEua. Ka ko Uenita Tokai. Karen? ʻIo, ko Tokai ena pea mei Lavengamālie ena. ʻOsi ʻi ai pē ngaahi lele ʻanenai ange naʻe kau ai ʻa Tokai, pea naʻe ʻilonga ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Uenita Tokai. Set. Nau mavahe mai he taimi ni. Makape fakataha hake pē. Ka kuo ʻosi ʻasi mai ʻa Haʻapai pea mo Tonga Science School. Tonga Science School. Ko e Government Middle School. Government Middle School ena ia. ʻOua, ʻo, Tonga Science School. Tonga Science School. Ka ko Tokai ena feinga ke tuli mai. ʻUluaki Tonga Science School. Ua ka Lavengamālie. Toki tolu ʻa Haʻapai. Tonga Science School. Siofolau Pangai. ʻIo. Ko ena. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻuluaki atu. ʻIo. Ko e. Hū ki he replay, ki heʻetau TMO. Hoko atu pē ki he hiti hono fā, leini ua, McLean Tōmasi mei Haʻapai. Leini tolu, Seni Vailea mei Moʻunga ʻOlive, leini fā, Keleni Paulo pea mei he Mamaloa Side School. Leini nima, Veisinia Sili pea mei Takuilau. Leini ono, Leti Palahame pea mei ʻApifoʻou. Leini fitu, ko Minoneti Fisiʻihoi pea mei Lavengamālie. Leini valu leva ko Simata Lelenga pea mei ʻEua Secondary School. ʻIo, kuo māmālie mai ia e kulupu hono tolu. Lele sivi pē eni, taimi lelei taha. Ko ia. Filifili mai kinautolu ki he fainolo. Onio mā. Ko e hiti fakaʻosi eni ka tau hoko atu ki he Midget Boys. Nau, nau tukuna fakataha mai pē. Takuilau ena ʻi loto. Takuilau ena kuo makimo mai ʻa Sipeni Haʻapai tuʻa. Haʻapai mo Takuilau. Haʻapai mo Takuilau. Takuilau Haʻapai. Takuilau Haʻapai. Takuilau Haʻapai. Takuilau ena. Takuilau, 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 Takuilau. Ki he tepi. Haʻapai. Toki ʻApifoʻou. Veisinia Sili pea mei Takuilau. Pea foki Haʻapai. Ko McLean ena. Tōmasi. Ko ena. Takuilau pea mo Haʻapai. Ē? ʻAlu atu. Ki tuai e ʻalu e meʻa faitā. ʻIo. Ē? Pau pē ke tau kiʻi māmālie fakataha mo e meʻa faitā. Tau teuteu atu pē ki he kulupu fakaʻosi. Teuteu atu kātaki ko e hiti ʻuluaki eni. Junior Girls. Junior Girls. Tau teuteu atu ki ai. Ko ena, ko Mali Loumoli pea mei Lavengamālie, leini tolu ʻAna Fusituʻa mei Takuilau. Leini fā, Elizabeth Palavi pea mei Anastasis. Leini nima, ko ʻEniketi Talakai mei Haʻapai. Leini ono, ko Elisapeta Niu pea mei Liahona. Leini fitu, Beyonce Hokafonu pea mei Tupou High. Leini valu leva ko Jane Tutoe pea mei he Tonga High School. Mālie, mālie. Ko ena, ko e kau lele ena. Ko ʻIo, Kevin, ko ʻetau Miss Heilala eni ko ʻIo. ʻI he paake Teufaiva. Ko e timi ʻe taha ia. Timi fika 24. 24 ia, ē? Tau teuteu atu. Kau lele eni. Ko e hiti ʻuluaki eni ʻa e lele mita 100 ʻa e Junior Girls. Junior Girls. ʻIo, ko ia. Hiti ʻuluaki ena. Nau tukuna fakataha mai pē, kei māhanga pē, ka ko ena kuo kamata ke ʻasi mai. ʻI he leini tapu taha ko ē ki tuʻa Tonga Side School, ʻIva Halapua. Ka ko ena mei Lavengamālie mo Liahona. Tonga Side School mo Liahona. Tonga Side School Liahona, Liahona Tonga Side School. Haʻu ki he tepi. Ko Tonga High, Tonga High, ē? Jane Tutoe mei Tonga High mo Beyonce Hokafonu. Kātaki, ko ʻElisapeta Niu. Pea mei Liahona, ē? ʻIo, ka ko ena, ko ena. ʻAlu atu. ʻAlu atu. Hangē ne kiʻi interfere e meʻa ko eni, Kevin. ʻAlu atu. Mei, mei. Ko e tama ko ē. Ko ena, ko ena, toe fakafoki. Ko ena, toe kiʻi fakafoki. Ko ena, haʻu. Tukuange mai. ʻAlu atu. ʻAlu. ʻAlu. ʻAlu atu. Ko ena, ko ena, ko ena. Ko ena, ko ena. Kiʻi tuʻu ange, tuʻu maʻu. Ko ena. ʻIo, ko ena. Hangē naʻe mahanga, mahanga pē. ʻIo, naʻe mahanga pē. Sio ko ia kau mamata ko e sio pē ki he screen ʻa tautolu pea mo e TCC. Pau ʻaupito, ʻaupito. Teuteu atu ki he kulupu hono ua, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Kelela Fangufangu mei Haʻapai, leini fā, Nancy Koloamatangi pea mei Akolotoloto Puleʻanga, leini nima ko ʻAkanesi Tonga mei Tonga Hai, leini ono, Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, leini fitu, ʻOlivia Fili mei ʻEua, leini valu ko Mele Fotuʻaika mei Akolotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana. ʻIo, teuteu atu ki he hoko atu ai pē Junior. On your mark. Tiulipe Tali. ʻAkanesi Tonga. ʻOlivia Fili, nau mavahe fakataha mai. Ko ena, kamata ke ʻasi hake ʻa Haʻapai he leini ko ē loto, Kelela Fangufangu. Ka pehē ki ʻApifoʻou, Haʻapai ko ʻApifoʻou, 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 ʻApifoʻou. Tiulipe Tali ena, mei ʻApifoʻou ki he tepi, ʻuluaki ʻApifoʻou, ua Haʻapai, tolu ki ai ʻa Tonga High School. Ua. Mahino ʻaupito e foʻi lova ko eni, Kevin, ko e ke te fiemaʻu ia ke foki. Naʻe tokotaha pē. Mahino ʻaupito e lova ko ia, tau teuteu atu. Tau teuteu atu tautolu ki he tau hiti hono hopo. Tiulipe Tali ia. Ngali ko e hiti fakaʻosi ena. Kae hiti. Fika tolu ena. Fika tolu ena. Leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Mary Jane Feʻao mei ʻEua. Leini tolu, Jania Fesilau pea mei he Ako Māʻolunga Sā ʻAnitelū. Ko e leini fā, Lute Malaʻefoʻou mei ʻAnasitasisi, leini nima, Louhangale Lātū mei Akolotoloto Puleʻanga, leini ono, Tupou Cook pea mei Tailulu, kae pehē ki he leini fitu, Kasilita Tuʻakalau ʻo e Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko ena tau teuteu atu ai pē tautolu ki he kau lele ko eni. Ko Lute Malaʻefoʻou mei ʻAnasitasisi, Jania Fisilau mei Sā ʻAnitelū, Mary Jane Feʻao. ʻIo. Pea mei ʻEua. Fakaʻau mai pea, ko e toko fā pē. Pea mei a taimi, mei a Mōsese Taupaki mei ʻAmelika. ʻIo. Taimi ko ia, ko e manatu eni ki he taimi naʻe ʻi he malaʻe pea mo Paseka Fakapō. Ka ko e kau lele toko fā pē. Lau manga mai. Manga mai eni. Ko ena. ʻOua. Ko ʻEua ena ʻi he leini ki loto. ʻEua. ʻEua. Pea mo Moʻunga ʻŌlive. ʻO, Moʻunga ʻŌlive. Moʻunga ʻŌlive. ʻUluaki atu ʻa Moʻunga ʻŌlive. Fika ua atu ʻa Tupou Cook. Ko ʻEua ena. Puli pea Kasilita. Ko Mary Jane mai mei Moʻunga ʻŌlive. Feʻao. Kasilita foki ko e taha e kau star mei he feʻauhi ko ia e ngaahi lautohi. Taʻu kuo ʻosi. Teuteu atu ai pehē ki he hiti fika fā, hono fā eni. Lele mita 100 ʻa e Junior Girls. Leini ua. On your marks. Ko e kau lele ena. Moala ʻIongi pea mei Moʻunga ʻŌlive, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Lose Faingataʻa pea mei Government Middle School, Angel Fehoko, FWC. Kae kehe, teuteu ke nau four starter. Ko Talafaiva Feleti mei Lavengamālie, Hepisipa Moala mei Liahona, ko Tangi Mousia Sili, Tonga Hai. Ko e Sili ko eni ē Pia, ko e Sili eni. Naʻe kau pē pea mo ia, ka ʻoku ou fakatokangaʻi atu. Sā Sili ia. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi atu ʻikai ke kau, ʻikai ke kau ʻa Tangi Mousia Sili ʻi he lele ko eni. On your mark. ʻIo, ʻa ia toko fitu pē. Hepisipa Moala pē pea mei Liahona, tonu ke siofi he kau lele ko eni. Hepisipa Moala pea mei Liahona. ʻIkai ke lele pea mo e leini ua, Kuini Sālote. ʻO, ko Kuini Sālote ena he leni tolu. Nau mavahe mai. Ko ena, Kuini Sālote ena ia. Tō mai Kuini Sālote ia ki muʻa. Loloahi. Havoka pea mei Kuini Sālote. Kuini Sālote. Pea toki Liahona. ʻUluaki Kuini Sālote, ua Liahona. Toki fika tolu atu ki ai. ʻOle vaiva ke u fakasio atu pe ko e, ʻio. Moʻunga ʻOlive. ʻO, ko e Mamaloa Side School. ʻI he fika tolu. Ka ko Kuini Sālote ʻosi mahino ʻaupito Kuini Sālote ia. Ko nautolu ia naʻe ʻuluaki. Tau ʻunu atu ki he hiti fakaʻosi. Leni ua, Tupou Fusituʻa mei ʻApifoʻou. Leni tolu, ʻOlivia Lile pea mei Mailefihi. Leni fā, Lini Losi Ngū pea mei he Anastasis. Ko e leni nima, Tina Malia Wai Rase pea mei he Kuini Sālote. Leni ono, Malia Tuʻungahala mei he Government Middle School. Leni fitu, Papa Longani mei Tupou High. Leni valu ko ʻOfa Sikuvea eni pea mei he Tailulu. ʻIkai ke sola ʻOfa Sikuvea ia pe kia Wai Rase. Ko e tau hingoa pē. Ko ia. Fāmili pē ia naʻa nau ʻiloa e pākete faiva. Ko e kau star ko ē pea mei Tailulu, Lata Lelenga, ē? Ko ia. ʻInoke Lelenga ko eni ko e he vaʻa ko eni ʻa Laitia, timi ʻa Laitia. ʻIo. Ko e kau star. On your marks. Tatau pē mo Laitia. Laitia Fifita. ʻE, kau tama ia. Tokanga naʻa fai mo sponsor moutolu ia. ʻOua. ʻOua. Fakalofa. ʻAi e tō atu. Ko ena. Teuteu ke nau lele. Kae ke kau e fakafofonga mei he Government Middle School. Nau tuʻuna mai. Ko ena, toko ono. Nau ʻunu mai. Tailulu ena, ʻOfa Sikuvea. Ka ko Mailefihi ena. ʻI he leni ki loto. Ka ko ʻOfa Sikuvea. ʻOfa Sikuvea. ʻUluaki atu. Toki ua atu kia Mailefihi, toki fika tolu atu Tupou High. ʻE, ʻole vai ke toe fakafoki e replay. ʻE, naʻe kiʻi ʻinitafihi, ē? Pe tonu e fika ua. ʻOsi mahino e ʻuluaki ia. ʻOsi mahino ʻaupito ʻa ʻOfa Sikuvea. Ka ko e, ʻio, tau ʻunu ʻa tautolu ia. Senior, ko ena. Ko e haʻu ena. ʻOsi mahino ia. Ka, ʻo, ko Mailefihi pea toki Tupou High. Ko ia. Tau teuteu atu ki he hiti ʻuluaki. Sio ko e ʻaonga ko ē ʻa e sū mafala 14. ʻIo. ʻIo. ʻAlu ia upgrade ia ki ai, ē? Ko ia. Tatau pē mo e iPhone. Intermediate. ʻIo, leni ʻuluaki ko ia Pauline Taʻofi mei Tonga High. Leni ua ko Langa Kalipeni pea mei Kuini Sālote. Leni tolu, ʻAlilia Salt ʻo ʻApifoʻou. Leni fā ko Vika Tuʻivailala Mailefihi. Leni nima, Siutiti Fonua ʻo Liahona. Leni ono ko Keiline Fakaʻiloatuʻu mei Lavengamālie. Leni fitu, Sosefina Kata mei Tupou High, kae pehē ki he leni valu ko Vai Talanoa ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi. ʻIo, tau teuteu atu pē tautolu. Langa Kalipeni mei Kuini Sālote, kae pehē kia ʻAlilia Salt ʻo ʻApifoʻou. Ko e star ena. Ko e kau star ia he lova ko eni. ʻOku kiʻi foʻou e hū mai Vika Tuʻivailala, pehē kia Vai Talanoa, pehē kia Sosefina Kata. ʻI foʻou e hū mai e kau fefine ko eni. ʻOsi mahino pē ʻa Langa Kalipeni ia. ʻIo, ko e star ia tautolu ia. ʻAlilia Salt. Ko Siutiti Fonua. ʻIo, nau tukuna fakataha mai pē. Kei matamatatā mai pē. Langa Kalipeni ena. Langa Kalipeni. ʻOua, Langa Kalipeni ʻo Kuini Sālote. Langa Kalipeni ʻo Kuini Sālote mo e senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote, Langa Kali. ʻApifoʻou toki fika tolu atu ʻa e ʻAnasitasisi. Ko ena. Langa Kalipeni, Kuini Sālote, ua atu ʻAlilia Salt ʻApifoʻou. Manga mai ko ena Langa Kalipeni. ʻIkai pē toe felāve ia. ʻAlu atu, ko ena. ʻUluaki, ua atu ki ai ʻa ʻApifoʻou, toki fika tolu atu ki ai ʻa ʻAnasitasis. Teuteu atu ai pē tautolu ki he hiti fakaʻosi ʻa e lele mita 100, Intermediate Girls. Leni ʻuluaki, Kalolaine Fakahau pea mei Liahona. Leni ua, Sosefina Toutai ʻOlepo pea mei Tupou High. Leni tolu, ʻAna Liu pea mei ʻApifoʻou. Leni fā, Leslie Falekaono pea mei Takuilau. Leni nima, Lilio Fīnau mei Lavengamālie. Leni ono ko Dona Tupoumālohi mei Anastasis. Leni fitu, ʻUngatea Foliaki mei Tailulu. Leni valu ko Manusiu Vea pea mei he Tonga High School. Fatongia atu lele heni e star ko ia Tonga High, Manusiu Vea. Ka ʻoku ʻi ai pē lau ia Kalolaine Fakahau pea mo ʻAna Liu pea mei ʻAfoʻou. ʻOne mā, get set, pā, fakataha taimi ni, nau mavahe mai taimi ni. Kamata ke kiʻi mavahe mai ʻa Matiu Vea pea mo fakafofonga ko ē mei Tailulu. Ko Tonga Hai pea mo Tailulu, Tonga Hai pea mo Tailulu, Tonga Hai. Matiu Vea pea mei Tonga Hai, ʻuluaki atu ʻa Tailulu, toki fika tolu ʻa Liahona. ʻAi kiate au ko Kalolaine Fakahau naʻe Kuini Sālote Kevin. Tuku kehe pē ʻa Matiu Vea ia. ʻIo. ʻIlonga ʻaupito. Matiu Vea pea mei Tonga Hai, ka ko Tailulu, ʻunga tea foliaki. ʻIo. Mālie ʻaupito ʻene fakafekiki atu. Mālie ʻaupito. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe felāve. Teuteu atu ki he senior. Senior girls. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Fahakena mei Tupou High. Leini tolu, Meleʻana Nusipepa mei Mailefihi. Leini fā ko Senitila Fakaʻiloatuʻu mei Tailulu. Leini nima ko Melisia Pousini mei ʻApifoʻou. Leini ono, Malia Toto Mailangi mei Tonga High, pea ko e leini fitu, Tiueti Lauhingoa ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. ʻIo, ko e senior girls, ena? ʻIo, senior girls. Hiti ʻe tolu ʻi he ʻiveni ko eni, ʻa e kau lele ko eni. Tiueti Lauhingoa. Tiueti Lauhingoa, ē? ʻO Malia Toto Mailangi. Ka ko Senitila Fakaʻiloatuʻu, pea mo Meleane Nusipepa. Foʻou e hū ko ia, Meleana, ʻasi mai ia Meleana, kiʻi foʻou ʻa Meleana ʻi he ʻaho ni, ē? Meleana Nusipepa. Ua. Kau lele ko eni, ʻi he taʻu 18 fio mai pē, taʻu 17 mo e taʻu 18. Nau mavahe mai taimi ni. ʻIlonga ʻaupito e, ʻofa ʻaupito sāta ko Liahona, Tiueti Lauhingoa. Ko Lauhingoa, Liahona, Liahona ena, Liahona. ʻOsi tangi mai Liahona, ʻalu atu ki he tepi, ʻuluaki Liahona. Ua atu kia ʻApifoʻou, toki fika tolu atu kia Mailefihi. Tiueti Lauhingoa ia. Tiueti Lauhingoa pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. Ko ena, mahino ʻaupito ʻa Tiueti ia. ʻOsi mahino ia. ʻIo, mahino. Ko eni, ko eni, ko eni, ua. ʻIo, mahino, mahino mo ʻApifoʻou. Mahino pea mo Mailefihi. Kakato pē ia. Kakato pē. Tau hoko atu. Hiti hono ua, lele mita 100 e senior girls. Leini ua ko ʻApiliana Kavaefiafi mei Takuilau, leini tolu, Manatu Hafoka mei Kuini Sālote, leini fā, Makelesi Malafu pea mei Tonga Hai, leini nima, Sālote Koula pea mei Kuini Sālote, leini ono, ko ʻOrilinei Kaitai eni, Liutai, Liutai, pea mei Liahona. Ko Liutai ena pea mei Liahona. Ko e toko tolu pē pia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke, ko e toko taha pē mei Liahona. Pea toko ua ia pea mei Kuini Sālote, ē? ʻIo, ʻOrilinei Liutai. Hafoka. Manatu Hafoka pea mo Sālote Koula. Toko tolu pē, toko tolu pē. ʻIo. Toko tolu pē kau lele ia ko eni. Kuini Sālote. Pehē ki Kuini Sālote mo Liahona. Nau tukuna fakataha mai pē. Sālote Koula. Sālote Koula. Kuini Sālote. Mei Kuini Sālote. Sālote Koula. Kuini Sālote. Sālote Koula. Toutou Koula. Pea mo Fāmili Koula. Ki he tepi. Kuini Sālote. Liahona ki Kuini Sālote. Foʻou ʻaupito e ʻasi ko ia Sālote Koula. ʻIo, manatu ki he hingoa ko ia ko e Koula. Tolu taʻu koula. Ko ia, ko ia. ʻOku ou tui ko e, he heni foki ʻa tolu taʻu koula lahi. Ko ia. ʻOku ou tui ko e hokohoko lelei mai pē hena. Pea mo e star ko ia ʻi he timi ko e Manly Sea Eagle, ē? Ko ia. Senitā ko ia ko tolu taʻu koula. Ko e hiti fakaʻosi ena, senior girls, leini ua ko ʻAho Fakamanatu Taufuʻi mei Tailulu, leini tolu ko Vasa Siliva Feleti mei Kuini Sālote, leini fā ko Tolinita Tonga pea mei ʻApifoʻou, leini nima Lisi Kivalu pea mei Tupou High, leini ono Selomiti Foueti pea mei Takuilau, leini fitu Mele Tukia pea mei Tonga High, ka ko Feleti, Vasa Siliva. ʻIo, Vasa Liva. Nau, ʻikai, ko Tolinita pē ena ia, star tautolu mei Kuini Sālote. Ka ko ena kuo mavahe mai ʻa Tonga High ia. Tonga High mo Foʻou, Tonga High mo Foʻou, Tonga High mo Foʻou. Tonga High. Tonga High. Tonga High, Mele Tukia. ʻIo, Mele Tukia ʻo Tonga High, ʻi hono tuʻa naʻe ʻi ai ʻa Tolinita Tonga. Tonga High. So ko e meʻa ko ē naʻe hū kia Sesilia, te ne toki sauteʻi ʻe tautolu mo Tolinita ʻapongipongi. Tonga High foki, ʻIo. Ē? Ka ko Tonga High foki ia, ē. Tau ʻunu ʻa tautolu ki he ʻA ia ko e fānau tangata iiki, heat ʻuluaki, Sēkope Vuna mei Tailulu, Charlie Fīnau mei Mailefihi, Paea Longani mei ʻEua, Sione Fangupō pea mei Takuilau he leini nima, Viliami Fotu mei ʻApifoʻou he leini ono, Feofaʻaki Vakavelo pea mei Moʻunga ʻŌlive he leini fitu. Leini valu leva, Petolo Vuniwaka pea mei he Tonga Side School. Ko e Haʻa Vuniwanga eni, Vuniwanga eni. Ka ko e Vuniwanga Tonga eni. Ko ia. ʻIo, foki he fānau tangata, ē? Foki ʻetau lisi ʻatautolu ki he, ʻio, ko e Vuniwanga. ʻO ka hili foki eni, ʻoua te mou mavahe. Ko e hiti fakaʻosi. Nau mavahe mai. Nau tukuna fakataha mai pē, nau māhanga mai pē. Ko ena kamata ke ʻasi mai tuʻa ʻa Tonga Side School, Vuniwanga, ka ko Tailulu ena ʻi loto. Vuniwanga, pea mei Tonga Side School, Petelo Vuniwanga. ʻOka, ʻalu atu pē ki he tepi, ʻuluaki ʻa Side School, ua ʻa Foʻou, tolu ʻa Tailulu. Ko Tailulu? Ko ia. Ke toki fakafoki e replay pe ko hai ʻa Foʻou ko ena. ʻOsi mahino ʻa Vuniwanga ia. Ko ena, ko e haʻu ena e fika ua. ʻAlu atu. Io. ʻA Foʻou, ē? Ko ʻa Foʻou ko e tekiniki, ē? Tekiniki, ē? Tekiniki. ʻIo. Teuteu atu pē ki he kulupu hono ua, leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Vili Fangufangu mei Haʻapai, leini tolu, Filimone Palanite mei Mailefihi, leini fā, Uepi Pongi pea mei Toloa, leini nima, Mekisitā Tupou mei Tonga Side School, leini ono, George Letcher mei ʻApifoʻou, leini fitu, Tani Moʻungahelangi pea mei he Tupou High School, pea ko e leini valu, Kepueli ʻAloua ʻo e Sā ʻAnitelū, Saint Andrew's High School. Ko ia ena, kulupu hono ua ena ʻo e Midget Boys. Midget Boys ena. Lele sivi pē, mita 100. Lele sivi mita 100 pē eni. Hiti hono ua. Ko e ngaahi hingoa hena, ko e kau Letcher foki ia, ko e kau sipoti pē ia. Kiʻi slow starter. Haʻapai? Leini fika ua. Fika ʻuluaki, ko Haʻapai. Vili. Fakatokanga kotoa ai pē ki he toenga kau feʻauhi. False starter ia Haʻapai. Ka toe false starter heni. Fakatokanga. Fakataʻeʻaongaʻi koe mei he feʻauhi. Fakakātoa ai pē ki he kau lele. On your marks. On your marks. On your mark. Set. Set. ʻO ia, ʻoku toe false starter pē Haʻapai, ngali ʻauti ai pē Haʻapai. ʻIo, ʻauti ai pē fakafofonga ko ē pea mei Haʻapai. Tuku ki ʻolunga. Vili Fangufangu. False starter ia. Kakato ai pē. Haʻapai. Ko e tui ko e On your mark. Vili Fangufangu. Saipaleti Fangufangu. Ko ia. False starter ia Haʻapai ia. Fakafofonga ko ena pea mei Mailefihi, pehē ki Sā ʻAnitelū, pehē ki Hasu. Nau mavahe mai taimi ni. Kau lele ko eni, Midget Boys. ʻOua. Toloa mo Foʻou. Toloa mo Foʻou, Toloa mo Foʻou, Toloa mo Foʻou. ʻA Foʻou mo Toloa. Ko Toloa ena, Toloa, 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 Toloa. Uepi Pongi. Uepi Pongi. Uepi Pongi pea mei Toloa. Fika ua kia Foʻou, pea toki fika tolu ʻa Tonga Side School. ʻOua. Uepi Pongi pea mo Letcher. Tau teuteu atu ai pē. Teuteu atu ai pē tautolu ki he hiti fika tolu. Leini hono ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻUluaki Vea mei he Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga. Leini tolu, Sione Kakau Fakaʻatuʻi mei ʻEua. Leini fā, Sione Kula mei Liahona. Leini nima, ko Viani Natisolo pea mei Lavengamālie. Leini ono, Malakai Vailea mei Moʻunga ʻŌlive. Leini fitu, Soane Suluka mei Takuilau. Pea ko e leini valu, Viliami Lalakato pea mei he Ako Lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana. Ko e fānau ia ʻi he kulupu hono tolu. Teuteu ki he feʻauhi. On your marks. Uē, Haʻapai heni. ʻIo, Ako Lotoloto ko ia Puleʻanga kātaki. Pehē ki ʻEua, Liahona, Lavengamālie, Moʻunga ʻŌlive, Takuilau, pehē ki Ako Lotoloto ko ia Uēsiliana. On your mark. Set. Pā. Tukuna fakataha mai pē, kei matamata tatau mai pē, ka ko ena ko Liahona naʻa nau ʻasi ki he leni ko ē loto. Liahona mo Akolotoloto, Liahona mo Akolotoloto. Akolotoloto naʻa nau fai ko ē ki tuʻa. Piliā mei Vea, piliā ʻuluaki Vea, ʻuluaki Vea. Pehē kia Sione Kula ki he kepi māhanga. ʻIo. Toki hū atu ai pea mo Takuilau. Tau hū tautolu ki he replay. ʻIo, te tau toe kiʻi holomui ki he replay. Ka ko e anga ko ē ʻeku vakai, tonu ʻaupito e taimi ko ia ʻa Sione Kula. Ka ko e ʻuluaki. Ko e replay, ʻe pau pē ke kiʻi slow motion mai ke ta, sio ko ē, ʻa e replay, ē? ʻIo. ʻA ko ena kuo ʻosi, ʻIo, ʻosi teuteu. Fuʻu vave pē replay ia. Fuʻu vave pē lele kau leka, ē? ʻIo. Ko e fatongia pē ko e taitō mo e laʻā ia, ko e ʻilo ko Moana ē mahalo kuo ʻosi. Ko ena, ko ena, ko ena, ko ena, ko ena. Ko e ʻalu atu, ʻalu atu. Oh, Sione Kula ia. Sione Kula. ʻE. Hū hake mo Takuilau. Ka ke, tau teuteu tautolu ki he group hono tolu. Ko e hiti fakaʻosi ena. ʻIo. Ko ia. ʻI ai ʻa Uatekini Halatoafa pea mei Lavengamālie. Ko e leni tolu, ʻAfinu Hafoka mei Toloa. Leni fā, Safanaia Mailau mei Liahona. Leni nima, Tevita Safi pea mei Mamaloa. Leni ono, Penisimani Katoa mei he Government Middle School. Sione Tuiono mei Tailulu pea mo Clive Falaumoetuʻi. Set. Pea mei Haʻapai Secondary School. Oh, Liahona. False start ia Sefanaia Mailau. Leni fā. False start. Kātoanga atu. Sefanaia. Kātoa kimoutolu kau feʻauhi. Mailau. Ko koe te ke toe false start heni. ʻE fakatauange ko e meʻa feʻauhi. False start ia Liahona. Fakamālō ai pē kia Sela mo ʻAnavea. ʻOku na saute tautolu ʻapongipongi. Ko ia. ʻI Billfish Pie. Set. Set. ʻE kia Lupeolo. Mavahe mai taimi ni. Ko ena, ko Mailau ena. ʻOsi tau mai ʻa Mailau ia ki muʻa. ʻO ne taki mai kau lele ko eni. Ko Sefanaia Mailau, pea mei Liahona. Liahona, Liahona. ʻUluaki ʻa Liahona, ua atu e Government Middle School, pea toki fika tolu atu ʻa Toloa. ʻIo, kakato ia lele ʻa e Midget Boys. Tau ʻunu atu tautolu ki he Junior. Junior Boys. Tau ʻunu atu ki he Junior Boys. Ko e foʻi hiti ʻe nima ʻi he kuleiti ko eni. Leini ua ko ia Tevita Fonokalafi Toʻia mei ai ʻEua. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Mohetonu Fuimaono mei Mailefihi. Leini fā ko Hanilala Taliaʻoli mei Saʻanitelu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Laulea Hauhau pea mei Tupou High School. Leini ono, Lafaele Foliaki pea mei he ako lotoloto ko ia Uēsiliana. Leini fitu ko ʻUluaki Afu Latavao pea mei Liahona. Pea ko e leini valu Tōmasi Sili ʻo e Kolisi Takuilau. Teuteu atu ai pē ki he Junior Boys. ʻEua, Mailefihi, Saʻanitelu, Tupou High, FWC Middle School, pehē ki he Liahona High School kae ʻumaʻā foki ʻa Takuilau. Set. Pā, kana, kana, mavahe fakataha mai. Ko ena ko Liahona ena ʻoku ʻikai ke toe taimi ia. ʻUluaki Latavao. Ka ko ena mei loto. Ako lotoloto ko ia e puleʻanga. Pea pehē mo ki ʻEua. Ka ko Latavao. Ua atu kia ʻEua. Māhanga mai tolu. ʻIo, ʻUluaki Latavao mei ʻEua. Ua atu ki ai ʻa Tevita Fonokalafi Toʻia, pea mei ʻEua. Ko ia, ko ʻUluaki Latavao Afu. Afu Latavao. Teuteu atu pē ki he kulupu hono ua, leini ʻuluaki ko ʻAtipolo Fakaʻosi mei Saʻanitelu, leini ua, Latu Kevin ʻOtuafi mei ʻApifoʻou, leini tolu, Taulango Sofele mei Toloa. Leini fā, Viliami Naiata mei Tupou High, leini nima, Junior King Halalilo pea mei he Kolisi Tonga, leini ono, Siaosi Loni mei Haʻapai, leini fitu ko Folau Foueti mei Tonga Side School, Tonga High School, kae ʻumaʻā foki leini valu, Luke Mafileʻo ʻo e Kolisi ʻAnasitāsia. On your marks. ʻIo, ko e kau lele ena. Tangata ko ia ko Taulango Sofele pea mei he Kolisi ko Tupou. Siofi he kau lele ko eni. Set. Set. Mavahe mai e kau lele ko eni. ʻOma ʻaupito start mai ko ē Kolisi Tonga. Ka ko ena ko ʻAtele ena. ʻAtele. Ko ʻAtele ena. Junior King Halalilo. Kae mei he Kolisi Tonga, ko ʻAtele, vave ʻaupito pea mo e tuli ʻa Haʻapai. ʻUluaki ʻa ʻAtele, ko Tupou Hai pea mo Haʻapai. Mahalo naʻa na māhanga, mahalo. Ko ia. Kae toki ʻomai e replay ia. Ko eni, ko eni, ko ena. Ko eni, ko eni. ʻAlu atu. ʻAtele, Haʻapai. Ē? ʻIo. Mahino pē ʻAtele ia. ʻIo. Replay. Mahino ʻaupito. Ko ia, tau foki mai ki he starter. Ko e hiti hono tolu ena. Hiti Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Mikaele Moʻunga pea mei Hakalotoloto ʻi Siliana, leini tolu, Viliami Uasilaʻami Haʻapai, leini fā, Pilise Taufa mei Toloa, leini nima, Filipe Sailosi mei Lavengamālie, leini ono, ʻAholova Vakavelo mei Moʻunga ʻŌlive, leini fitu, Semisi Muti mei Liahona, leini valu, Filimoto Tuʻifua pea mei Hakalotoloto ko ia ʻi Puleʻanga. Teuteu atu ki he feʻauhi. Hiti tolu ʻo e kulupu ʻe nima. ʻE nau feʻauʻauhi ko ia ki ha sea. ʻI hono aleaʻi ko ia e hau ʻo toko valu ʻi he mita 100 ʻa e Junior Boys. Junior Boys. On your marks. On your marks. Set. ʻIo, false start ʻa Lavengamālie mo Hakalotoloto ʻi Puleʻanga. Leini ono. Leini nima. Fakatokanga, fakatokanga kotoa ai pē, ʻe toenga kau feʻauhi. Ko e toe false start eni, ʻe fakataʻeʻaongaʻi ko ē mo e feʻauhi. ʻIo, ʻi ai e false starter. On your mark. Pilise Taufa. Ka ko Filipe Sailosi. Pilise Taufa pea mei Toloa. Semisi Muti. Nautolu e fānau ke siofi eni. Kiʻi tokotokolahi ʻaupito e fānau. Pā. Nau tukuna fakataha mai pē, nau kei māhanga tatau mai pē. ʻAlu atu, ʻasi mai ʻa Liahona he leini ko ia ki loto, Semisi Muti. Pea pehē foki Toloa. Liahona mo Toloa, Liahona mo Toloa, Liahona mo Toloa, Liahona mo Toloa, Liahona, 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 ke tepi Toloa. Pea toki Hakalotoloto, Haʻapai. ʻE, ʻilonga pē ʻa Semisi Muti. Semisi Muti ia pea mei Liahona. Ko e kiʻi pahapahau lōloa foki ʻa Semisi Muti. Ko ena. Semisi Muti. Ko e pahapahau lōloa ē, kae pahapahau kitikiti ē, pukupuku palōloa pē, pea toki holoholo hifo ai. Ko ia. Ko ena, kau hoko atu pē he leini ua, Abraham Lauti pea mei Anastasis. Ko e leini tolu, Sale Sole pea mei Takuilau, leini fā, Losa ʻIlangana mei ʻAtele, leini nima, Viliami Langi pea mei Tonga Hai. Leini ono, ko Teimoti ʻOfa pea mei Tailulu. Leini fitu, ko Miki Meta Muna pea mei Sanitelū. Leini valu, ko Filipe ʻOfahulu pea mei Moʻunga ʻŌlive. On your marks. On your marks. On your marks. Teuteu. Set. Nau mavahe mai. Ko ena, Tonga Hai ena, ʻoku ʻasi mai Tonga Hai pea mo ʻAtele. Ka ko Tonga Hai ena. Tonga Hai. Tonga Hai. Tonga Hai. Viliami Langi pea mei Tonga Hai. ʻUluaki atu ʻa Tonga Hai, ua atu ʻa ʻAtele, toki fika tolu atu ki ai ʻa Loni. Salesi, kātaki, Salesi Sole pea mei Takuilau. Ko ena, ko e kau lele ena. ʻUluaki atu ʻa Tonga Hai, ua ʻAtele, toki fika tolu atu ʻa Takuilau. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Viliami Langi. Teuteu atu pē ki he kulupu fakaʻosi. Lakanga Monū Hasiata mei Hakalotoloto Puleʻanga. Leini tolu ko Peni Falelile pea mei Mailefihi. Leini fā, Vaikakala Takai mei ʻEua. Leini nima, Malakai ʻAukafolau mei Sanitelū. Leini ono, Sione Pelesikote mei ʻApifoʻou. Leini fitu mai ʻa Fakaʻosifolau Ketuʻu mei Lavengamālie, pea ko e leini valu ko Theophilus Feʻiloaki pea mei he X Community. Ko e tangata ko ena, ko Lakanga Monū Hasiata, ko e star ena ia ʻa e Government Middle School. Ko ia. ʻI he leini ʻuluaki. Tuku kehe ʻa Sione Pelesikote ia. Pea pehē kia Vaikakala Takai. Ko Peni Falelile, fuofua taimi eni ke ne moloki ai e paʻake teu faiva mei he timi ko ia Mailefihi. ʻi he lolo Halaevalu. Ko e matāpule ko eni Kevin, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ia te ne fakahoko ʻi Vavaʻu. Ko e kaka moʻunga pē, hake ko ena ko ē ʻi Vaipua, ē? ʻI Fetongi Lane ia. ʻIo, ko e ʻuhinga ko e, ʻei, ko Ko ʻIsikeli Kavaliku ena, ko ia, ko e gunman ena pē. ʻO, pē ʻIsikeli, mo te ki, ko e poloka pē ʻoku fetongi. Fetongi, ko ena. Kamata hanga he maile fiha tekeʻi mai ʻa e Government Middle School. Ko e ʻuhinga pē, nau toe taha pē. ʻIo, naʻe ʻuhinga pē ia ke taha pē ki he leini ua. Ko ia. Fakataha mo e poloka. Ko e ke ngāueʻaki ai. ʻOku Mailefihi, ʻoku ʻikai ke toe lele poloka, starter poloka. Ko Mailefihi pea mo e kau leka mei he lolo, ko e maau pē ko e tukuna. Ko Santelu, Mailefihi, pea mo Lavengamālie. ʻIkai ke nau toe fai maʻu nautolu ha starter poloka. ʻIo. ʻOsi starter poloka fakanatula pē, Sū. ʻIo. Kalasi ia ko ē mei Tūpai. ʻOsi set. Sio, sio, kamata ke, sio ko eni palopalema, palopalema ia ko ē, ʻikai ke ngāueʻaki e starter poloka. ʻIo. Ngāue foki ʻoku lava e starter poloka ʻo taʻofi mai. Taʻofi mai. Fakatoka fakaʻosi kia Fakaʻosifolau Ketuʻu. Pea mei Lavengamālie. Ua, Sione Peresikoti, kātaki. Pe ko Hasiata, Lakangamonu Hasiata ena. Hasiata ena. Kia Vaikakala Tākai. Leini ua ena ko Hasiata. Ko Lakangamonu Hasiata. Set. Pā, pā, fana, nau mavahe mai taimi ni. ʻOsi kamata ke ʻasi mai ʻa ʻEua. Pea mo e Government Middle School ka pehē ki ʻAfoʻou. Ka ko Lakangamonu Hasiata pea mei he Government Middle School. Hasiata, Hasiata, ʻuluaki Hasiata. Ua atu ki ai ʻa ʻEua, toki fakatolu atu ki ai ʻa ʻAfoʻou. Vaikakala. Government Middle School ena. Ka ko Lakangamonu Hasiata ia, ʻa tautolu. Ko ena. Siki he palanisi ko ē ʻenau lele mai, ē? Palāleli. ʻO, ua. ʻUluaki, ua, tolu. ʻIo. Meʻa ko e haipolo. Ko ia. Pea toe veʻeoma. Teuteu atu ai pē ki he heat ʻuluaki ʻa e Intermediate Boys. Leini ʻuluaki, Koloa Mahoni mei ʻApifoʻou. Leini ua, Robertson Pale mei Ex Community. Leini tolu, ko ʻAukalatu mei Toloa. Leini fā, David Tohi mei Lavengamālie. Leini nima, Sione Fīnau mei Saʻanitelu. Leini ono, Soape Kulikefu mei he Kolisi Tonga. Leini fitu, ʻoku ʻi ai ʻa Palmerston Pauvale mei ʻAnasitasisi. Kae ʻumaʻā foki ʻa Nafetalai Pale pea mei he Tonga High School. Ko Palmerston eni, Kevin, Pauvale pehē kia Soape Kulikefu, ʻumaʻā foki ʻa ʻAukalatu. Ko ia. Nautolu eni ʻoku talu e kamata mai e feʻauhi mo ʻenau ʻasi lēvolo ko eni ʻo e Intermediate Boys. Intermediate Boys. Ko ia. ʻIo, kātaki ʻōfisiale. Tokoni pē ia ki fakatātā mai ʻetau fika, kae ʻasi mai e fika ko eni ko ʻetau leini. ʻO, leini fitu. Leini fitu, leini fitu. Ko ena, Tonga High ena ko Nafetalai Pale. Mālie fānau. Hei, kakato e timi ia ko eni, Kevin? ʻIo, kakato eni. Ko ia. Ko e valu maka eni ia. Ko ena. Toloa ena, toe ai pea mo e fakamamafa. ʻOku fiemaʻu ʻe ʻIsikeli Kavaliku ia, ko ʻene ʻalu hifo pē, teuteu, ʻikai ke toe ha meʻa ko e toe ʻakaʻaka fotofota uoua. Ne kai ʻe ia e taimi. He ko e taimi, ko e takai ko ia, saliote taimi, ʻoku tā pē mo ʻalu. Set. Set. Ē! Ko e hā ia? Kamata. Leini ʻuluaki. Ē, ʻoku pehē, kamata. ʻOku pehē foki ʻa ʻIsikeli ia. On your mark. On your mark. Get set, pea toki pehē ake leva e meʻa fanangi. Pā! Ka ko e kau leka ia, ʻoku nau anga nautolu. On your mark, get set, pā! Ka ko eni, pule foki e tama controller ia. Ne tonu ke pehē. On your mark, get set. Taha, ua, pā. ʻUhinga ke taimi pē ia. Taimi tatau kātoa. ʻUhinga ke fua, ʻe fua atu leva e fānau. Ka ko e foki ia ʻoku hiki māmālie hake. On your mark, ke te fiemaʻu pehē. On your mark, get set. On your mark. Tuʻa kautā ia ai patoki. Sio ki he meʻa fānau. ʻE faiva ko green mo meʻa taimi. Pā! Teuteu. Naʻa ko e lēsoni pē naʻe ʻoange faʻa pē ʻa Lolohea. Set. ʻIo. Tau. Sio. Nau tukuna fakataha mai pē. ʻIo, mei he Kolisi ko Tupou ena. ʻAukalatu. ʻAukalatu mei Toloa. Toloa mo ʻAnasitasi Fika ko ʻAukalatu ʻena mei Toloa. ʻAukalatu, ʻAukalatu, ʻAukalatu. ʻUluaki atu ʻAukalatu, ua atu ʻApifoʻou, tolu atu ki ai ʻa ʻAnastasisi. ʻAnastasisi. Kiʻi ʻasi tama ia, ʻIo. Kau star ko eni. Mahino pē ʻa Pauʻuvale ia, ka ko eni ko ʻAukalatu. ʻAukalatu eni ia. Ko ena. Kehe ʻa. ʻUluaki, ko e ua ena. ʻApifoʻou, fika tolu atu ʻa ʻAnastasisi. Leini, ko e hiti hono ua, leini ʻuluaki, Paula Liu mei Moʻunga ʻOlive, leini ua, Sioane Vatikani mei Tailulu, leini tolu, Sione Naitoko mei Tupouhai, leini fā, Henry Molia mei ʻEua, leini nima, Sione Fisihoi, pea mei ʻApifoʻou, leini ono, Sione Kolo mei ʻAnastasisi, leini fitu, Falakiko Salesi mei Sanitelū, leini valu ko Kaivai Tuivailala mei Mailefihi. Teuteu ke feʻauhi. Teuteu ke feʻauhi. Teuteu ke ke ʻalu. Ko e taha pē ia e ngaahi fakalea ki he teuteu ke ke lele. Teuteu ki he tuʻunga. Nau teuteu mai ko ʻEua ena, ʻi ai e Tapu Tukulolo, Tupouhai he tafaʻaki pea mo ʻApifoʻou. Pehē foki ki he ʻAnastasisi. ʻOni ʻo mā. ʻIo. Sione Fisihoi eni. ʻIo. Nau mavahe mai. Makape ʻa e kau lele ko eni. ʻAsi mai ʻa ʻApifoʻou. Hei. ʻApifoʻou ena. ʻApifoʻou mo Toloa. Ko ʻApifoʻou. Sione Fisihoi pea mei ʻApifoʻou. ʻApifoʻou. Ko ʻApifoʻou. ʻAlu atu. Ko ʻApifoʻou pea mo Moʻunga ʻOlive. Naʻa nau fakataha. Ka tau toki lī. Tau kiʻi lī pehē ke tau replay, ē? Ko ena. Tuku mai e tau replay. ʻIo. Tamoto ki Falanisē. Bonsoir. ʻAlu atu. ʻUluaki, ʻio. ʻUluaki pē, ʻuluaki pē ʻa ʻApifoʻou. ʻO ʻApifoʻou ena. Kae maʻu kakai, maʻu kiʻi kakai. ʻIo. Maʻu kiʻi kakai Oceania Athletic. Teuteu atu ki he kulupu hono tolu, leini ua ko ia Tevita Uasike mei Tailulu, leini tolu, Sila Pangai mei Liahona, leini fā, William Longopoa, pea mei Kolisi Tonga, leini nima, ʻIsileli Halalilo mei Tonga High School, leini ono, ko Benjamin Ben Petitru, pea mei X Community, ʻoku maʻu foki ʻa Tevita Tavake mei Takuilau, pehē kia Viliami Tuʻifangaloka ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻA ia ko e kulupu hono tolu ia. ʻI he anga ko ē ʻeku vakai atu. Ko ia Benjamin Petitru. Tuʻifangaloka. Tuʻifangaloka. Pea mo Sila Pangai. Pea mo Sila Pangai. Ko ia. Kau siana. Kau tangata ē. Ngaahi foʻi fetuʻu ena e timi ko ē. Mālie, ko e mālie ia, ē? ʻIo. ʻE toe mālie ange aʻu ki he tepi. Ē? ʻE aʻu ia ki he tepi, te nau sio kātoa leva ki he screen. Ki he screen, toe maʻu ange mālie ai. Fēfē taimi ko ē ke sio tokamuʻa ai? Ko e kiʻi taimi pē sio tokamuʻa, ʻio, ko e kiʻi tokolahi kau star ia he. Oh, okay, okay. Naʻa faifai mole peti. ʻIo. Pe ko e taʻofi ko ē naʻa ke toe fakalaka ʻi Naʻa faifai ʻoku toe. Ngata pē ʻi Nualei ʻo foki mai. Ngata pē ʻi Nualei, foki mai ki Teufaiva. Okay, okay. Ka ko ena, ko Sila Pangai. Sila Pangai. Pehē foki kia Viliami Tuʻifangaloka pea mei Toloa. Toe mālie ange kau lele ko eni. Hiti hono tolu pē eni, toe mai ʻetau hiti fakaʻosi ʻatautolu. Ko e hiti hono tolu pē eni. Tuku ʻolunga. Kātaki ʻApifoʻou kiʻi fakalongolongo mai. On your marks. On your marks. Teuteu. Ko e leini fitu, Takuilau, ʻikai ke ʻi ai ha fakafofonga. Set. Tailulu. Tevita Uasike. Leini fika ua. Leini fika ua. Fakatokanga kotoa pē mo kimoutolu kau feʻauhi. ʻIo. Fakatokanga ai ʻe ʻIsikeli Kavaliku ki he toenga ko ia kau feʻauhi. ʻIo. ʻIo. Tonu pē, tonu pē mānava, ʻoua ilifia. Mālō Paula Taufoʻou Mafi. Mei he ope. Ko e kau tokoni mai mei he ope ni, Paula Mafi. Paula Mafi. ʻIo, ko e taimi ko ē ʻoku faʻa lele ai ko ē ʻa Paula Mafi ngaahi foʻi ngaofe ko ē 200. ʻEi, aʻu ko ē ki he 100. ʻOua. Kehe atu ʻa Paula Mafi. Taimi ʻoku afe mai ʻa Paula Mafi, ko e ʻulu pē ʻoku afe, sino tuʻu hangatonu pē ia. Haʻu. Mālō. Tuku kehe ʻa Soakai taimi naʻe, ʻi he malaʻe ai. Tukuʻi atu e kau lele ki muʻa. Ko ena. Tufiʻi e veve. Ko ena. Ko e kau lele ena. Tuʻu ki ʻolunga. Kiʻi lahilahi tama. On your marks. Takitaha tuʻu ki heʻene maaka. On your marks. Set. Set. Pā fana taimi ni, nau mavahe mai. Ko ena, Tuʻifakaloka ena. Tuʻifakaloka pē mei Toloa. Viliami Tuʻifakaloka. Tuʻifakaloka, vave pito pē tuli papangai. Tuʻifakaloka, ʻikai, ʻuluaki ʻa Tuʻifakaloka. Ko e fika ua mo e tolu, ʻosi mahino ʻa Toloa ia. Ke tau taha, ʻosi mahino ʻa Toloa ia. Viliami Tuʻifakaloka, ka ko e ua pea mo e tolu. Ko ia. Fakafoki mai. Ko ena. ʻAlu atu. ʻOsi mahino ʻa Toloa, ʻalu atu. Kolisi Tonga, ē? Longopoa. Mālie, longopoa. Poli pē ʻa Viliami Longopoa, ko ena kuo ʻasi. Teuteu atu ai pē. Hiti fakaʻosi. Simeone Falekaono, leini hono ua mei Takuilau. Luke Tahi, leini tolu pē mei Moʻunga ʻŌlive. Leini fā ko Siaosi Kauvaka mei Mailefihi. Leini nima ko ʻEvangelio Paongo pea mei Haʻapai. Leini ono ko Toni Tuʻivai pea mei he Tonga High School. Leini fitu ko Feʻiloaki Ika mei he Kolisi Tonga. Pea ko e leini valu, Penisimani Malungahu ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Penisimani Malungahu eni. Teuteu ki he feʻauhi, ko Toni Tuʻivai pea mei he Tonga High School. Kelvin, tatau pē mo Tuʻivai, taimi naʻe kei sipoti ʻa Senolita mo. On your marks. ʻIo, ko ia. ʻIo, Liliani, mo e tama ko ia, Popua, mei kei ako, ē? Tukuʻi atu e kau lele ki he tepi ka nau takai ki tuʻa grandstand ʻo tufiʻi mai veve. Laʻi mango au ki he laʻi milemila vai. Tuʻu ki ʻolunga. Tuʻu ki ʻolunga, toe fakatuʻutuʻu foʻou pē. Ko ena ko ʻIsikeli ena. Luelue mai ki loto. Teuteu atu. ʻAi. Ngali ko e hiti fakaʻosi ena, ē? Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e start ʻa māmani. Pea ke fakapapauʻi e ngaahi laini. ʻAi, ʻoku tokanga ki ai e kau ʻōfisiale. ʻIo. Ko ia ko ʻIsikeli Kavaliku ena. Teleletio. Ko e fakaonopooni ena ʻoku ngāueʻaki pē Teleletio. Ko ia. ʻI he ngaahi taʻu mai ko ē, ko e fekau ē ke lele ʻo talaange ki hē, pea ko e ʻalu atu ko ē, toe talaange ki he foʻi siana taha ke ʻalu fakaaʻu ki he grandstand ki he MC. Ka ko e ngaahi ʻaho ni. ʻIo. Ko e walkie-talkie pē. ʻIkai pē ko e taimi ko ē naʻe fai e talanoa fuka. Pasi taha. Ē, ko e fekau ia ki he meʻa. Pasi ua. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fakaʻilonga ai e taimi ko ia. Ka naʻe ʻikai foki ke pehē ni ʻo grandstand, malumalu lelei. ʻIo. Ē, teuteu ki he feʻauhi. Meʻa lea, ngāue kehe. Ka ko ena? On your marks. Teuteu ki he feʻauhi. ʻEvangelio Paongo, ko Penisimani Malungahu, Simeone Falekaono, Luke Tahi. Ko e tangata ko ē ko Penisimani Malungahu, ko ia, ē? Ko ia. Tonu ē, ko e tama ia ke siofi e kau lele ko eni. Siofi ʻaupito ia. Ko e toko nima eni, ka ko Malungahu pea mei Liahona. Pā. Ei, false start, false start, false start, false start, false start. Toe foki, toe foki pē. Lane fitu. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau angamaheni he malaʻe sipoti. Mahino ko e false start, ē? Kotoa kiate kimoutolu. Ka ko e fakatokanga kātoa ai pē ʻa Peni. ʻIsi. Ka ke kātoa false start, ē? ʻE fakataʻeʻaongaʻi tonu mei he feʻauhi. ʻIo, ko ʻAtele. Ko ia. ʻE, Rules. On your mark. Starter ʻatautolu. Fakavahaʻa puleʻanga ʻaupito e starter mo hono meʻafano. Teuteu ki he feʻauhi. Kau lele ko eni, toko nima pē. Set. Pā. Naʻe false start ʻe taha. Ko Haʻapai. Ke tau ko Haʻapai. ʻA ia ʻoku ʻauti ai pē fakafofonga ko ia pea mei Haʻapai. ʻIo, Kāti Kulokula, Haʻapai. ʻEvangelio Paongo. Ko e toko ua ki heni Kāti Kulokula, Haʻapai. Haʻapai, ʻio. Mita 100. Fangufangu ʻanenai ko eni ko e Paongo, ʻEvangelio Paongo. Nau holo hifo ko e toko fā. ʻA ia foki mahuʻinga e taimi. Pehē foki ki he teuteu ʻa e fānau. Ko e fakahoko e konifelenisi kau ʻōfisiale starter. Ko ia. Anga ko ia e vakai atu naʻe ʻilo ke anga ko e toe tonu ange pē. On your marks. On your marks. Teuteu ki he kamata foʻou. On your mark. Set. Pau, mavahe mai he taimi ni. Ko Malungahu ena. Malungahu. Malungahu. Malungahu ena pea mei Liahona. Malungahu pea mei Liahona. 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 Liahona Toloa. Pea toki ʻAtele. ʻE, Penisimani Malungahu ia. Maʻamaʻa lahi. Ko ia ko e, ei, ngali hū mai ha national men. ʻalu atu, yep. Ko ena. Ko e Open Boys eni. ʻI he leini ʻuluaki ko ia Sione Pasikala mei Liahona. Leini ua, Siosiua Manu mei Mailefihi. Leini tolu, Tuʻipulotu ʻAumuʻa, pea mei Lavengamālie. Leini fā, Ulafala Sonasi, pea mei he Kolisi Tonga kae pehē foki leini nima, Titali Kolomalu ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻOku ou laveʻi atu ʻa Sosefo Mailangi. Ko ia eni ʻoku hū mai ʻa Ulafala. Sosefo Mailangi ena ia ʻoku hū mai he, ko ia? Hangē naʻe toki tau mai pē ʻa Mailangi ia. Ko ena. ʻAtele, ko Liahona, Lavengamālie, ʻAtele pea mo Toloa. Titali Kolomalu ʻo e Kolisi ko Tupou, star ia ʻatautolu ia. ʻIo. Teuteu ke feʻauhi. Teuteu ke feʻauhi. Kātaki ko e screen, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha, ko e TCC. Ka hane matemate atu. ʻOku ma tau fakataha pē maua ko ena ki he lova mālie ko eni. Tau ʻunu atu ke toe mālie siʻi ʻetau lele. Ko e lau ia ʻa Vā ʻIlo Lahia. ʻIo. Toko fā pē ena, Liahona, Lavengamālie, ʻAtele, pea mo Toloa. Set. Titali Kolomalu, Sosefo Mailangi, pā fana, pā tuʻo ua. Pā tuʻo ua. ʻE. Ko hai eni? Liahona. Sione Pasikala. Sione Pasikala. Ko ena ʻosi, ko ena ʻosi ko e kāti e ngenga ena. Leini ua. Fakatokanga ai pē ki he toenga e kau feʻauhi. Fakatokanga ai pē ki he toenga ko e kau feʻauhi. Titali Kolomalu, Sosefo Mailangi, pea mei ʻAtele. Sione Pasikala, pea kia Tuʻipulotu ʻAumuʻa. Ka ko e ongo star eni. Ka ko e ongo star. ʻIo. Ko Titali Kolomalu mo Latula Tavao ʻetau kosi. Ko eni, ʻe kehe ai. Hū mai ʻa Sosefo Mailangi. Sosefo Mailangi eni pea mo Titali Kolomalu. Kolomalu. Nau mavahe mai taimi ni. ʻOma ʻaupito. ʻOma ʻaupito. Ka ko ena. Ko Titali Kolomalu. Titali Kolomalu. ʻOua. Titali Kolomalu. Titali Kolomalu. ʻUluaki ʻa Titali Kolomalu. Fika ua atu ki ai ʻa Liahona, Sione Pasikala, toki fika tolu atu ʻa Sefo Mailangi. ʻOku ʻilonga e fakamālohisino ʻa Kapulu e kau tangata ni, Kevin, ʻo ia. Tautefito kia Sosefo Mailangi. Fuʻu, ko e kalasi sino ko ē. Ko ia. Ē? Foki pē ai kia Kapulu ʻo nofo taha pē ki ai. Nofo taha pē ki ai. ʻIo. Feinga ke maʻu ha konituleki, feinga leva ki Siapani he vave taha. Ko ia. Fetuʻutaki mai e pule ko ē timi ʻa ʻEua ke foki ange ki ʻEua. ʻIo. Ka kehe, teuteu e kulupu hono ua, leini ua, Alexander Hola mei he Kolisi Tonga, leini tolu, Fotu Maʻu mei Mailefihi, leini fā, Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau. Leini nima, ʻIsimoto Vaihu mei ʻApifoʻou. Leini ono, ʻIlaiasi Teputepu mei Moʻunga ʻOlive, kae pehē ki he leini fitu, Richard Moeaki ʻo e Kolisi Saʻanitelu. Saʻanitelu. Alexander Hola, Kolisi Tonga. Ko ia, ko Hola ena pea mei he Kolisi Tonga. ʻIo, siofi ia e kau hiti ko eni, kae pehē kia ʻIsimoto Vaihu, pea mo Fotu Maʻu. Fotu Maʻu pea mei Mailefihi. ʻI foʻou e hopo hake ko ia Fotu Maʻu. ʻIo, ko eni ʻoku maʻu mo e fetuʻutaki, Kevin. Ko ia. Ko e kau star tutuku ko ē timi 21. ʻIo. Senolita Tuʻivai, Liliani Polutele, kae pehē foki kia Popua ʻAho, ko e kau star lolotonga e TV foki. Te nau sponsor nautolu ʻapongipongi ʻi Billfish. ʻA ia ko e sio ki he ʻaonga ko ē, ko e fakamanatu atu e kau star tutuku. ʻIo. Timi 21 ai. Teuteu ke feʻauhi. Teuteu atu foki pea mo e timi ko ia e, ʻio, ko ena, ko e Open ena, hiti hono ua, Open Boys. Alexander Hola mei he Kolisi Tonga, Fotu Maʻu pea mei Mailefihi, Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau, ʻIsimoto Vaihu pea mei ʻApifoʻou, ʻIlaisa Teputepu mei Moʻunga ʻOlive, pea mo Richard Moeaki pea mei Saʻanitelu. Fakamanatu atu, ʻoua te mou mavahe, ʻo ka hili e lele sivi ko eni e lele mita ʻe 100, hoko ki, pea tau hoko atu pē ki he foaki e kiʻi mētali, pea tau foki mai leva ki he tau event fakaʻosi ko e fainolo ia, lele fainolo, lele fuka takaitaha ia. ʻIo. Fakakakato ki he ʻaho ni. Pea tau toki mātuku pea mei he Paaki Teufaiva. ʻIsimoto Vaihu, Fotu Maʻu, Alexander Hola. Pehē kia Tuʻamelie Napaʻa, ʻIlaiasi Teputepu, Richard Moeaki. ʻEi, toko nima. Toko ono, toko ono. Tau teuteu atu. Tuʻu ki ʻolunga. Tuʻu ki ʻolunga. Leini fitu. Leini fitu. Fiemaʻu ke tuʻu maʻu. Ke fuʻu tō ʻohi ʻaupito. ʻOua ʻe toe sēsē lue. On your marks. ʻIo. Ko Saʻanitelu. ʻO ʻIsikeli Kavaliku foki ko e faiako mālōlō pē mei he Saʻanitelu, ē? Ko ia. ʻAlu hifo ai pē ki he akoʻanga siasi. ʻIo. Fakafatongia ʻi Kuini Sālote. Kapau te na fetongitongi mo Toni Kioti. Ko ia, Toni Kioti. Ke na fetongitongi, meʻa naʻa ku ongosia, ʻIsikeli. Tau fakakaukau Toni Kioti, tau fakataha pē ki he matapā Tānaki Sēniti, ka ko ena, nau mavahe mai taimi. Fakataha mai toko ono ko eni. Matamata tatau mai pē. Ko ena ko Matakaseka Pō, leini loto. ʻApifoʻou mo Takuilau, ʻApifoʻou. ʻIsimoto Vaihu mei ʻApifoʻou. ʻApifoʻou mo Takuilau, ʻApifoʻou, ʻApifoʻou, ʻApifoʻou. Takuilau. Toki fika tolu atu ai he fihi. Vaihu. ʻIo, ko ʻEva Hala ena, ʻi he Matangi Tonga. Toki ʻasi pē ʻa ʻEva ia hono faitaaʻi e timi ʻApifoʻou. Ko ena. Pea mo ko ʻIsimoto. ʻIsimoto Vaihu. Vaihu ia. Tau hoko atu pē ki he hiti fakaʻosi. Leini ua, Talikavili ʻUlutaufonua mei Mailefihi. Leini tolu, Saimone Tonga mei ʻApifoʻou. Leini fā, Sailosi Vea mei Toloa. Leini nima, Lolo ʻUkakala pea mei Liahona. Leini ono, Solomone Vaiangina pea mei Moʻunga ʻOlive. Leini fitu ko Samisoni Lataʻipangai pea mei Lavengamālie. Ko e kau lele ia ko eni. ke tau teuteu atu tautolu ki he ngaahi lele mālie ʻaupito. Pea toe fakaholomamata. Ka hili pē eni tau hoko atu ai pē ki he Senior Boys, lele mita 100. ʻIo, fakamanatu atu ai pē ʻetau televīsone Haʻapai, pehē foki televīsone Vavaʻu, televīsone Tonga ʻi Tongatapu, fua fatongia atu maʻa kimoutolu. Ko ia. ʻAho ʻe fā ko eni e sipoti. Pea ʻi he taimi tatau pē, tau pehē pē kapau ko e lova ha pasikala, ʻIo. paiki mo ha pasi. Ē? Kapau ʻe aʻu ki ʻapongipongi, ʻe muʻomuʻa atu e tama ʻe taha ki Billfish, pea mo e timi ʻe taha ki Pilaika, pea ʻIo. mo e timi ʻe taha ki he Waterfront, ē? ʻOua. Fakamālō ki he Billfish Bar. On your mark. ʻI he tokoni ia ki he ʻOua. timi sōsiale. Ko e oma ʻAupito. Efiafi ʻapongipongi. Mālie ʻaupito. Teuteu atu ai pē ki he kulupu fakaʻosi. Talikavili ʻUlutaufonua, Saimone Tonga, Sailosi Vea. Set. Set. Nau mavahe mai he taimi ni. Ko ena, nau mavahe mai, Toloa ena. Ko Toloa, Toloa, ko Toloa, Toloa mo Moungaʻolive. Ka ko ena, taki mai Toloa. Toloa, Liahona, Moungaʻolive. Sailosi Vea pea mei Toloa. ʻOua. Ua atu ki ai ʻa Lolo ʻUkakala mei Liahona, toki fika tolu atu ʻa Solomone Vaiangina pea mei Moungaʻolive. Ko ena. Ko e ʻuluaki ena, Sailosi Vea. ʻOsi mahino ia, ua ena. Pea mo ʻUkakala. Pea toki fika tolu atu ʻa Vaiangina. Teuteu atu ai pē ki he heat ʻuluaki, Senior Boys, leini ʻuluaki, Sione Fisilau mei Tailulu. Leini ua, Tuʻimoana Tai mei he Kolisi Tonga. Leini tolu ko Tutulu Makasini mei Takuilau, leini fā Fotu Pailate mei Liahona, leini nima Siale Televave mei Haʻapai, leini ono Masia Tuipulotu mei Lavengamālie, leini fitu ʻAfa Albert mei ʻApifoʻou, pea ko e leini valu Toti Heimuli pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Teuteu atu ki he feʻauhi. Feʻauhi. Senior Boys. Teuteu atu. Teʻeki ke maʻu mai ha puipuituʻa ʻo Albert. Ko ia. Kiʻi foʻou e ʻasi ʻa Albert, ʻasi ʻa Albert. Pea mei he Kolisi Foʻou. On your mark. On your mark. On your mark. Leini ʻuluaki, Tailulu, ʻAtele leini ua. ʻIkai ke lava mai e fakafofonga ko ia ʻa Takuilau he leini tolu. Toki hokohoko atu ai pē he Liahona he fā, Vavaʻu ko Haʻapai he nima. Tuku ki ʻolunga. Tuku ki ʻolunga. Leini nima. Leini nima, Haʻapai. Fuoloa e maau e kaungā lele, tali atu ka koa. Ko e maau pē tuʻu maʻu leva. Ko e ke fā, feʻauhi ngaungaue fakaʻosi. ʻIo, on your marks. Fakamanatu ena. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e feinga foki pē ke mafana e 22 Vea. He ka momoko e tuai sitātā ia. Mafusi e hemi ia. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e fanga kiʻi tekiniki. Tuʻimoana Tai ena, Kevin, mei Kolisi Tonga. Ko ia. Ē, ko e fāmili pē eni ʻoku ʻiloa e hingoa ko e Tai. ʻAi taʻu kuo tau situʻa mei ai. Ē, pā e meʻa fana. Tonga Hai? Tonga Hai? Leini valu. Leini valu. Toti Heimuli. Toti Heimuli. Fakatokanga kia moutolu kotoa ʻe pē kau feʻauhi. Tonu ʻaupito e sio ko ia ʻa ʻIsikeli. He ʻoku tuʻu mai pē mei he tafaʻaki fakahahake. Ko ia. Mei maʻu kotoa e kau. On your marks. Ko ia. Ko ena. Takitaha tuʻu ki heʻene maaka. Teuteu ki he lele. Hiti ʻuluaki, lele mita 100, ʻa e Senior Boys. Mei te u ko e ki heni ʻa Takuilau. ʻIo. Kiʻi Takuilau, ē? Poaki mai, fanafana mai ʻa Teleʻa. ʻOku ʻi ai, te nau kiʻi taimi pē. Nau taimi pē. Set. Set. Ko ena Tonga High. False start ai pē Tonga High. Mālō ʻaupito Leni Val. ʻIo, ko ia, Tonga High naʻa ne kamata e false start. Kamata ʻe Tonga High. Ko ena. ʻAlu ai pē ʻa Tonga High. Muimui atu ai pē ʻa ʻAlupeti ia. ʻE maumau hoʻo teuteu, kapau ʻe ʻikai te ke tali ke pā e meʻa mai. ʻIo, maumau e teuteu. Kei tuʻu pē ʻetau fakatokanga, ko e toe false start, fakataʻeʻaongaʻi koe. On your marks. Albert. Afa Albert, pea mei ʻApifoʻou. Foʻou e ʻasi e hingoa ko eni. Ka ko Tai Tuʻimoana Tai, pea mei ʻAtele. Set. Nau mavahe mai taimi ni. Ko ena, ʻasi Maʻafoʻou. ʻAsi Maʻafoʻou, Papaʻatele ko Liahona, ka ko ena, Liahona, Liahona Papaʻatele, Liahona Papaʻatele, Liahona Papaʻatele, ʻAtele Papa Liahona, Liahona ʻAtele. Liahona ʻAtele. Pea toki hoko atu ki ai ʻa e toenga ko ia kau lele. Ka ko ena, ko Liahona, Fotu Pailate. Liahona. Liahona pea mo ʻAtele. Liahona. Toki fika tolu atu ki ai ʻa Haʻapai. Teuteu atu ki heʻetau hiti fika ua. Leini ua, ko Pauli Tone pea mei ʻAtele. Leini tolu, Tevita Faletau mei Tonga High. Leini fā, ko Toni ʻIsitolo pea mei Tupou High. Leini nima, ko Laio Nonu pea mei Moʻunga ʻOlive. Leini ono, ʻAisake Foliaki pea mei ʻEua. Leini fitu, ko Fakaua Vu Kalokalo mei Takuilau. Pea ko e leini valu, ko Paea Tonga pea mei he Kolisi ko Tupou mei Toloa. Mālō, fakamālō kiate kimoutolu ko eni ʻoku meʻa mai he ope. Son Taʻai, ia, e kau tangata tutuku foki ia, e star. Kuo hoholo pē ngaahi foʻi fetuʻu ko eni, Son Taʻai. Ngali tangata. Pehē kia Paula, ʻosi hiki fonua Soane Taʻai ia ki Nuʻusila. ʻIo, ʻikai, pehē, Soane nofo pē heni ʻetau ʻakapulu. ʻIo, ʻoku ʻi ai pē ngaahi taimi ia. Pā, nau tukuna fakataha mai pē, nau kei māhanga kotoa. Ka ko ena kuo ʻasi mai ʻa Toloa ʻi tuʻa. Paea Tonga, Paea Tonga mei he Kolisi ko Tupou, naʻa māhanga taimi ko ʻAtele. ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, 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 ʻi he tepi, toki ʻAtele. Noa, Paea Tonga, mei he Kolisi ko Tupou, toki ua atu ki ai ʻa Pauli Tone. He tau ko Tonga High naʻe tolu, Tevita Palefau, Faletau kātaki. Ka ko ena, Paea Tonga, ua atu ki ai ʻa Pauli Tone. Ka ke tau foki mai ki he hiti hono tolu, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Saimone Sole mei Sanitelu, leini tolu ko Kepueli Lauti mei ʻApifoʻou, leini fā, Lawrence Siale pea mei Tupou College, leini nima ko Heimuli Vailea mei Moʻunga ʻOlive, leini ono, Sione Sitapa mei Lavengamālie, leini fitu ko ʻAnatini Maʻumalanga pea mei Takuilau, mo e leini valu, Edward Kaufana ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Fakamālō kia Vikatōlia Fahaivalu, nautolu ko eni pea mei he ope, Sisa Ripa, pea foki kia Vivian Jali, mou fēfē hake. Ko ia, ko e tau hanga atu ki he tepi, ki he kulupu fakaʻosi. Hiti hono tolu. Fēfē ʻa Sione Sitapa heni, kae pehē kia Warren Siale, ē? Kepueli Lauti. Ē, ngaahi hingoa ena. Edward Kaufana. Tau kiʻi siofi ange, ʻa ia ko e toko nima eni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke lava mai fakafofonga mei Moʻunga ʻOlive, pe ke fakafofonga mei Takuilau. Toko nima pē. Paʻanga nau tukuna fakataha mai. Toloa. Toloa he leini ko ia ʻi loto. Warren Siale mei Toloa. Toloa, Toloa, Toloa pea mo Liahona. Toloa mo Liahona, Toloa mo Liahona, Toloa mo Liahona, Toloa, Liahona, Toloa. Toki lavengamālie, ʻoka lavengamālie. Ko e anga ko ē ʻeku sio pē ia, naʻe toloa pē ʻa Liahona. Ka ko ena, replay ena. Ko ia. Naʻa ku pē vakai pē tonu ʻeku sio. Hangē te au ko Liahona eni tafaʻaki ko eni ki heni. ʻAlu atu. ʻE, toe kiʻi slow ange ke tau kiʻi sio. Kiʻi slow ange, toe kiʻi haʻu māmālie ange. ʻIo, kuo ʻosi e ʻū feʻauhi ē. Tau kiʻi foki ange ki he kiʻi foʻi slow motion ko ia. Ke tau toe kiʻi vakai ange ke ʻoua toe veiveiua. Fiemaʻu ia ke pau ʻaupito. Tuʻu maʻu pē, ʻoua toe ngaungaue. Tā ko ena, mahalo ko e helaʻia pē ʻa. Ko ena, ko ena. Oceania athlete ena. Haʻu. Māmālie. ʻIo. Ko ena. Ko ena. Tuʻu maʻu. ʻAlu. Tui, ē? Ko e ʻena ʻe hā? Ko e tui ko e tama Toloa, ē? Ē. Nei, okay, okay, okay. Tau kolosi ʻo kau fakataha pea mo e tau tuʻuaki. ʻIo, te teu ki he tau ngaahi tuʻuaki kimuʻa tau foki mai. Foki mai ki he foaki mētali pea tau toki kakato ia, tau toki foki leva. Kau fakataha pea mo e tau event fakaʻosi ki he ʻaho ni ko e fainolo, lele fainolo, lele fuka takai taha. Takai taha, ē? 4 by 400 meter relay. ʻIo, tau teuteu ai pē ki he tau ngaahi kautaha pisinisi, fakamālō loto ngaahi pē kiate kinautolu. Ngaahi tokoni kotoa pē ke tau toki foki mai. Mālō ʻaupito. ʻAi, tau faingamālie ai e tau sponsor, fakamālō lahi atu. Ko e tau kau sponsor koula ai pē. Ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA, mo e sipoti. Fakamālō ai pē foki heni ki he Tisa Insurance, Kailaivaha Tovehi mo e Tisa Insurance. Fakamālō kia Sēmisi Sika mo e Five Star Finances. Fakamālō ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Pehē foki ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasisoa ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō lahi atu ʻi he faingamālie ʻo e tau fakamafola e tau sipoti. Ka ko e foaki mētali ko e tau kātoanga ia ʻoku hoko mai. Pea tau toki ʻunu ai. Foaki mētali. Pea tau ʻunu ai. Heke, ko e Heke, fakamālō lahi atu ai pē. Ui atu, mou kau he foaki e ngaahi mētali, mou lava mai leva ki he puha ʻo e ikuna ka tau foaki ʻa e ngaahi mētali. Kau pule sipoti, tuku mai leva ʻa e niʻihi naʻe ʻosi ui atu, tuʻo ua eni hono ui atu, ke nau kau ʻi he foaki e ngaahi mētali. Kapau ʻoku ʻikai ke nau lava mai, ʻomi pē ha fakafofonga. Ko e ngaahi mētali te tau foaki, ko e ngaahi mētali ʻi he ngaahi field events naʻe fakahoko ʻaneafi. Kātaki kau maʻu mētali, kiʻi fakavavevave mai pē. Kau maʻu mētali ʻa ʻApifoʻou, Lavengamālie ʻAnasitasisi. ʻOku malava he maʻu tōtuʻa ʻo e kava mālohi ke ne uesia ho tuʻunga moʻui lelei. Ko hono maʻu maʻu pē ʻo e kava mālohi te ne fakafeʻātungiaʻi ai ho ngaahi feinga fakaholo. Ka maʻu ko ia tōtuʻa, te ne malava ke uesia e ngaahi ʻōkani he sino, hangē ko e ʻate, pea pehē ki heʻene tāmateʻi e ngaahi sela ʻi he ʻuto ʻo e tangata. ʻOku teʻeki ai ke feʻunga e fānau taʻu 18 pe siʻi hifo ke nau maʻu kava mālohi. Ka ko e fakafuofua totonu ki ha taha ʻoku ne fiemaʻu kava mālohi, ke maʻu pē ha kiʻi ipu ʻe taha. Kakai fefine feitama pe ʻoku feinga ko ia ki ha fānau, ʻoua ʻe maʻu kava mālohi, ko e malu taha pē ia. Tau kau fakataha pea mo e kautaha ʻa e Tonga Moʻui Lelei ke fakasiʻisiʻi pe tuku ʻaupito ʻa hoʻo maʻu ko ia ʻo e kava mālohi. Telia ʻa e ngaahi nunuʻa kovi ʻe malava ke hoko. Uesia ai hoʻo tuʻunga moʻui lelei, malava ke hoko ai ʻa e ngaahi fakatamaki ko ia ʻi he hala puleʻanga, pea mo ha ngaahi palopalema ʻi he nofo ʻa fāmili, pehē ki he maʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻa e kolo. Ko ia ai, ta kau atu leva ki ha polokalama fakamālohisino, pea maʻu ʻa e vai ʻataʻatā pea mo e meʻatokoni fakatupu moʻui lelei ʻi he ʻaho ni. Ko e fie tokoni ʻa e kautaha Tonga Moʻui Lelei ki ha Tonga ʻoku moʻui lelei ange ʻi he ʻaho ni pea mo e kahaʻu. Maʻu ʻa e Seini Pharmacy and Clinic ʻi Pahu, kae pehē ki homau vaʻa ʻi Loloha. Talaʻoha foki. Ko e maau mai pē, fakaʻilonga mai ka tau kamata. ʻEmau fua fatongia. Mālō ko e fakaafe ia mei he Seini Pharmacy and Clinic, Hala Longoteme ʻi Pahu, ʻi he Lolo Halaevalu, ʻUtulangivaka, ko e Lolo Halaevalu ʻi Vavaʻu Lahi. ʻAho ʻo e fiefia mo e hiki mavava. ʻAho ʻo e maʻalali e Tonga kotoa. ʻOku fiefia e Komisoni Famafola Lea ʻa Tonga ke fetahakinima fakataha mo e Tonga Post, pehē foki e Tonga Fast Print kae ʻumaʻā e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC, mo e UCOD kātoa. ʻE fakaaʻu kakato atu ki he ngaahi lotofale kotoa pē ʻo tatau pē ʻi Tonga ʻEiki, Ongo Niua, ki Vavaʻu Lahi, Haʻapai Veo, ʻIo, naʻa mo e funga fonua mei ʻEua, ʻa e feʻauhi sipoti hono 99 ʻo e ngaahi kolisi ki he taʻu 2026. Tonga Health Secondary Schools Athletic Sports, malava ke fakamafola hangatonu atu ia ʻi he Letiō Tonga, Televīsone Tonga mo e peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting Live Streaming. Tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e pule mo e kau ngāue ʻa e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga kae pehē foki ki he ngaahi kautaha ni. Fakamālō ki he ʻEiki Palēmia pea mo e Puleʻanga Tonga. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi ʻa e Puleʻanga pe ko e MOI, ko e kau talēkita, ko e kau ngāue vaʻa fefonongaʻaki ʻi he hala puleʻanga. Ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua pe ko e MIA, pea mo e kau talēkita mo honau kau ngāue. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā pea mo e kau talēkita mo e toenga kau ngāue Potungāue Sitetisitika ʻo Tonga, Talēkita Pule mo e kau ngāue ʻo e Poate Taulanga ʻo Tonga, Talēkita Pule pea mo e kau ngāue Kautaha Keipolo ʻa Tonga. Sainis Pharmacy and Clinic ʻo e Hala Longoteme ʻi Pahu, kae pehē foki e Lolo ʻa Halaevalu ki Vavaʻu Lahi. Fakamālō atu kia Semi Sika pea mo e Five Star Finance Company Limited. Luna Eva Enterprises ʻo Malapo. Kautaha Leitia Tonga pe Tonga Ladies Association. Frank Enterprises ʻo Maʻufanga. Villa Plastic ʻo Tokomololo. Tonga Cold Store ʻi Maʻufanga. Fakamālō atu ki he Tonga Z Managers and Association pea mo e Niu Lodge. Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 7, Paula Piveni Piukala mo e poupou ki he talēniti ʻo e fānau. Fakamālō atu ki he Falemā Haʻamoko ʻi loto Maʻufanga. ʻOfa mei Makamoʻui mo e Niu Tatau Products ʻi he Hala Sālote ʻi Kolomotuʻa. Kautaha feʻaveʻaki uta ʻi Nuʻusila mo Tonga, ko e Toutai Maʻa Tonga. Start small, dream big, ʻi he Hala ʻUnga ʻi Kolofoʻou. RK3 Pacific mo e kautaha uta koniteina meʻakai ʻaisi ki Senē, pea mo Melikuane, pea mo Brisbane, ʻAositelēlia. Ko e Falepulu ʻo Fenifō Port, Siaoa Teiho. Kautaha Vali ʻAmelika ʻo Ko e tolo discus ʻa e fānau tangata iiki. Midget Boys Discus. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Keleto Lolomanaʻia, Kolisi ko Tupou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Tēvita Tongamana, Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Heamasi Kava, Kolisi Lavengamālie. Midget Boys Discus. First with the gold medal, Keleto Lolomanaʻia of Tupou College. Second with the silver medal, Tevita Tongamana, again of Tupou College. And third with the bronze medal, Heamasi Kava of Lavengamālie College. Mālō. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau tangata lotoloto, ko e Intermediate Boys Discus. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Fisiʻihoi, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Peni Lapale, Kolisi Takuilau. Ko e tolu, pea mo e polonise, Robert Totau, Kolisi ʻAnasitasisi. Intermediate Boys Discus. First with the gold medal, Sione Fisiʻihoi. Intermediate Boys Discus. First with the gold medal, Sione Fisiʻihoi of ʻApifoʻou College. Second with the silver medal, Peni Lapale of Takuilau College. And third with the bronze medal, Robin Totau of Anastasis College. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Midget Girls Shot Put. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ha lekooti foʻou. Ko e lekooti motuʻa, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 11.37. Ko e lekooti foʻou, ko e mita ʻe 11.69. Mo e mētali koula, Amy Kafoa, Government Middle School. Ko e ua, mo e mētali siliva, ʻAlofa Elizabeth Vai of Queen Sālote College, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Angelina Huihui ʻo e Kolisi Takuilau. Midget Girls Shot Put. First with the gold medals, Amy Kafoa of the Government Middle Schools, and it's a new records of a distance of 11.69 meters. Second with the silver medal, Alofa Elizabeth Vai of Queen Sālote College, and third with the bronze, Angelina Huihui of Takuilau College. Mālō, Punou. Ko e puna ʻakau ʻa e fānau tangata iiki. Junior Boys Pole Vault. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Samuela Lolomanaʻia, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Sitapa Fifita, Kolisi Lavengamālie. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Tuʻifangaloka ʻo Kolisi Tonga. Junior Boys Pole Vault. First with the gold medal, Samuela Lolomanaʻia of Tupou College. Second with the silver medal, Sitapa Fifita of Lavengamālie College. And third with the bronze medal, Sione Tuʻifangaloka of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa, fānau fefine iiki. Junior Girls Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou, fokotuʻu ʻi he taʻu ni. Ko e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 4.60 ʻi he 2019. Ko e lekooti foʻou ʻi he taʻu ni, ko e mita ʻe 4.66. Tiulipe Tali ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mary Rose Pole ʻo e Kolisi Tailulu. Junior Girls Long Jump. First with the gold medals, and it's a new records of a distance of 4.66 meter, Tiulipe Tali of ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Loloahi Hafoka of Queen Sālote College. And third with the bronze medals, Mary Rose Pole of Tailulu College. Kole atu kātaki Mele Taulanga, ke kiʻi foaki atu e mētali ʻo e Kolisi Tailulu. Mētali polonise. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he puna lōloa ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e Midget Boys Long Jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, lekooti motuʻa ʻi he 2021, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 4.64. Ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ia ʻe Lātū Kalapa ʻo e Tonga Side School, ko e mita ʻe 4.67. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sefanaia Mailau, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Clive Falaumoetuʻi ʻo e Haʻapai Secondary Schools. Midget Boys Long Jump. First with the gold medals, and it's a new records of a distance of 4.67 meters of Lātū Kalapa of Tonga Side School. Second with the silver medals, Sefanaia Mailau of Liahona High School, and third with the bronze medals, Clive Falaumoetuʻi of Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata lalahi, Senior Boys High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Heseti Tau, Ako Māʻolunga Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Sekona Taufa, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Moa, Ako Māʻolunga Tonga. Senior Boys High Jump. First with the gold medals, Heseti Tau of Tonga High School. Second with the silver medals, Sekona Taufa of Liahona High School. And third with the bronze medals, Sione Moa, again of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lotoloto, pe ko e Intermediate Girls Shot Put. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou, ko e lekooti motuʻa ʻi he 2019, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 10.81. Lekooti foʻou ʻi he taʻu ko eni kuo fokotuʻu ia ʻe Christina Tukuafu ʻo e Ako Māʻolunga Tonga, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 11.80. Ko e ua mo e mētali siliva, Munaloto Molitika ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Lata Saafi ʻo e Kolisi Lavengamālie. Intermediate Girls Shot Put. First with the gold medals, and it's a new records of a distance of 11.80 meter, Christina Tukuafu of Tonga High School. Second with the silver medals, Munaloto Molitika of Queen Sālote College, and third with the bronze medal, Lata Saafi of Lavengamālie College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he tolo discus ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls Discus Throw. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Kaloni Moala, Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e siliva, Luisa Kavaefiafi, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Luisa Afeaki ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Open Girls Discus Throw. First with the gold medals, Kaloni Moala of Queen Sālote College. Second with the silver medal, Luisa Kavaefiafi of Liahona High School. And third with the bronze medals, Luisa Afeaki of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he puna lōloa ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls Long Jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko Vika Mafi ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Tonga Liulupe Peauafi ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e polonise, ko ʻEmeline ʻEpenisa ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Open Girls Long Jump. First with the gold medals, Vika Mafi of Queen Sālote College. Second with the silver medals, Tonga Liulupe Peauafi of Liahona High School. And third with the bronze medals, ʻEmeline ʻEpenisa, again of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he puna lōloa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, ko e Open Boys Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Alexander Hola ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Mōsese ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Kulisi Tuʻangalu, Ako Māʻolunga Liahona. Open Boys Long Jump. First with the gold medals, Alexander Hola of Tonga College. Second with the silver medals, Mosese Alofi of Lavengamālie College. And third with the bronze medal, Kulisi Tuʻangalu of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Fatafehi ʻOtuvaka, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Ko e ua mo e mētali siliva, Penina ʻIketau, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Seini Nusi ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Midget Girls High Jump. First with the gold medals, Fatafehi ʻOtuvaka of Haʻapai Secondary School. Second with the silver medals, Penina ʻIketau of Queen Sālote College. And third with the bronze medals, Seini Nusi, again of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Open Boys Shot Puts. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lachlan Taukeiʻaho ʻo e Kolisi Tonga. Ua mo e mētali siliva, Holomesi Fīnau ʻo e Kolisi ko Tupou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Mekivila Fakaʻosi ʻo e Kolisi ko Tupou. Open Boys Shot Puts, first with the gold medals, Lachlan Taukeiʻaho of Tonga College. Second with the silver medals, Holomesi Fīnau of Tupou College. And third with the bronze medal, Mekivila Fakaʻosi, again of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau fefine iiki, Junior Girls Discus. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Christina Lafoʻou, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Ko e ua mo e mētali siliva, Meleseini Fanguna, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Ivana Vena, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Junior Girls Discus, first with the gold medals, Christina Lafoʻou of Haʻapai Secondary Schools. Second with the silver medals, Meleseini Fanguna of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Ivana Vena of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e fānau fefine lotoloto. Intermediate Girls Discus. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou, ko e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 32, poini ʻe 30. Ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ko e mita ʻe 40 poini ʻe 75, fokotuʻu ia ʻe Christina Tukuafu ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Munaloto Molitika, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Lata Saafi ʻo e Kolisi Lavengamālie. Intermediate girls discus throw. First with the gold medals, and it's a new records of a distance of 40.75 meters, Christina Tukuafu of Tonga High School. Second with the silver medals, Munaloto Molitika of Queen Sālote College, and third with the bronze medal, Lata Saafi of Lavengamālie College. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, midget girls long jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ko e lekooti foʻou, ko e lekooti motuʻa, ko e mita 3 poini ʻe 98. Ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he taʻu ni, ko e mita ʻe 4 poini ʻe 30, fokotuʻu ia ʻe Lile Veaʻila ʻo e Tonga Side School. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Louena Funaki, Government Middle Schools, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Fatafehi ʻOtuvaka ʻo e Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Midget girls long jump. First with the gold medals, and it's a new records of a distance of 4.30 meters of Lile Veaʻila of Tonga Side School. Second with the silver medals, Louena Funaki of the Government Middle Schools, and third with the bronze medals, Fatafehi ʻOtuvaka of Haʻapai Secondary Schools. Mālō Punou. Ko e feʻauhi tolosika ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Meleane Palu, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Manusiu Tupou, Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Manatu Hafoka ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Senior girls javelin. First with the gold medals, Meleane Palu of Liahona High School. Second with the silver medals, Manusiu Tupou, again of Liahona High School. And third with the bronze medals, Manatu Hafoka of Queen Sālote College. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he ngaahi track events. Ko e lele mita ʻe 3000, fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls 3000 meter sprint. ʻUluaki mo e mētali koula, ko ʻEva Talia ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e ua mo e mētali siliva, Lesina Kula ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Malia Halapio ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Open Girls 3000 meter sprints, first with the gold medals, Eva Talia of ʻEua Secondary Schools. Second with the silver medals, Lesina Kula of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Malia Halapio of ʻApifoʻou College. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e senior girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAnau Lopeti ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Ko e ua mo e mētali siliva, Maleini Taula, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻIlaisaane ʻAhoafi ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior girls, 3000 meter sprints. First with the gold medals, ʻAnau Lopeti of ʻEua Secondary Schools. Second with the silver medals, Maleini Taula of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, ʻIlaisaane ʻAhoafi of Tonga High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ha lekooti foʻou ʻi he taʻu ni, Ko e lekooti motuʻa, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 44, naʻe fokotuʻu ia ʻi he 2019. Kuo maumauʻi ia ʻi he taʻu ni ʻaki ha lekooti foʻou, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 15.75, ʻe Siaosi Tali ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko James Taulanga ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Lisiate Fīnau ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Intermediate boys, 3,000 meter sprint. First with the gold medals, and it's a new record of 10 minutes, 15.75 seconds, Siaosi Tali of ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, James Taulanga of Tonga College. And third with the bronze medals, Lisiate Fīnau of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3,000, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open Boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Samisoni Lataipangai, Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e mētali siliva, Mahakea ʻAsa, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAisake Lemeki ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. 3,000 meter sprints, Open Boys. First with the gold medal, Samisoni Lataipangai of Lavengamālie College. Second with the silver medals, Mahakea ʻAsa of Tonga College. And third with the bronze medal, ʻAisake Lemeki of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he ʻaho ni, ko e lele mita ʻe 3,000 ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e Senior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Moʻungahelotu Leao, Kolisi Tonga. Ko e ua, ko ha mētali fakahounga ʻoku foaki ia kia Paula Tonga ʻo e ʻApifoʻou College, pea ko e ua mo e mētali siliva, ʻOkusitino Feʻao ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko ʻEneasi Folau, Haʻapai Secondary Schools. 3,000 meter sprints for senior boys. First with the gold medals of Moʻungahelotu Leao of Tonga College. The silver medals is awarded as an exhibition runner to Paula Tonga of ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, ʻOkusitino Feʻao of Tonga College, and third with the bronze medals, ʻEneasi Folau of Haʻapai Secondary Schools. Mālō, Punou. Fakamālō atu, kau puleako, kau talēkita ako, lava ʻetau foaki mētali. Fakamālō atu ki he kau ako māʻolunga Tonga, ʻe fakakakato ʻetau foaki mētali ʻi he ʻaho ni. Ko e lava ia ʻetau polokalama foaki ʻetau ngaahi mētali, te tau teuteu atu leva ke tau feʻauhi fakaʻosi ʻi he track events ʻi he ʻaho ni, ko e heat, pe ko e preliminary, ʻa ʻetau lele fuka mita ʻe 100, lele fuka motumotu, pe ko e 4 by 100 meters relay. Tau tui pē kuo maau ʻa hono marshalling ʻo e kau timi lele fuka. Kole atu ki he kau officials, mou lava mai leva ki he ngaahi fetongiʻanga. Ke tau fakakakato ʻa e feʻauhi ko ia. Tui pē kuo lava lelei ʻa e ngaahi feʻauhi, e ngaahi field events ʻo e ʻaho ni. Toe pē ʻetau foʻi feʻauhi ʻe taha, event ʻe taha, ko ʻetau lele fuka mita ʻe 100. Our last track events for this afternoon is 4 by 100 meters relay preliminary run. Tulou mo e haʻofanga ni, kau hūfanga atu hē. Thank you. fānau ia mei he ʻAkatemi, mei he feituʻu kātoa ko ia. Kātaki ke tau fakaʻosi, ko e monū, ko e monū, tuka mai. Tuka mai. Kātaki kau church steward mou kiʻi maʻu mai. Kau kiʻi vahevahe, ʻa e ngaahi fetongiʻanga. Kau church steward, ʻe moutolu. ʻIo. Fakamoʻui atu kinautolu. Ko e meʻa vai ki ka tuku. Pea ko ha kau ʻōfisa pē, pea na mani ke tokoni atu, ke tau ʻi he fakaʻosi. Pea longa mai fuka, mavahe ke fānau ʻi ka kolo. Pea na mani ke tokoni. Kasi ki ʻo fā ko ia. Kātaki ke tau fakaʻosi. Maʻu mo e tolu. Maʻu mo e ua. Maʻu mo e taha. ʻAua. ʻOku feʻauhi tuku mai leva, ko eni ʻoku maʻu atu ʻa e station. Ko ʻetau event fakaʻosi eni, mo mālie taha ʻi he ʻaho ni. Ko e fakamotumotu, 4 by 100 meters relay. Ko e ngaahi heat. ʻIa. Ko e meʻa fiemālie ke tau fatongia ko e ʻisa ko e ʻOma ia. Fakamālō atu. Fakamanatu e Kolisi Tonga, manatuʻi e grandstand, ʻa ia ʻoku tau hiko he efiafi ni, ʻi Tonga. Hiti ʻuluaki. 4 by 100 meters relay. Mālō, mālō muʻa ʻetau kei kau fakataha mai. ʻE ʻunu ʻetau kātoanga ʻi he sipoti. ʻAho hono ua eni. Ka ko ʻetau ʻiveni fakaʻosi eni ʻo e ʻaho. Ko ʻetau hiti e lele fuka motumotu. Ko eni ia te tau fai he ʻaho ni, he taimi ni. ʻA ia kuo kamata ʻaki ʻetau mitiseti ko Hiti, ʻe ua mitiseti, fefine. Hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai ʻa Tai Takuilau, ko Haʻapai, Ako Lotoloto Uēsiliana, Ako Lotoloto Puleʻanga, Kuini Sālote mo Side School. Ko nautolu eni ʻoku nau kamata ko eni. Timi ko ia ʻa Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Sulieti Vaitohi, ko ʻIlaisiane Talanoa, Veisinia Sili, ko Melody ʻAhoafi. Timi ko ia ʻa Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Fatafehi ʻOtuvaka, ko Manuʻala Tōmasi, Tae Taufa mo McLean Tōmasi. Timi ʻa e Ako Lotoloto Uēsiliana, Mamaloa, ʻoku ʻi ai ʻa Esther Vaka, Evelyn Heimoana, Sela Samisoni pea mo Keleni Paulo. Timi ko ia ʻa e Ako Lotoloto Puleʻanga, ʻoku ʻi ai ʻa Louena Funaki, Tupou Mei, Pisila Tapui pea mo Angelina Falevai. Timi ʻa Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Sōkāpesi ʻAisea, Penina ʻIketau, Mele Tupou mo Luisa Napaʻa. Pea ko e timi ʻa Tonga Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Jessica ʻAhokovi, Lile Veaʻila, Lavili Puloka, pea mo Siofolau Pangai. Timi ʻa e Side School ʻoku taupotu ko ia ki tuʻa. ʻA ia ko e leini fitu ia ʻoku nau lele ai. ʻOku ou vakai hifo ki he ngaahi hingoa ko eni e timi ʻa Side School. Ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia ʻo e kuleiti ko eni ʻa e mitiseti. Ka ko e fokotuʻutuʻu e ngaahi tuliki ʻosi tuʻu e kau sitāta. ʻA ia ko hono tufa ko ia e ngaahi tuliki fetongi. Maau, fiemaʻu ʻaupito ke maau e leine. ʻAlu atu ko ē ʻa e lele ʻoku ke tuʻu mai ʻi he leini ko hoʻo ako ia. ʻAlu atu hoʻo ako ʻa koe ke tuʻu mai ko ē he leini kehe. ʻE ʻikai leva ke tonu ia. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. Timi ko ia ʻoku nau, ko e hiti ʻuluaki eni. Hiti ʻuluaki he hiti ʻe ua ʻa e mitiseti. ʻOku ou tui pē au ʻe vave pē eni ia he ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai pē ngaahi kuleiti ia ki ʻolunga ʻoku foʻi taha pē. Lava pē ko e taha pē, he ʻikai ke nau toe kau heni, talitali fainolo pē. Tuku, ʻalu atu. Side School ʻi tuʻa, Kuini Sālote, ʻunu atu ai pē pea mo Ako Lotoloto, ongo Ako Lotoloto Puleʻanga mo Uēsiliana. Nau ʻulu atu ke ʻuluaki fetongi he taimi ni. Fetongi, fetongi ʻa Side School, fetongi atu he taimi ni ʻi loto pea mo Ako Lotoloto. Side School ʻoku nau ʻi muʻa. Kei ʻalu pē mo vave ʻaupito e tulituli atu ʻa Kuini Sālote, ʻi hono tuʻa ʻo e Ako Lotoloto, ʻa e Puleʻanga. Nau fetongi fika ua he taimi ni. Fetongi ʻa Side School, fetongi atu ʻa e Ako Lotoloto he taimi ni. Ko e Ako Lotoloto pea mo Side School ki muʻa he taimi ni. Toki Kuini Sālote, pea toki ʻunu mai ki Haʻapai. Ka kuo ʻunu atu he taimi ni, fetongi fakaʻosi eni. Fetongi mai Ako Lotoloto, fetongi mai pea mo Side School. Naʻe taʻomi mai he taimi ni, Ako Lotoloto mo Side School he taimi ni. ʻIo, ko e lova ko eni ko Siofolau Pangai ena, pea mo e Ako Lotoloto, ʻoku ʻi ai ʻa ʻalu ki he tepi, ko e Tonga Side School, ʻikai ke na fuʻu vā mamaʻo ʻa e ongo timi ko eni, ko e ongo timi lelei ʻaupito e ongo timi ko eni. Timi ko ia ʻa e Tonga Side School, ʻi ai ʻa Siofolau Pangai, Lavili Puloka, Lile Veaʻila, pea mo Jessica ʻAhokovi. ʻUnu atu ai pē ki heʻetau hiti fakaʻosi, hiti hono ua ʻa e mitiseti. Ko e leini ʻe ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Lele ai ʻa Pua Mataʻu ko Leti Palahame, Henrietta Naufahu mo Sevani Mafi. Mele Taula ʻoku ʻi ai pē ia. Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa Pualela, ko Paula Lea Kofe, ko ʻAlapasita Mafi, Jessica Tui mo Luana Tuʻifua. Timi ʻa ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Marilyn Toʻia, ko Simata Lelenga, Sisilia Fiu, pea mo Meleseini Maʻake. Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Jolene Māsima, ʻElenoa Fīnau, ko Kalila Tuʻitupou pea mo Sharon ʻAho. Timi ko ia ʻa Tailulu, ko ia ʻa Penateti Pauʻu, ko Tufakava Fuapau, Tupou Tui, pea mo Lusia Leha. Mahino pē ko e lele ko eni ko e potu tatau. Pea toe tonu ʻa e tekiniki ʻo e fetongi. Nautolu ko ē he 2024. Taimi ia heʻenau kei Government Middle School Vahekolo, ē? Ko ia. Ka ko eni kuo nau movete foki. Movete, ʻa ia ko ʻOfa Sikuvea ia ki Tailulu ia he taimi ni, ē? Ko ia. Ka ko e foki ʻenau kei mitiseti ai. Kuo pau pē ke nau ʻunu. ʻUnu pē ke ʻunu. On your mark. Set. ʻIo. Pā. Mavahe atu e kau lele ko eni. Kei matamata tatau atu pē. Ko ena ko Liahona ena ʻi loto. Taki atu e timi ko ia ʻa Liahona. Vave ʻaupito ʻene ʻasi. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi mai pea mo ʻEua. Ko ena ʻoku nau mei fetongi kotoa. Ka ko Liahona ena ʻoku ne takiʻi mai. Timi ko ia ʻa Jolene Māsima, ʻElinoa Fīnau, Kalila Tuʻitupou, kae pehē foki kia Sharon ʻAho. Ko ena, aʻu mai ki he mita 200, fetongi hono ua. ʻOsi motu filo atu ʻa Liahona ia, ʻikai toe felave. Haʻu pē ki heʻene fetongi fakaʻosi. Tepi, ʻalu atu, ʻApifoʻou ena ʻoku fetongi mai mo ia. Liahona mo ʻApifoʻou, ka ko Liahona eni kuo motu mānoa mai ia. Liahona, Liahona ai pē, ʻova atu e mita 50, 40, 30, 20, 10, ki he tepi, ʻuluaki atu ʻa Liahona, ua atu ʻApifoʻou. Tolu atu ki ai ʻa Tailulu. ʻIo, ko e kulupu fakaʻosi ia ʻi he lele fuka. Motumotu ko ia ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito pe ko e Midget Girls. Ikuna ia e timi lele fuka ʻa Liahona. Tau teuteu atu ai pē tautolu ia hē ki he lele fuka ʻa e Junior Girls. Ko e Junior Girls, ko e leini hono ua, Liahona High School, ʻi ai ʻa Meleane Siakumi, ʻElisapeta Niu, Kaufusi Hafoka pea mo Hepisipa Moala. Leini tolu, ko e Mamaloa Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Angel Fehoko pea mo Mele Fotuaika, Meleane Fifita pea mo ʻAsinate Tuʻalau. Leini fā, Moʻunga ʻOlive, Taiana Tokotaha, pehē foki kia Seraphine Tuʻakalau, ko Moala ʻIongi pea mo Kasilita Tuʻakalau. Leini nima, Kolisi Takuilau, ʻia Wenta Fine, ʻOfa Fine, ʻAna Fusituʻa pea mo Lineni ʻAhoafi. Leini ono, ʻi ai Kolisi Lavengamālie, ko Telesia Fisiʻihoi, Talafaiva Feleti pea mo Kakala Tatafu, pehē kia Mali Loumoli. Ko e leini fitu, ʻi ai Kolisi Kuini Sālote, ko Priscilla Muti, ko Tina Malia Wairase, pehē foki kia Lavinia Vanila pea mo Loloahi Hafoka. Pea ko e Tonga High School, ʻoku ʻi ai ʻa Jane Tutoe, ʻAkanesi Tonga, ko Tangi Mousia Sili, kae pehē foki kia Elizabeth Lātū. Ko e taimi lelei taha. Ko e taimi lelei taha ʻo e lele ko eni ʻoku, ko e lēkooti, ē? Ko e 2009. Kei pukepuke he timi lele fuka ko ia Tonga High. Ko ʻAna Katiloka, Pelinita Talakai, ko Taufaʻofa Hulu pea mo Wendy Feke. ʻA ia ko e kau foʻi timi ia nau kei pukepuke lēkooti, 2009 ia. Set. Set. Nau tuku mai he taimi ni. Ko ena, kei takiʻi mai pē Tonga High he leini ki tuʻa, nau afe mai he mita ʻe 200 he taimi ni. Ki he fetongi Tonga High, Kuini Sālote, ka ko ena. Tō e fuka ia Tonga High, tō e fuka ia Tonga High. Ko ena, ko Kuini Sālote, Kuini Sālote. Hoko atu e lele ia, Kuini Sālote, kae pehē foki ki Lavengamālie. Fetongi, fetongi, fetongi atu ʻa Kuini Sālote ia. Ko Liahona ena ʻi he leini ki loto. Haʻu ai pē ki he fetongi fakaʻosi. Ko Kuini Sālote, Liahona, pea mo Lavengamālie. Haʻu ki Fetoko Masi, Fetoko maʻa Kuini Sālote. Fetoko pea mo Liahona. Kuini Sālote pea mo Liahona. Liahona. Sālote, Kuini Sālote pea mo Liahona. Kuini Sālote pea mo Liahona. Kuini Sālote pea mo Liahona. Kuini Sālote, Kuini Sālote ena. Kuini Sālote Liahona. Kuini Sālote Liahona. Kuini Sālote Liahona. Kuini Sālote. ʻOlō atu. ʻUluaki ʻa e senituli, Kuini Sālote. Kae toki fika ua atu ʻa Liahona. Ko e fika tolu ena ko Lavekangamālie. Ko ʻetau senituli, meʻa mai senituli. Ko ena, tō e fuka ko ia Tonga Hai. Ka naʻe ʻi ai e fakatuʻamelie ki he timi ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Tangimosia Sili. Ka ko ena. Sione Toʻa naʻe faiako he timi ko ia, Tonga Hai, ē? Hiti hono ua ena. Teuteu atu ki ai ʻi he leini ua ko Losaline Taloa mei Tupou Hai, Papa Longani, ʻAna Timote mo Beyonce Hokafonu. Leini tolu ko ʻApifoʻou ia ʻe feʻauhi mei ai ʻa Tupou Fusituʻa, Malie Pongi, ko Meleseini Tongaʻuiha kae pehē kia Tiuli Petali. Leini fā ko e ako lotoloto Puleʻanga ʻe feʻauhi mei ai ʻa Nancy Kuluamatangi, Louhangale Lātū, Seini Masalu kae pehē kia Malia Tuʻiha ko Tuʻungahala. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, Esther Mary, Jane Junior Lelenga, Olivia Fili, ko Lavinia Laukau kae pehē kia Mary Jane Feʻao. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai, feʻauhi mei ai ʻa Rachel Fangufangu, ko Kulaea Tupou, ʻEniketi Talakai kae pehē kia Kelela Fangufangu. Pea ko e leini fitu, ʻAnasitasia ia ʻe feʻauhi mei ai ʻa Lute Malaʻefoʻou, Feʻaomoengalu Teʻe, ko Elizabeth Palavi kae ʻumaʻā Linilosi Ngū. Pea ko e leini valu ko Tailulu, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hingoa heni. Pea ko e taimi lelei taha foki pukepuke Tonga Hai, timi lele fuka Tonga Hai 2009, ko e sekoni 52.90. ʻAna Katiloka ia, Pelinita Talakai, Taufa ʻAufahulu pea mo Wendy Feke. Ka ko e taimi fakaofiofi pē eni, ki he taimi lelei taha ko e sekoni ʻe 53.95 fokotuʻu ia ʻi he 2023, timi lele fuka ko ia Liahona. Ko ʻO ʻAisake, Mavea, Mamusiuvea, ē? Pea mo Lavaea, pehē foki ʻa ʻOrilinei, ē? ʻOrilinei Liutai. Liutai. ʻA ia ko e fakaofiofi pē ia. Ka ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha te ne lakasi e lēkooti ko ena e timi lele fuka ko ia Tonga Hai. Ko e timi eni ʻa Tailulu kuo aʻu mai ko eni ko Mary Rose Pole, Tisaia Filimone, ʻOfa Sikuvea, mo ʻAlosi Kaumatule. Ko ia. Talifaki atu ki ai ʻa Tupou Tui. Ko Feke foki kuo Tongia he taimi ni. Wendy Tongia. Tongia. Ē. ʻA ia ko ia ʻoku ne tokoniʻi mai e timi lele fuka ko ia Small Industry mo. Small Industry. Fēfē kau tama ko ena ʻe Pausa ko e Tasilo. Tasilo. Laine mai ia ko ia. Ē, kau tama ia ʻe Pausa. ʻA e kautaha ko ia Tasilo. Fakamālō lahi ai pē ai ki he pule mo e kau ngāue ko ia ʻa e Tasilo Shopping Centre. On your mark. Ko e katuni hinavai lahi taha eni kuo u sio ai māmani fuli pē eni. Meʻaʻofa mai ʻe Tasilo. Tasilo. On your marks. Tau kiʻi longotai ai. Set. Set. Pā, fana ka nau mavahe fakataha mai. ʻIo, nau kei matamata tatau pē. Potu tatau, teʻeki ke kamata ke ʻasi hake ʻa Vaheloto, pē ki Haʻapai. Fakaofi atu ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Tailulu. Fetongi mai mo ʻAnasitasia. ʻAnastasisi. Pehē foki Haʻapai, ʻi ai pē mo Vaheloto, pehē foki ki Tupou Hai. Ka ko Tailulu ena kuo motu mānoa atu ki heʻene fetongi hono ua. Fetongi atu ʻa Tailulu, ko ena, ʻe homo, ʻio, na ko ena, kei maʻu pē fuka. ʻOfa Sikuvea pē mo ʻene timi. Haʻapai ena, Haʻapai ena ʻi loto. Tailulu ena ka ko Haʻapai eni he tafaʻaki. Leini tapu taha ki tuʻa kia Tailulu, ko ena. Fetongi fakaʻosi Tailulu, fetongi Haʻapai, fetongi ʻApifoʻou, fetongi mo Tupou Hai. Tupou Hai mo ʻApifoʻou ena, kuo na lava mai ki he ua ka kuo motu mānoa mai Tailulu. Tailulu, Tailulu ena mo ʻApifoʻou, Tailulu, Tailulu he loto ko ʻApifoʻou ena, ka ko Tailulu ena, Tailulu ai pē, Tailulu ai pē ki he tepi ʻApifoʻou. Fika tolu atu ʻa Haʻapai. Taimi lelei taha, Kevin. ʻOfa Sikuvea. Ko ia, ko e timi ia ʻOfa Sikuvea, ko e mo Tisaia Filimone. Mary Rose Pole, kae ʻumaʻā ʻAlosi Kaumatule. Tau hoko atu pē tautolu ki he Intermediate Girls. ʻIo, ka ko e replay ena. Ki hono replay atu. ʻIo, replay ena. Tailulu. Tau ʻosi. Mahino pē Tailulu, mahino pē mo ʻApifoʻou. Mahino mo ʻApifoʻou. Ka ko e tolu ena. ʻO, mahino pē mo Haʻapai. ʻO, ʻio, mahino ʻaupito ʻa Haʻapai, ʻio. Tolu. Tau hoko atu pē ki he timi lele fuka. Hiti ʻuluaki, Intermediate Girls. Leini ua, ʻoku ʻi ai e Kolisi ʻAfoʻou, ʻAna Liu, pehē foki ʻa ʻAlilia Sol, pea mo Kelela Tavake, pehē foki ʻa Luisa Molia. Leini tolu. Ko e leini tolu ʻoku ʻi ai e Anastasis, ko ʻEvangelio Kitekeiʻaho, Meleseini Tuifua, pea mo Touna Tupoumālohi, pehē foki ʻa ʻEleni Faivalu. Leini fā ʻoku ʻi ai e Kolisi Takuilau, Lusiane Naufahu, Leslie Falekaono, ʻAnaise Petelo pea mo Pipiena Vakaahi. Ko e leini nima, ako māʻolunga Tupou, Tupou High School. Ko Minolis Fine, pehē foki ʻa Sosefina Kataki, Toutai ʻOlepō, pea mo Teana Vehikite, pehē kia Sosefina Kata. Pea ko e leini ono, ko e ako māʻolunga Liahona, ʻia Siutiti Fonua, Kalolaine Fakahau, pea mo Deidre Taulanga, pehē kia Jessica Vainikolo. Ko e kau lele ia ko eni. Timi lele fuka ko ia ʻa Liahona ke siofi heni pea. Ko e taimi lelei taha heni. ʻA ia ko e taimi lelei taha naʻe fokotuʻu ʻe Tonga Hai ʻi he 2011. ʻAna Katiloka, Taufaʻofa Hulu, pea mo Tā Filimoehala, pehē kia Belinda Talakai. Ko e 2011 ia. ʻI he 2024 pea, naʻe fokotuʻu ki ai e lēkooti ʻe Liahona ia. Ko e sekoni 51.13. 14 e 2011. Kae 13, ē? Ko e timi lele fuka Liahona, ʻo Tuifua, Vā Feleti, ʻo Liutai pea mo Tā Lauhingoa. Ko e kau star moʻoni, ko e kau star moʻoni pē. Neongo ʻoku nau kiʻi movete, ē? Ko e fatongia hifo ko Feleti ʻoku ʻi Kuini Sālote. Ka ʻoku teʻeki ke feʻauhi ia ē. ʻIo, teʻeki ke feʻauhi. Feʻauhi. ʻOku ou tui pē mahalo faha, ʻi ai ha kafo. ʻOku kei ʻAositelēlia, talu pē ko eni. ʻAositelēlia, ē? ʻIo, maʻu e konituleki ko ia ʻAositelēlia. Ka ko eni, ko e kau lele eni, set. Nau mavahe mai, ko Liahona naʻe ʻosi langa mai ʻa Vainikolo ia pea mei Liahona. Ke ne fusiʻi mai kau lele ko ia Liahona. Nau afe mai mita 300 ki he ʻuluaki fetongi. Fetongi ʻa Liahona, fetongi atu ʻa Tupou Hai, fetongi atu pea mo Anastasisi. Ka ko Liahona ena, ʻosi mafao atu e fakafofonga ia pea mei Liahona, afe atu eni mita 200, fetongi ʻa Liahona. ʻAlu atu ki he fetongi fakaʻosi, fetongi atu ʻa Anastasis, ki he fika ua he taimi ni ka ko Liahona. Afe mai eni 150, kei taki mai pē ʻa Liahona. Haʻu eni ki he 160 ki he fetongi fakaʻosi. Kei taki pē ʻa Liahona. Haʻu ai pē ʻa Liahona. ʻO, tā ko Vainikolo eni ia. Ko e tepi eni. Vainikolo, mei Liahona. Ko Anastasis ena fika ua. Ka ko Liahona. Liahona ena ia. ʻIkai pē ke toe felave. Liahona, ʻuluaki atu ʻa Liahona. ʻAlu atu ai pē Anastasis ia ua, toki fika tolu atu ki ai e Kolisi ʻAfoʻou. Hiti ʻuluaki ia, lele fuka motumotu, ʻa e Intermediate Girls. Tau hoko atu pē ki heʻetau hiti fakaʻosi. Taimi tatau pē Kevin, fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi kautaha pisinisi, pehē foki kiate kinautolu, tau fepoupouaki, ʻi hono fakamafola atu ko ia ʻetau feʻauhi sipoti 99, ko ena ʻuluaki ena ko e timi ʻa Liahona, ua atu ki ai e Kolisi Anastasisi, tolu mai ki ai ʻa ʻApifoʻou, mālie ʻaupito. ʻOku ʻi ai mo e fakamālō lahi kiate kinautolu ko ē meʻa mai mei he ope. Teuteu atu ki he kulupu hono ua, 4 by 100 meters relay, intermediate girls. Leini tolu kia Kuini Sālote, ko Lingipele Fakaʻutoki, Langakali Peni, Juliana Koka, pehē foki kia Angelina Tupou. Leini fā, lavekamālie ia, feʻauhi mei he Siasi ni Kengikē, Lilio Fīnau, Carly Tonga, pehē foki kia Kaylin Fakaʻiloatuʻu. Pea ko e leini nima ko Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻUngatea Foliaki, Victoria Pahulu, Vaipulu Kataki, Litea Tupou kae pehē foki kia Melaia Ului, pea ko e leini ono ko e Tonga High School, Manu Siuvea, Lani Manu, Pauline Taʻofi kae ʻumaʻā foki ʻa Cecilia Lātū. Ko e timi ʻe fā, mahino mai te nau feʻauhi ʻi he kulupu fakaʻosi. ʻOsi mahino ʻaupito pē pea e timi ʻa Kuini Sālote, ko e timi ena ʻa Kuini Sālote eni. Pea. ʻIo, tau pehē pē ko faliʻali he lele fuka takai taha ʻaneafi. Ko ia. Ko e vakaiʻi eni e lele fuka motumotu. Naʻa ʻoku kiʻi kehe ia, ē? Kiʻi kehe. Ko ia. He ʻoku ʻi ai pē lau ia Tonga High. ʻIo, mo e canteen ia e Frank Enterprises ena, tafaʻaki ko ē ki tēniti ko ē BSP. Ko ena ʻi ʻolunga ko e Frank Enterprises. ʻI lalo ki ai ʻoku ʻi ai kiʻi sōʻata ai. Ko ia. Ko e canteen ia. Canteen ia. ʻAisi poloka tālā ʻa tautolu. On your mark. Pā, karanga nau. Mavahe fakataha mai mei Tonga High. Tailulu, Lavengamālie mo Kuni Sālote. Kei matamata tatau atu. Kuni Sālote naʻa ku tuli hake he tuʻa ko ia ʻo Lavengamālie ʻo fakalaka. Hangē te au ko Angelina Tupou ia. Ko ena, fetongi ʻuluaki, fetongi nau, fetongi kātoa. Maʻu atu e hangatonu ʻa Kuni Sālote ia. ʻIkai toe felave. Ko e fuka. ʻE, pehē ʻe Vilai, watch the roll. ʻIo, ko e hā e meʻa naʻe hoko? ʻE fehālaaki he ngaahi fetongi. Ngaahi tau fetongi ʻuluaki hono leini. ʻIo. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Kau ʻōfisiale, mou kiʻi tokanga ange ʻoku helaʻia e fānau. Ko ia. Ko e faʻahinga lele ko eni pē ia tonu ke nau, ʻe taha ē, te tonu ke hoko tautolu ki he hiti hono ua. Ka kiʻi mālōlō ē, ē? Ko e hiti fakaʻosi eni ia ʻa e Intermediate Girls, ʻo tonu ke tau hoko tautolu ki he Open kapau ko e hā e timi Open. ʻIo, naʻe tonu ke tau hoko tautolu ka kiʻi mālōlō ka tama ko eni. Ē? Ko ia. Ko ia. Ko ia. Sio tokamuʻa ia. Sio tokamuʻa ko ē ki he ongo MC, ē? Ē, mālie, mālie, mālie. ʻIo. ʻIo. Nau kiʻi hanga au ki loto ka mou kiʻi konifelenisi moutolu, sio tokamuʻa moutolu, ē. Holomui ia ki he kae hū, ē. Ok, ok. ʻI feongoongoi mo Vilai he konga ko ia, ē? Saini pē ki ai. Mālie. Ko ena, te tau kiʻi kolosi tautolu ki he Midget Boys. Midget Boys. 4 by 100 meters relay, ē, Midget Boys. Hiti ʻuluaki, leini ua ko e Tonga High School, feʻauhi mai ʻa Mexita Tupou, ko Petelo Vuniwaqa, ʻa Sione ʻAsinita Vailahi, kae ʻumaʻā foki ʻa Lātū Kalapa. Leini tolu, ako lotoloto ko ia ʻa e Sesipesiliana, ʻe ʻi ai ʻa Kava Fīnau, Viliami Lalakato, ko Henry Veikoso, kae ʻumaʻā foki ʻa Feʻofaʻaki Leao. Leini fā, ko Lavengamālie, feʻauhi mai ʻa Tevita Manoa, Viani Natisolo, ko Siosiua Feʻao, kae ʻumaʻā foki ʻa Uatekini Halatoafa. Ko e leini nima ʻe ʻi ai ʻa Liahona, feʻauhi mai ʻa Sosefo Tonga ʻUiha, ko Sefania Mailau, kae ʻumaʻā foki ʻa Baruch Talakai, pehē foki ʻa Sione Kula. Leini ono, ako lotoloto ko e puleʻanga, ʻi ai ʻa Penisimani Kātoa, ko Phoenix Pōmana, Samuela Kula, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻUluaki Vea, pea ko e leini fitu ko ʻApifoʻou ia, feʻauhi mai ʻa Timote Soakai, Viliami Fotu, Sione Hūfanga, kae ʻumaʻā foki ʻa George Letcher. Liahona, ako lotoloto, ʻApifoʻou, pehē foki ki Anastasis. ʻIkai, ko Liahona, pehē foki ako lotoloto. ʻA ia ʻoku ʻi ai kiʻi fetongi foki. Ko Tonga High School ena pea he leini ua. Ko ia, leini ua ia. ʻIo. Hū ʻa Tonga High School ia ʻi, ʻikai, taha ʻApifoʻou ia. ʻIo, ki tuʻa ki he leini fitu. Ki he leini fitu, ē? Tuʻu maʻu pē kau tama ko ē. ʻIkai. Ko eni ko e Government Middle School eni ia ʻi he leini ono ia. ʻAi ko High School he leini ua. Ko ia, leini ua. Leini fitu pē ʻApifoʻou. Leini fitu pē ʻApifoʻou, ē? Ia, ako lotoloto ko e puleʻanga he leini ono. Mahalo ko e lisi eni ia e Midget Girls naʻa ta. ʻIkai ko ia pē ia ko ena, toe tukuʻi mai. ʻOku vakai ki ai, mālie ʻaupito, ʻaupito e ʻalu pē ke tau fakaʻosiʻosi ʻaho hono ua, ʻo hangē ʻoku toe maʻu ange ivi e fānau. ʻOku toe mālie ange. Ko ia, mālie ange. Foʻi sumu ko ē. ʻIo, ʻoku hangē ko ē ko Konakava Tonga au ia e fakaʻosiʻosi ko eni. ʻIkai ke aʻu mai e tau milemila. Faifoifo, ē? Ē, fakaholo sipoti pē ia. Ko ena ko e teuteu atu eni Midget Boys. ʻOni mā. Fānau iiki eni. ʻIki ʻaupito. Kulupu ʻuluaki kei pukepuke e timi ʻa e Kolisi Tonga, lēkooti 2017. Pā, fanaka na maʻu, fakataha atu. Sekoni 50.32, 52, 52 kātaki. Ko ena ʻoku nau tukuna atu. Hako lotoloto ena mo ʻApifoʻou pehē foki ki Liahona. Fakaofi atu ki he fetongi ʻuluaki, fetongi Liahona ia. ʻI fetongi tōmui mai pea mo e Ako Lotoloto Puleʻanga. Ka ko Liahona ena. Liahona ena Ako Lotoloto Puleʻanga pehē foki ʻApifoʻou. Nau lova atu ki he fetongi hono ua, fetongi Liahona, fetongi mo Ako Lotoloto, fetongi mo ʻApifoʻou, fetongi mai pea mo Songa Side School. Ka ko ena ko Liahona ena, pea mo e Ako Lotoloto ko e Puleʻanga. Liahona, hono tuʻa ko e Ako Lotoloto Puleʻanga. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi ʻa Liahona, fetongi mo Side School, fetongi mo Ako Lotoloto Puleʻanga. Ka ko ena ko Liahona ena. Liahona, ʻi hono tafaʻaki ko Tonga Side School. Tonga Side School, pea pehē ki he Ako Lotoloto ko e Puleʻanga. ʻOiauē, tuli mālie ʻaupito Ako Lotoloto Puleʻanga ka kuo maʻu ia Liahona, ua atu Ako Lotoloto, fakatolu atu Tonga Side School. ʻIo. Timi ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona, Sosefo Tonga ʻUiha, Sefana ia Mailau, Baruka Talakai kae pehē foki kia Sione Kula. Kula ena. Sione Kula. Sione Kula ʻa tautolu ia. Sione Kula ʻa tautolu pea mo Sosefo Silu. Teuteu atu ki he kulupu hono ua. Teuteu atu ki he kulupu hono ua, leini ua ko Takuilau, Sione Fangupō, Kelekolio ʻUhatafe, ko Lupeni Lātū, kae pehē kia Soane Suluka, ʻi he leini ua, leini tolu Matailulu, Sioeli ʻAkauʻola, Sekope Vuna, Sione Tuʻiono, pea mo ʻAmanaki Hopoate, leini fā ko ʻEua ia, ʻi ai ʻa Silivenusi Fatai, Paea Longani, Viliami Talia, kae ʻumaʻā foki ʻa Sione Hafoka Junior, Kaumataili. Leini nima ko e Kolisi ko Tupou ia, ʻi ai ʻa Malakai Mamata, ko ʻAfitu Hafoka, Penisimani Lakalaka, kae ʻumaʻā foki ʻa Uepi Pongi, leini ono ko Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Naʻa, Viliami Nuʻuhiva, Clive Fulamoetuʻi, kae ʻumaʻā foki ʻa Vili Fangufangu, pea ki he leini fitu, Moʻunga ʻOlive, ʻi ai ʻa Sione ʻIongi, Feʻofaʻaki Vakavelo, ko Kesomi Tilini, kae ʻumaʻā foki ʻa Malakai Vailea. ʻA ia ko e timi ʻe ono te nau feʻauʻauhi mai ko ia ki he taimi lelei taha. ʻA ia ko e timi ko ia Kolisi Tonga mei he 2017, nau pukepuke e taimi lelei taha. ʻA ia ko Lāpale, ʻAfinau, pea mo Nā Tāfolo, pehē foki kia ʻI Safi, ē? Ko ia. Ko e taimi lelei taha. Pea ko e kau fakaofiofi pē ena ki he taimi lelei taha, ʻoku ʻi ai e timi lelefuka ko ia Toloa. ʻI he 2019, ko Sākiu, Lā Taufeʻulungaki, pea mo Safinau, Lopeti ia pea mo ʻene timi, ē? Sa ʻEteaki. Ko ia. ʻI he taimi ia ko ia. ʻI he taimi ia ko ia. 2026 eni ia. ʻIo. Kehe atu e timi ia ʻa Sione Kula pea mo ʻene timi pehē ki he Ako Lotoloto ko ia Puleʻanga, ē? Ka ko eni te tau kiʻi vakai heni ki he kulupu hono ua. Kulupu fakaʻosi eni. ʻI he Midget Boys. Teuteu mai, ko ena Midget Boys. Ko e Midget Boys ena, teuteu mai. Set. Set. Pā fana he taimi ni. Nau makape fakataha pē ʻo tuku mai. Takiʻi mai pē ia ʻe Moʻunga ʻOlive he leini ki tuʻa, ka ʻoku vave ʻaupito e tuli atu ko ia Toloa. Ko Toloa ena, afe mai he mita 300, fetongi atu ʻa e Toloa, fetongi atu ʻa Haʻapai, fetongi atu pea mo Moʻunga ʻOlive. Toloa Haʻapai, Moʻunga ʻOlive. Toloa Haʻapai, ka ko Toloa ena. Pea toki fika ua atu ʻa Haʻapai, toki fika tolu atu ki ai ʻa Moʻunga ʻOlive. Nau ʻalu atu eni ki he fetongi hoko, mita 200, fetongi atu ʻa Toloa, fetongi atu ʻa Haʻapai, fetongi atu pea mo Tailulu ena, ʻosi mai he leini ki loto, ka ko Toloa ena ia, ʻosi tētē atu ʻa Toloa ia ki he fetongi fakaʻosi, afe mai he 160 he taimi ni. Toloa, yep, Toloa ena ia, Toloa, hau ʻa Toloa, toki tuli mai Haʻapai he ua, toki fika tolu mai Tailulu. Ka ko Toloa ena. Toloa. ʻAlu atu ai pē ʻa Toloa ia. Ko Toloa ena ia. ʻOatu e foʻi lele ko ia ki he houʻeiki kolisi tutuku ko ia, Kolisi ko Tupou. Pea mei he tapa kehekehe ʻo e kolope. ʻOatu e foʻi lele ko ia kia Mōsese Taupaki, kia ʻIkale pea mo Sione Afeaki. Mālō. Mālō. Mālie ko ē ʻete sio ko ia Pia, ki he anga ko ia e fetongi pea mo e tonu pea mo e anga ko ē hono taimi. taimiʻi ko ia e fetongi. Tau teuteu atu ai pē tautolu ia ki he hiti hoko Junior Boys. Ko e Junior Boys te tau hoko atu ki ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai e hiti ʻe ua ai. Ko e leini ʻuluaki, kiʻi tokolahi e kau lele ko eni pea. Ko ia. ʻI he leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai e kau lotoloto ko ia Puleʻanga, Seti Faletau, Filimoto Tuʻifua, ko ʻIsaia Tahafe, kae ʻumaʻā foki ʻa Lakanga Monū Hasiata. Leini ua ʻApifoʻou, Vito Kivalu, Lātū Kevin ʻOtuafi, ko ʻUtoikamanu Fakatava, kae pehē foki ʻa Sione Pelesikoti. Leini tolu ko Tonga Hai ia, Viliami Langi, Folau Foueti, ko Edwin Nikua, kae pehē foki ʻa Viliami Tuita. Leini fā Tupou Hai, Kelesi Fisi, Viliami Naeata, Sione Pilivi, kae ʻumaʻā foki ʻa George Moala. Leini nima ko e Kolisi ko Tupou, Sione Fifita, Taulango Sofele, Sione Pātolo, kae ʻumaʻā foki ʻa Pilise Taufa. Leini ono ko Lavengamālie, Mateaki Fīnau, Filipe Sailosi, Toni Moimoi, pehē foki kia Fakaʻosi Folau Ketuʻu. Leini fitu ko Liahona ia, ʻi ai ʻa Sione Pakola Vaka, ko ʻUluaki Afu Latavao, pehē foki ʻa ʻAisake ʻUluaki, pea pehē kia Semisi Muti. Pea ko e ako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana, ʻi ai ʻa Pakileata, Sione Pakileata, ʻIselaela Moala, Mikaele Moʻunga, kae ʻumaʻā foki ʻa Malū Funaki, talifaki atu ki ai ʻa Katieli Tuʻataʻane, kae pehē foki kia Lafaele Foliaki. ʻIo, ko e taimi lelei taha, sekoni ʻe 46.06. Fokotuʻu ia ʻi he ʻaho 18 māhina 4 ko e 2013, ʻe he timi lele fuka ko e Kolisi Tonga. Ko Niveni Longopoa, Savea, pea mo Liʻekina Kaufusi, pehē foki kia Kavea. Ko e Savea, ko e Savea, ē? Ko e Savea ko tautolu ko eni. ʻIo. ʻIo, maufanga, ē? Kae pehē fakamālō kia Siofia, Lavi, Betty Burke, ʻumaʻā foki ʻa Nurse Cat, kau fanongo letiō pē mei he ope, pehē kia Veisinia Tautoaʻa, mo kimoutolu ko eni pē mei ʻIkale. Mālō e poupou mai ki heʻetau timi lele fuka mei he ako māʻolunga ʻo Tonga. Ko e taimi fakaofi, ofi taha ko ē ki he lēkooti, ʻi ai e timi lele fuka Tonga Hai ʻi he 2004. ʻI Halahalilo, Tā Halaholo, Samahe pea mo Mafoliaki. Ko ia, 2024 ia, ē? 2024 ia. Fakaofiofi ia ki he lēkooti, sekoni ʻe 48.02. Ka ko e lēkooti, sekoni ʻe 46.06. ʻA ia ko homou timi ko eni mei he Oceania te nau lava ʻo, ko e tonu ange taimi heʻenau. ʻIo. Kau mai ko eni. Ko e tui ʻe fakaofiofi atu ia ki he tolu, ko e sekoni ʻe 31.78. Ē, ka ko ia, ko e kau lele ena. Ko e Mamaloa. Ako lotoloto e Uēsiliana. On your marks. Teuteu ki he kamata ʻetau lele. Hiti pē ua. Fakahili ia, tau ʻunu tautolu ki he Intermediate Boys. Set. Pā fana taimi ni. Nau makape fakataha atu pē, nau tuku atu. Ko ua, Liahona ena ia, kuo ʻosi fakalaka atu ʻa Liahona ia, afe mai mita 300, Liahona ena ke fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Liahona, fetongi atu pea mo Moʻungaʻau, tō e fuka Toloa, tō e fuka Toloa. Ka ko ena, kuo ʻosi motu filo mai, ʻosi motu filo mai Liahona ia. Fetongi mai, afe mai mita 200. Fetongi mai Liahona, fetongi mai ʻa Toloa. Ko ena, ko Toloa ena, kuo toki tuli mai Toloa. Ka ko ena, ko Tonga Hai ena. Pea mo e Government Middle School, ka ko Liahona. ʻIkai pē ke toe felāveʻi. Sai pē ko e lele sivi. Ka ko Liahona. Tō e fuka ia ʻApifoʻou. Tō e fuka ʻApifoʻou. Ko Tonga Hai. Tonga Hai. Tonga Hai. Toloa ena kuo tuli mai ki he fika tolu. Tuli mai. Ka ko ena. ʻIkai pē ke toe felāveʻi. Aʻu atu. ʻUluaki Liahona. Ua atu kia Tonga Hai, fika tolu atu ki ai ʻa e Government Middle School. Mapaki e timi ko ia Toloa. Pea mei he lele fuka ko eni, ʻoku ou tui ko e hala pē taimi pē ia, mei tatau pē fetongi ʻuluaki ko ia Toloa, mo e fetongi fakaʻosi ko ia ʻApifoʻou. Hala taimi. Kae kehe, ko ena, hiti fakaʻosi ena, leini ua, Takuilau, Salesi Sole. Pea mo Fineasi Kavaefiafi, ko Hisipeniola Liu, pea mo Tomasi Sili. Leini tolu, Haʻapai Secondary School, Jayden Toutai, Viliami Uasilaʻa, ko Salesi Tuʻitavuki, pea mo Siaosi Loni. Ko e leini hono fā, ʻoku ʻi ai e Kolisi Moʻunga ʻŌlive, ko ʻAholova Vakavelo, Filipe ʻOfahulu, pea mo Fipakituʻu Kaumāvae, pehē kia Uate Naniseni. Ko e leini nima, ʻi ai e Anastasis, ko Kesomi Manu, Abraham Lauti, pea mo Solomon. Ko Solomon Kaivelata, pea mo Luke Mafeleʻo. Leini ono, Tailulu, Tevita Fakaʻiloatuʻu, Siume Vuna, ko Teimoti ʻOfa pea mo Simote Mapulangi. ʻE ua ʻi he leini fitu, ko Christopher Tapaevalu, Vaikakala Tākai, Ioane Lavakeiʻaho pea mo Tevita Toʻia. Pea ko e timi lelefuka ko ia ʻa e Kolisi Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa Saia Tuʻuholoaki, Lousa ʻIlangana, Jota Tuʻitakau, pea mo Halalilo, Junior King Halalilo. Talifaki atu ki ai ʻa David Halaholo. Ko e timi lelefuka, foʻi timi eni ʻe fitu te nau lele heni. Maau atu. Ngali maau kotoa e ngaahi fetongiʻanga. On your marks. Teuteu ke lele, on your marks. On your marks. Teuteu. Set. Pā fana he taimi ni. Nau mavahe atu. Mavahe atu. Kei takiʻi atu pē he timi ko ia ʻa ʻAtele he leini ki tuʻa. Afe mai he mita 30 he taimi ni. Nau lele atu. Fetongi. Fetongi taimi mai ʻa Malifihi. ʻEua ia. ʻEua ia. Ka ko ʻAtele nai ia. ʻOsi motu māloa atu e fakafofonga mei ʻAtele. ʻAlu atu ia ke fetongi hoko. Afe mai mita ʻe 200. Fetongi atu ʻa ʻAtele. Fetongi atu ʻa Haʻamai, ʻi he leini ki loto. Haʻamai ʻena he leini ki loto ka ko ʻAtele. ʻOsi fetongi mai ʻAtele. Haʻu ai ki he fetongi fakaʻosi. Haʻu mai, ʻAtele, fetongi mai ʻAtele. Ko Junior King Halalilo ena pē mei he Kolisi Tonga. ʻOsi haʻu ai pē ko ʻAtele. Haʻapai. ʻO Vavaʻu. Haʻapai. Haʻapai. Pea toki ʻEua. Haʻapai. ʻIo. ʻOua. Mālie. Mālie lahi. Mālō. Mālō fānau e lele. Tau teuteu atu ai pē tautolu hē ki he Intermediate Boys. Intermediate Boys, tau hoko atu ai pē ki ai, hiti ʻuluaki eni. Intermediate Boys, leini ua, Tailulu. Hiti ʻuluaki ko Tevita Uasike. Pehē foki kia Sione Vatikani, pea mo Sanitana Taufuʻi, pea mo Tauʻaika Tai. Leini tolu, Anastasis, Siosiua ʻUluʻave, Sione Kolo, ko Pua Luka, pea mo Palmerston Pauʻuvale. Leini fā, ʻi ai ʻa Liahona, Penisimani Malungahu, Edward Fotukava, pea mo Tali Fatafehi, pehē kia Sila Pangai. Ko e leini nima, ko Sisi ʻOlosoni, Langakali Faʻivalu, pea mo Paea Tonga, pehē kia Panuve Vukalokalo. Leini ono, Kolisi Lavengamālie, Teve Tohi, Toetuʻu Fisiʻihoi, Fine Sinipata, pea mo George Moimoi. Leini fitu, ʻi ai ʻa Tupou Hai, Sikaleti Kohinoa, Sione Naitoko, pea mo Kosema Melekiola, pea mo Halasika Toli. Ko e taimi lelei taha ʻi he lele fuka motumotu ko eni ʻa e Intermediate Boys. Kei pukepuke ia he timi lele fuka ʻa e Kolisi Tonga, ʻa ia ko Tā Tufunga, ko Likuasi. Likuasi, Sā Kaufusi pea mo Tā Paea. Fokotuʻu eni he 2017, sekoni ʻe 44.12. Ko e taimi lelei taha pē naʻe fakaofiofi ki ai, ko e sekoni ʻe 44.99, fokotuʻu he 2023. Timi lele fuka ko ia Toloa, Sā Pea, Sā Katoa, Sā Vakatā, pea mo Sā Fīnau. Ko e Tonga hingoa ko eni ʻa Kosema Melekiola, Kevin. Ko ia. ʻE taha eni e kau tangata pē mei he malaʻe ko ia taekwondo, ko ʻene tō tau. ʻAi taʻu pē ia kimuʻa atu. ʻIo. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻene ʻasi mai ko eni pea mei Tupou Hai. Tui pē ko e faingamālie. Ka ko e taimi lelei taha ena, nau tuku atu. Ko ena, tuku atu e kau lele. Liahona ena leini ko ē ʻi loto pehē ki Tapuilau. ʻAsi atu ʻi Tupou Hai tuʻa, fetongi ʻuluaki. Meimei fetongi kotoa. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Liahona ʻenau tafaʻaki kia Tupou Hai pehē foki ki ʻAnasitasiasi. Ka ko Liahona. Aʻu atu ki he fetongi hono ua, tonu ʻaupito e taimi ko ē ʻa Liahona. Fetongi Liahona, fetongi pē mo ʻAnasitasiasi. Fetongi mo Tupou Hai. Ka ko Liahona naʻa kuo motu mānomano Liahona ia. Liahona, ʻAnasitasiasi mo Tupou Hai. Liahona ʻi he fetongi fakaʻosi. Liahona, piko mai ke mai hangatonu ki he tepi. Liahona pē ena, ʻAnasitasiasi, Tupou Hai. Ka ko Liahona, kuo motu mānomano Liahona ia. ʻIkai pē toe felave. Fiu hono tuli. Paipai Lui. ʻIo, aʻu ki he tepi. Liahona, ʻAnasitasiasi. Kae pehē foki ki Tupou Hai. Mālie ʻaupito e ko Pangai ai pē ia. Sila Pangai ai pē ia, Kevin. Ko ia. Star ia, ko mālunga Liahona. Kehe atu. ʻAsi hake ʻa ʻAnasitasiasi pē ia. Ko ia. Lele fuka. ʻOma ʻaupito, ʻaupito. ʻAupito. Malungahu ena mo e timi Liahona. Tau teuteu atu pē ki he hiti fakaʻosi, lele fuka motumotu ʻa e Intermediate Boys. Ko e timi lele fuka ko ia, ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e Intermediate Boys. Ko e leini ua, Mailefihi Siuʻilikutapu, ko Tevita Tuʻinauvai, ʻUluaki Tuʻinauvai, pea mo Kaivai Tuʻivailala, pea kia Siaosi Kauvaka. Leini tolu kia Tonga Hai, ʻIsileli Halalilo, pea mo Talanoa Tuʻitavuki, pehē foki kia Nafetalai Pale, pea mo Carl McGregor. Ko e leini fā, Toloa, ʻAuka Lātū, Sosaia Fale, ko John Johansson, pea mo Viliami Tuʻifangaloka. Leini nima leva ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻOlive, ko Filino Teputepu, ko Paula Liu, Tani Langilangi, ko Luke Tahi. Pea ko e leini ono ʻoku ʻi ai e Kolisi Tonga, ko Manoa Toʻa, Charlie Taufa, William Longopoa, pea mo Feʻiloaki Ika. Leini fitu leva ko ʻApifoʻou, ʻia Mamaloa Vailea, Koloa Mahoni, mo Maliu Manuʻatu, pehē foki kia Sione Fisiʻihoi. Talifaki atu ki ai ʻa Vaohea Fungalei. Talu ai pē mei he 2017, tonu pē ke ʻi ai ha kau, ha foʻi timi heni te nau lakasi. Kapau ʻe ngāueʻaki pē ia mīsini ʻa e pālangi, Kevin. Ko ia. ʻE maʻu pē. ʻE maʻu pē. Ka ko e ngaahi mīsini manual ko eni, ngaahi taʻu ko eni Kōviti mo e meʻa, ʻikai ke fuʻu maʻu lelei lēkooti. Ke malava ʻo maumauʻi ha lēkooti. Set. Seti. Pā fana taimi ni. Nau mavahe atu. Ko ena Intermediate Boys. Ko ena taki atu pē ia ʻe Kolisi ʻApifoʻou e leini ki tuʻa. Afe atu eni he mita 200, fetongi. Fetongi, fetongi ʻAtele, fetongi Toloa, fetongi ʻApifoʻou. Ko ena, ʻo ʻApifoʻou, ʻAtele pea mo Toloa. Nau ʻalu atu eni ki he fetongi hono hoko. ʻApifoʻou, ʻAtele pea mo Toloa. ʻAlu atu, fetongi Toloa, fetongi ʻAtele, fetongi. Io, ho, ho. Toloa ena pea mo ʻAtele. Toloa pea mo ʻAtele. Toloa pea mo ʻAtele. Haʻu eni ki he tepi. Toloa. Fetongi Toloa. Fetongi ʻAtele. Fetongi pea mo ʻApifoʻou. Ka ko Toloa ena ia. Viliami Tuʻifangaloka. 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 Tuʻifangaloka ena. Tuʻifangaloka ena. Kehe atu ʻa Toloa ia. Ua atu ki ai ʻa ʻAtele, toki fika tolu atu ki ai ʻe ua. ʻIkai, Mailefihi. Mailefihi, ē? Mailefihi. Ka ʻikai ke helaʻia. ʻIkai ke helaʻia, ē. Tuʻifangaloka ia. Tuʻifangaloka ʻoku kehe atu e Kolisi ko Tupou. Hangē ʻoku sio mai ʻa Tuʻifangaloka ʻi he anga reaction hono fofonga. Ē. ʻOku pehē, nau lele nai pe ʻikai. Ē. Pe toe tuku ange ʻa e foʻi mita ʻe 400 ke toki. Hangē nounou ʻaupito e mita ʻe 100 ko ē. Taʻe fiemālie ia. Ko ia, te ke hitulaki. Toe tuku mai ke u toe lele. Sili ia eni. ʻIo. Ko ena, tuku ange atu ia maʻau. ʻIo, leini tolu, ʻi ai e Kolisi ʻApifoʻou, ko Sitakio Vakaʻuta, pea mo Kepueli Lauti, Sione ʻAmato, pea mo Arthur Albert. Leini fā, ko e Kolisi Tailulu, Sione Fisilau, pea mo Vālau Tapueluelu, pehē kia ʻIsileli Vuna, pea mo Sione Nikua. Ko e leini nima, ʻoku ʻi ai ʻa e Ako Māʻolunga Tupou, Tupou High School, Stephen Kamoto, Tony ʻIsitolo, pea mo Viliami Pole, pehē kia Salesi Launoa. Pea ko e leini ono leva, ʻoku ʻi ai e Kolisi Lavengamālie, Mateaki Feʻao, Sione Sitapa, Lui Sailosi, pea mo Māsia Tuipulotu. Ko ena, ko e tau hiti ʻuluaki ena ʻi he senior boys. Senior boys, 4 by 100 meter relay. On your marks. On your marks. Ko ia, takitaha tuʻu ki hono maaka. Leini tolu, leini fā, leini nima, leini ono pē ʻoku ngāueʻaki. Toko fā pē. Ko e ngaahi kolisi ʻe fā te nau veivā ʻi he hiti ʻuluaki. Set. Seti. ʻIo, nau tuku atu. Senior boys, ʻAfoʻou ena. ʻAfoʻou ena. Nau tuku atu. Fetoki atu ʻa Lavengamālie. Fetoki atu ʻa Lavengamālie, Tupou High pea mo ʻAfoʻou. Ko ena. Ko Lavengamālie ena, Tupou High pea mo ʻAfoʻou. Fetoki atu ʻa Lavengamālie. Ko ʻAfoʻou ena he leini ki loto. Ko ʻAfoʻou ena he leini ki loto. ʻAfoʻou. ʻApifoʻou. Haʻu ʻAfoʻou ki he fetoki fakaʻosi. Fetoki mai ʻAfoʻou. Ko ʻAfoʻou ena. ʻAfoʻou. Homo e fuka ko ia. Homo e fuka. Homo. Ko ena, toe toʻo mai pē fuka ko ia ʻa Lavengamālie. Ka ko ena. ʻApifoʻou ena ia. ʻIkai toe felave. Tuli Matailulu ka fika ua. Falanga Matailulu ia. Falanga Matailulu. Fika ua Matailulu. Toki fika tolu atu ki ai ʻa Tupou High. Homo e fuka ko ia ʻa Lavengamālie. Hangē naʻa na kiʻi fepaki mo e fakafofonga ko ē, Karen? ʻIo. Teuteu atu pē ki he hiti fakaʻosi. Kau ngali faingamālie pē ko e Kolisi Kula ena, ē? Senior boys. Hiti fakaʻosi pē eni senior boys. Ko ʻetau lele fakaʻosi. Fakamahamahā ena, ē? ʻIo, ko e ʻosi ʻaupito ia, ē? ʻOsi ʻaupito ai pē ia. Ko e hiti fakaʻosi eni. Teuteu atu ai pē ko ena ʻi he hiti hono ua. ʻI ai Kolisi Tonga, Eric Tuʻiono, Siaki Lon Denisi, Pauli Tone, Tuʻimoana Tai. Leini tolu, mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko Toti Heimuli, Sione Moa, ko ʻIsileli ʻAholelei, kae pehē foki kia Tēvita Faletau. Leini fā ko Takuilau ia, Tutulu Makasini, Soane ʻAinuʻu, ko Samiuela ʻAmone, kae pehē foki kia Fakaua Vukalokalo. ʻI leini nima ko Kolisi ko Tupou, Sione Lolomanaʻia, Warren Siale, ʻAisake Vailea, kae pehē kia Paea Tonga. Leini ono ko Liahona ia, Sinimani Halatokoua, Sekona Taufa, Edward Kaufana, kae pehē foki kia Fotu Pailate. Timi lele fuka ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Tonga. Siaki Lon Denisi eni, ē? ʻIo, ko Siaki eni ʻoku lele. Junior, Junior eni ia, ko ia. Siaki Junior. ʻIo, ko e tangata ʻakakai eni e timi soka fakafonua ko ē ʻa Tonga eni ko Siaki Lon Denisi. ʻŌ, ka ko e tama, ko e tama taki vaotā ai, ko e tama sipoti. ʻIkai ke u fuʻu maʻu au ki ai, ʻoku talanoa pē au te u faiva na ko. Ko e meʻa naʻa mei fai ia na. Ko na fanongo pē ai. ʻŌ, hingoa ai, ko e hingoa Facebook pē ia. Ka ko eni ia. Ko e Pake Teufaiva, Siaki, ʻi he fetongi fika ua ia, ē? Ko ia. ʻOku ʻi hena pea mo Paea Tonga ko ia ʻo e Kolisi ko Tupou. Ē, timi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou ko e Siofi. ʻOku kehe pē foki e taimi ko ē ʻoku nau lova ai mo e taimi ko ē ʻoku fetongi ai e fuka. Ē, ko e faʻa fehālaaki ʻo tō e fuka, ē? Ko e taimi pē. Ko ia. Pea mo fiemaʻu ke lī ko eni maki. ʻIo, ke angai e nima ko ē. ʻIo, taimi. Taimi. Ko ʻene hili mai, ʻo leva ke hili mai he. Tuku mai, tuku mai ki ai. ʻIo. Hili mai ki ai. Pehē tofu pē, pehē tofu pē ʻeta fakafalala ki heʻetau kau sponsor. Ngaahi potungāue. Hili mai, kae ʻoatu ia. Pea ko e pē hili mai e ngata pē he. ʻIo, ʻikai ke lava ʻo taki lelei atu e TV mo e letiō. ʻIo. Loto mamahi ko ē. Kae fēfē ʻapongipongi. Pongipongi. ʻIo, tau ʻi ai tautolu. Tau ʻi ai. ʻIo. Ke tau ʻi ai. ʻI heni mo ʻi ai, mo ʻi ai tautolu. ʻApongipongi, ʻi he Billfish Bar ʻi he efiafi ʻapongipongi. ʻI false start ia Takuilau. Laine fika fā. Laine fika fā. Takuilau ia. Takuilau. ʻOsi mafao atu ʻa Liahona ia. Laine fika fā. ʻIo, ko eni ʻoku fetuʻutaki mai e tokotaha, Kevin, ko Jack, ko Jack ia ia e Facebook ko Siaki eni. Siaki, ē? Ka false start hena, ʻe faiʻaonga kotoa ho timi lele fuka. Ko eni tau toe foki pē ki he starter. Tipeni mei heni. Ki he tuʻuʻanga, Eric Tuʻiono, Siaki Lon Tenisi, Pauli Tone, pea foki kia Tuʻimoana Tai. Ne tonu ke ʻoua te nau fuʻu hohaʻa. ʻIo. Ē? Ko e fetongi, e maʻu e fetongi, ko ia. Telia naʻa faifai nau false starter pea siʻi maumau ai pē ʻenau teuteu. Lave ifo, lave ifo Kevin, ko e kau tangata eni malaʻe soka, ko Soane ʻAinuʻu. Ngaahi hingoa ko eni. Nau toe fakaʻaliʻali kotoa he timi soka. Pā fana. Nau mavahe fakataha mai. Liahona, Toloa, Takuilau, Tonga Hai kae pehē ki ʻAtele. Nau fakaofi ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Liahona. ʻOiauē, ko ena ko Toloa ena fetongi, fetongi mo ʻAtele, fetongi mo Tonga Hai. Ka ko Liahona ena kuo motu mānoa hake ia fakalaka ʻi Toloa. Tulituli pē Toloa taimi ni. Fakatatau. Fetongi, fetongi mo Toloa, fetongi mo Liahona, fetongi mo ʻAtele, fetongi mo Tonga Hai. Fetongi mo Toloa, ka ko Toloa kuo motu mānoa ʻa Toloa ia. Ki hono tuʻa ko Liahona. Haʻu, fakaofi mai ki he fetongi fakaʻosi. Tepi mai ʻAtele, ʻAtele, Toloa, ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa mo Liahona. ʻAtele mo Toloa mo Liahona. Ko hono ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa, ʻAtele mo Toloa. Toloa, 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 Liahona mo ʻAtele. Toloa, ʻAtele, Liahona. Ō, ua. Ua. Vaota koula ia. Pau naʻe toe kiʻi pileʻi pē. ʻIo, tonu ʻaupito, ʻaupito e lele fuka ia. Ka ko e lele sivi pē ena. ʻIo. Pe malava pē he sivi ʻo tala e fainolo. Tala e fainolo. Pehē tofu pē ʻetau fanga kiʻi common test ko ē he ako. ʻIo. Ē, kamata pē he pē ʻalu. Kapau naʻe ke maʻu e liunga he, tonu mai ʻenau tānaki he. Ē, ka mālie, pae ʻa Tonga ia mo e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻIo. Toloa. Toki holomui, toki holomui, toki holomui, toki holomui ange, kiʻi holomui siʻisiʻi pē ki he ua ke tau toki vakai ki ai. Vā moli kiʻi holomui ange. Ko ē, ko ē, holomui, ʻikai ko ē. Holomui tautolu ki he palepale ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko ena. Ko ena. Toe kiʻi haʻu māmālie. ʻAlu. Toe kiʻi silou ange, ka tau kiʻi sio. Ē, ko ena, ʻalu, manga atu. ʻAlu atu, ke sio e fuʻu matanga, ʻalu atu, ē, Toloa. Mālie, mālie lahi. ʻIo, ko ia. Ko e puleʻanga ʻAositelēlia ia mo ʻenau meʻaʻofa. Puleʻanga ʻAositelēlia ia mo ʻenau meʻaʻofa. Lava ai ke tuku atu ai ʻa e replay ko ia ʻe tau. Foki mai ki he timi fefine ko ena ʻe fakamālōlō ʻanenai. ʻIo, kae tuku ange ki he taimi ke nau mānava lelei, ē? Foki mai. ʻA ia ko e timi lele fuka ia ʻa e hiti hono ua ia ʻa e Senior Girls? Senior Girls. Senior Girls pe ko e Intermediate? Intermediate Girls. Ē, te tau fakaʻosi ki ai. ʻA e hiti hono ua ko ia. Ko Lingipele Fakaʻutoki, Langa Kalipeni, pehē foki kia Juliana Koka pea mo Angelina Tupou. ʻI he leini tolu Makuni Sālote, leini fā Lavengamālie ko Siasini Kengike, Lilio Fīnau, Sali Tonga pea mo Kaylin Fakaʻiloatuʻu. Pea ko e leini nima, Tailulu ʻUngatea Foliaki, Victoria Vaipulu pea mo Litia Tupou, pehē foki kia Melaia ʻUlui. Tonga High School leva ena, Manu Siuvea, Lani Manu, Pauline Taʻofi pea mo Cecilia Lātū. Timi lele fuka ko eni, ʻe taimi lelei taha ena. Ē. False start. Hangē kiate au ko Tailulu. Leini nima. Ko Tailulu. Fakatokanga fakalūkufua ai pē kia moutolu. Te tonu ke nau taimi pē, taimi lelei pē nautolu. Ko e tokotaha fai fakatau ena mei he Frank Enterprises mo e ice cream, Ifo Vovo. Ifo Vovo, ʻIo, fakaʻilonga mai pē mei he tēniti ko ia e BSP. On your marks. On your marks. Tonu ke nau taimi lelei pē, ʻoua ʻe fuʻu hohaʻa. He ko e lele fuka pē eni. Set. Nau tuku atu. Ko ena, Tonga High ena ʻoku ne taki atu e leini ki tuʻa ka ko Kuini Sālote ena ʻoku vave ʻaupito ke tuli atu e leini ki loto. ʻAfe atu e mita 300 ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Tonga High. Fetongi pea mo Kuini Sālote. ʻO Tonga High ena pea mo Kuini Sālote. Tonga High, Kuini Sālote. Ko Langa Kalipeni ena. Pea mei Kuini Sālote, ka ko Tonga High. ʻAfe atu ki he fetongi hono ua. Fetongi atu ʻa Tonga High. Ko Kuini Sālote ena. ʻOsi poloka ʻa Kuini Sālote. Ko Tonga Hai pea mo Kuini Sālote. Kuini Sālote. ʻAlu atu ki he fetoko fakaʻosi. Ko ena, Suliana ena. Fetoko atu. Kuini Sālote, Tonga Hai. Kuini Sālote, Tonga Hai. Angelina Tupou. Ko ena, Kuini Sālote ena ia. Kai feke toe maʻu. Kuini Sālote, Tonga Hai. Pea toki Tailulu. Pea mo e lava kakato ai pē ʻetau ngaahi ʻiveni ki he ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu pē kau fakafatongia pea mei he Paʻake Teufaiva, mei he Letiō Tonga pea mo e Televīsone Tonga. Fakamālō atu ai pē ki he ʻEiki Palēmia Tonga pea mo e Puleʻanga Tonga, pea ki heʻetau ngaahi kautaha sponsors. Kae fakafofongaʻi atu e kau fakafatongia houa ni. Ko e kau tangata ko ē naʻa nau puleʻi hono tuku atu ʻetau ngaahi ʻata. Ko Temisia Nemani, Hiu Tāminoneti, Lupeolo Tāmoʻua, pea kia Francis Mailangi. Pea ko e kau tangata ko ia ʻoku nau puleʻi ko ia ʻetau meʻafana mo ʻetau sauni ko ia, ko Sosaia Maʻufāpea Lolohea, ʻUsaia Skin, pea mo Soakai ʻAkimeta. Ko ʻetau technical team ko ia pea mei lalo, ko e ngaahi ʻata ko ena ko ia naʻe tuku atu heʻetau screen, mo e fuʻu screen lahi. Ko e tangata ia ko Soni Vavahi Lama, pea ko ʻetau replay, naʻe ʻi ai ʻa Vaimoana Lautaha Moli, mālō ʻaupito, pehē foki ki heʻetau graphic, ko Lesieli Toki. Kae pehē foki heʻetau sauni, malava ke ke fanongo mai ai ki he Paʻake Teufaiva, kiate au mo Pia ʻOlie, Solomone Fīnau, pea pehē kia ʻAsusa Sakeuchi, pea mo ʻApulon ʻApa Fīnau, pea mo e Rana Siunipa, pea mo ʻAna Tuʻifua, kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ko au mo Pia ʻOlie, te ma tatau atu kae pehē kia Fekita. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Teufaiva ʻapongipongi. Kakato ia e fai fatongia mei Teufaiva. Fakamālō ai pē foki ʻetau ngaahi kautaha, ʻetau sponsors ki heʻetau fakamafola, ko ʻetau kau fakataha atu ai. Ko ʻetau sponsor ko ia ki he koula, fakamālō ai pē foki ʻetau Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia. Pea mo e sipoti. Fakamālō ai pē ki he Tisa Insurance, ʻi Laivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. Sēmisi Sika pea mo e Five Stars Finances. ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga. Mo e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga. Ko ʻetau sponsor siliva mo e polonise, fakamālō ki he ʻEiki Nōpele Kalaniuvalu, mo e tēpile houʻeiki nōpele Fale Alea Tonga. Ko e Pacific Timber and Hardware, PTH, Faletohi ʻo Motu Angaʻofa, ko e Poate Ngaahi Koloa ʻa e Puleʻanga, pe ko e TAMA. Poilangi and Sons Limited, Construction and Design, U-Call Tonga, tā kātoa, pea mo e Kolope Connection Shipping, Tonga mo ʻAmelika he feʻaveʻaki ʻuta. Fakamālō lahi atu. Tau toki kātoa mai pē ki Teufaiva ʻapongipongi, ki he ʻaho hono tolu. Fainolo, kamata pē fainolo ʻapongipongi, toe ʻangeʻange he Falaite, ʻa e ngaahi fainolo te tau kau fakataha ai. ʻI he malaʻe Teufaiva, tau faitā ʻi he ʻaho ni, ʻa tau kau fakataha atu ai, mei he Tepi, ko ʻAlipate Tepi. Pita Takafua, ko ʻetau faitā ko ia mei he loto malaʻe, ko Uepi Lea Junior mo Filia Paea, ʻi ʻolunga ʻi heni, ko ʻAlipate Kisina Junior. Pea pehē foki ki heʻetau mix atu ko ʻetau ʻata, pea mo ʻetau lea, ʻi ai ʻa Fuatalevu Tuifua pea mo Mesake Fahamokioa. Mei Teufaiva. Naʻe ʻi heni pē mo Lisiate Tohi ʻanenai, ʻoku te ʻunu atu ki he kiʻi fatongia ʻe taha. Mei Teufaiva, ko au Melie Laumanu, mou meʻa ā.